El pleno ordinario del mes de septiembre, que, aunque ya tuvimos un pleno la semana pasada por el tema de la aprobación definitiva de los presupuestos, se puede decir que empezamos así el curso político 2025-26, 2025-26, y que sería el tercer año del mandato político. En este pleno, Ruth Reza del BNG se incorporará en breve, y en este pleno sigue estando ausente el que fue el candidato del Partido Socialista. Funciona. Y el candidato del Partido Socialista, Paco Rodríguez, exalcalde de Orense, pues por tercer año ya consecutivo, pues sigue sin ausentarse. Y lo que quiero reseñar, que siempre lo suelo decir antes de cada pleno, esta ausencia que es realmente humillante con todo Orense, porque realmente es un desprecio absoluto del que fue alcalde de Orense, es que estamos ante un caso, yo creo que insólito en la democracia española. Dudo que haya un caso similar que se haya repetido en ningún ayuntamiento de España, que un candidato de un partido grande, al no ganar, no aparezca por el pleno en todo el mandato. Es algo de verdad insólito en la democracia española. Y eso está ocurriendo en el PSOE y concretamente en Orense. Realmente es despreciable la actitud de este exalcalde y también del propio Partido Socialista, que no hace nada para cambiar la situación. Pero también es asquerosa la situación y que están generando los medios de comunicación, que lo callan, tanto La Voz de Galicia como La Región, como las radios, no lo recuerdan periódicamente. Algo que sería impresionante en cualquier, si lo hace otro partido, y cómo los medios de comunicación son cómplices con esta actitud tan asquerosa del exalcalde de Orense, Paco Rodríguez. Vamos ya entonces con este tercer año de este mandato, la tercera temporada, capítulo 1, podría dicirse, ¿no? Orden para a sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 5 de setembro do ano 2025, cando son as 9:04. Primeiramente vamos a aprobar, votamos as dúas xuntas, se non hai ningunha discrepancia, das actas da sesión extraordinaria do 21 de xullo e da sesión ordinaria do 1 de agosto. Votos a favor, unanimidade de todos os presentes, que ahora mismo somos 25, pero ahora se incorporará Ruth Reza para ser 26. E a continuación tamén se pon en conocimiento as resolucións dictadas dende a celebración do último pleno, que son unha serie de decretos que xa están na orden do día e que non fai falta ler como solíamos facer. Punto número 3, ponse en conocimiento dos informes de tesourería sobre o medio de pago. E ahora entramos xa na parte resolutiva. A parte resolutiva son tres puntos, pero hai o 4.1 e o 4.2 vaise debatir conxuntamente, se vota por separado, e despois temos o 4.3 e o 4.4, co cual son 4 puntos, pero hai dous que se unen ao que sería no debate. E despois xa temos a catro mocións, ou en este caso son tres, non, son catro, catro. Unha, dúas, tres e catro. Moi ben, entón vamos entón ca parte resolutiva. Primeiramente, o punto 4.1, repito que vamos a entonces pasar a palabra ao señor secretario, pero tamén se nos pode entonces tamén ler o 4.1 e o 4.2, porque van xuntos. O 4.1, aprobación da clasificación do organismo autónomo Consello Municipal de Ourense, e o 4.2, aprobación dun réxime retributivo da xerencia do Consello Municipal. Señor secretario, cando queira. Bo día a todas e a todos. Ben, en primeiro lugar, o ditame da Comisión de Pleno de 29 de agosto de 2025 en relación co punto primeiro da parte resolutiva, a aprobación da clasificación do organismo autónomo, é favorable á adopción por parte do Pleno do seguinte acordo. Primeiro, clasificar o organismo autónomo, Consello Municipal de Deportes, dependente do Concello de Ourense, como entidade do Grupo 3, aos efectos do previsto na disposición adicional duodécima, apartado segundo da Lei de Bases de Réxime Local. En segundo lugar, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia de Ourense para o xeral coñecemento. E o punto seguinte, que é a aprobación do réxime retributivo da xerencia do Consello Municipal de Deportes para a súa adaptación á disposición adicional decimosegunda, apartado 2 da Lei de Bases de Réxime Local. O ditame, adoptado na mesma sesión de 29 de agosto, é favorable á adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o seguinte réxime retributivo do posto directivo da xerencia do Consello Municipal de Deportes. Primeiro, retribucións básicas, importe de 17.560,44 céntimos de euro en cómputo anual, distribuído en 14 pagas, 12 mensuais e dúas pagas extraordinarias nos meses de xuño e decembro. Segundo, retribucións complementarias por importe total de 43.120 euros, divididas nun complemento de posto de 39.200 euros en cómputo bruto anual distribuído en 14 pagas, 12 mensuais e as dúas pagas extraordinarias, e un complemento variable de 3.920 euros en cómputo anual distribuído en dúas pagas a percibir nos meses de xullo e xaneiro, tras a xustificación do cumprimento dos obxectivos fixados pola Presidencia para cada semestre natural. As retribucións actualizaranse na mesma medida co resto do persoal do Servicio de Administración, conforme á normativa con respecto ao propio Estado. As percepcións das anteriores retribuciones como persoal directivo do organismo autónomo é incompatible co cobro de asistencias aos órganos colexiados da entidade. A persoa titular do posto non percibirá ningunha retribución por antigüidade. A aprobación deste novo réxime retributivo e das funcións non estatutarias do posto aprobadas pola Alcaldía mediante decreto 2025-5877 de 30 de xullo do 25, corrección de erros por decreto 2025-5891 de 31 de xullo, supón deixar sen efecto o previsto respecto na ficha número 36 da vixente relación de postos de traballo do Consello Municipal de Deportes. E, segundo, o presente acordo producirá efectos dende a mesma data da súa aprobación, sen prexuízo da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia de Ourense para o xeral coñecemento. Gracias. Moi bien. Pois vamos entonces, por favor, a debatir estos dos puntos, el 4.1 y el punto 4.2. Luego hacemos la votación, obviamente, por separado. Y del grupo de gobierno, presidente del Consello Municipal de Deportes, Aníbal hará la primera exposición. Cuando quieras, Aníbal. Moitas gracias, alcalde. Pois, bueno, bos días a todos e a todas. Feliz entrada no novo curso político, como ben dixo antes o alcalde. Bueno, co que dixo Paco máis ou menos xa describiu exactamente o que traemos aquí a pleno, pero vouvos a facer un breve histórico, máis que breve, de como chegamos a este punto. A final de ano pasado, o xerente actual, Jorge Encinas, presenta a renuncia ao seu cargo, sempre quedando a nosa disposición enteira de que se proceda a aceptar esa renuncia no momento en que nos fose ben a nós, o cual é moi de agradecer, neste caso por a súa parte. E a partir de aí o grupo de goberno pois tomamos a decisión <clears throat> de reforzar a figura do máximo órgano de dirección do organismo autónomo, introducindo esas modificacións das que falaba Paco tanto nas súas funcións como nas súas retribucións. Sí que é verdade que cando empezamos a traballar neso co xefe de administración de alí do Consello Municipal de Deportes, advirte de que o Concello de Ourense non fixera os trámites no seu momento para adaptar as súas entidades dependentes, neste caso no Concello de Ourense a única que temos dependente é o Consello Municipal de Deportes, a modificación legal da Lei de Bases de Réximen Local, a disposición adicional número 12 que antes nombrou Paco, aprobada no 2013. E por ese mismo motivo, pois tramitamos de forma simultánea tres expedientes administrativos. Un é o 4.1, que tiñades aí, que estaban previstos na lei, e outros dous, un pa modificación das funcións dos estatuto non estatutarias do posto de dirección de xerencia do Consello Municipal de Deportes e a outra para a modificación do réximen retributivo dese mismo posto de xerencia. Con respecto ao 4.1, a proposta de clasificación do organismo autónomo non me vou a parar moito porque é cumplir un trámite legal. É unha disposición de que temos que adherir o Consello Municipal de Deportes, o CMD, como entidade autónoma do Concello, a un dos tres grupos que marca a lei. Neste caso encaixa no grupo 3, porque esta clasificación determina que o número mínimo de membros do Consello Rector non pode exceder de 9, que son neste caso exactamente os que conformamos o Consello Rector. Co cual isto ten pouco máis simplemente que o votaremos despois, e con eso falamos do 4.1. E despois, en canto ás modificacións introducidas no posto da xerencia, mediante o decreto de alcaldía, a proposta neste caso da miña persona como presidente do Consello Municipal de Deportes, pois estamos pa aprobar un novo catálogo de funcións que non estaban previstos nos estatutos e que sustituían as recollidas na RPT. As novas funcións van dirixidas a adaptar o posto á realidade actual de funcionamiento do organismo autónomo, co reforzo da súa función de dirección e coordinación tanto de diferentes áreas do Consello como na relación cos restantes departamentos do Concello de Ourense con outras administracións públicas. Por exemplo, estamos a falar de intentar conseguir recursos públicos para financiamento de infraestructuras deportivas e, sobre todo, e donde vou facer especial incidencia, é en priorizar unhos obxectivos. Creo que unha das patas que non estamos traballando ben desde o Concello de Ourense, desde a miña área neste caso, é o acercar o deporte aos nosos maiores, acercar esa dicotomía deporte e saúde. Creo que temos moito que traballar e vai ser unha dos obxectivos claros que lle vamos a poñer neste caso a figura do novo xerente. Entonces, tanto estas novas funcións como a adaptación á normativa de réxime local determina a proposta dun novo réxime retributivo da xerencia, que se somete á aprobación neste pleno, que é o punto 4.2 que vamos a votar despois. A estrutura da retribución, xa falou Paco delas, que se propón cumplen perfectamente a normativa vixente, están integradas nunhas retribucións básicas e retribucións complementarias, e dentro destas últimas unha parte vinculada de características do posto e outra parte variable vinculada á consecuencia de obxectivos. Quero facer especial incidencia nesto porque creo que esta é a forma de traballar nunha entidade pública e nunha entidade privada xa, por suposto, o que unha parte do teu salario, neste caso estamos falando do 10%, esté supeditada a conseguir obxectivos, penso que é unha parte fundamental para poder fiscalizar e para poder evaluar o traballo dos nosos técnicos. En definitiva, facéndovos un resumen de todo isto que preferín ler, casi leer, para que non se me olvidara nada, trátase de equiparación salarial, entre outras cousas, con outros postos de semellantes funcións e responsabilidades, serían as xefaturas de servicio do Concello de Ourense, porque a área de deporte non deixa de ser unha área máis das distintas que hai no Concello de Ourense, e a nosa tendencia é a intentar igualar as mismas personas cas mismas responsabilidades. Nesa línea estamos dando xa os primeiros pasos para traballar, e actualizar e adaptar unha nova RPT no Concello Municipal de Deportes, tamén con esta línea de traballo, donde estableceremos as reunións pertinentes que teñamos que reunirnos para que non, eu non entendo que haxa diferencia e que un traballador cas mismas condicións, coas mismas responsabilidades, cobre unha cousa no Concello e cobre outra no Consello Municipal de Deportes. Un pouquiño esta é a idea, despois na segunda quenda pois xa vos irei contestando as inquietudes que teñades cada grupo. Moi ben. Pasamos logo ás réplicas. BNG, PSOE, PP. Luis Seara, cando queiras. Moi bo día. Pois benvidos ao novo curso político. Despois da intervención do presidente do Consello Municipal de Deportes, que intentou adornar a cuestión para que pase así desapercibida, vamos intentar arroxar luz sobre esta cuestión que, como se comprobará despois da miña intervención, ten bastante miga, non? En primeiro lugar, gustaríame precisar que o señor Encinas, actual xerente do Consello Municipal de Deportes, non renunciou. É un cese, en toda regla, por máis que queiran adornalo como unha renuncia. Pero deso falarei máis tarde, non? Parece lóxico que se debatan conxuntamente estes dous puntos porque estes expedientes están intimamente relacionados. No primeiro, constrúese un xurídico que dá o soporte argumental que se pretende facer no segundo. As características ás que se refire a disposición adicional decimosegunda da Lei de Bases, e así o di o administrador do Consello Municipal de Deportes, semellan estar pensadas máis para entidades públicas de natureza económica empresarial que para organismos como o Consello Municipal de Deportes. Outra cousa é que vostedes agárranse a un cravo ardendo para poder xustificar o que plantexan no segundo dos expedientes, que non é outra cousa que unha suba inmoral, obscena e indecente do salario do xerente. A razón fundamental que xustifica todo isto, tanto o expediente de adaptación á disposición adicional, por tanto a Lei de Bases, como a posterior modificación da ficha da RPT, teñen o mesmo fío conductor. O presidente do Consello Municipal de Deportes, don Aníbal Pereira, ten desde hai tempo un candidato en mente para ocupar o posto de xerente, pero para que poida aceitar vir como xerente ao Consello Municipal de Deportes, di que o salario ten que ser como mínimo igual ao que está percibindo na actualidade no seu posto de traballo actual. Vostede acaba de decir que o salario que percebe o xerente do Consello Municipal de Deportes é moi baixo en relación coas súas responsabilidades. Bueno, a nós cónstanos que hai persoas dentro do Consello Municipal que estarían dispostas a exercer ese posto cobrando o que hoxe figura na RPT, que non é cuestión menor nin pecata minuta, como diría aquel, non? 50.700 euros brutos ao ano, máis 3.800 euros por asistencia ás reunións do Consello Reitor, é dicir, o xerente do Consello Municipal de Deportes percebe ao ano 54.000 euros brutos ao ano. A vostedes parécelle pouco e propoñen aumentar en 10.000 euros brutos a súa remuneración E, por tanto, o que nos plantexan é modificar a ficha da RPT, din de equiparalo cos xefes de servicio. Bueno, a min gustaríame saber cantos xefes de servicio cobran esas cantidades, non? Dinnos que non son realmente 10.000 euros brutos o que se vai incrementar, que en realidade son 6.000, porque xa non percibirá neste caso cantidade algunha por asistencia ás reunións do Consello Reitor. Por tanto, deixaría de ingresar 3.800 euros por asistencia, pero o que perde ca man esquerda gaña coa man dereita, porque ingresaría 3.900 polo cumprimento de obxectivos, non? En dúas pagas anuais. Eu teño a sensación de que, cando ahora estaba explicando vostede, cando nos trasladan este expediente, de que pensan que somos idiotas, non? Ademais, estou realmente convencido de que pensan que non nos enteramos absolutamente de nada, non? Pero, se queren falar realmente de salario, pois non hai ningún problema. Vamos a falar de salario, imos comparar. Mire, eu tomeime a molestia de buscar no organigrama da Xunta de Galiza canto cobran persoas que ocupan postos de traballo similares, semellantes aos que pode ocupar un xerente do Consello Municipal de Deportes. Estoume a referir a consorcios, axencias públicas autonómicas, entidades públicas empresariais, fundacións do sector público autonómico, sociedades mercantís públicas autonómicas. Bueno, desta ringleira que aparece aquí, desta lista, vou asinalar só algúns, non? Por exemplo, o xerente do Consorcio de Igualdade e Benestar, que me imagino que é unha persoa que ten importantes responsabilidades, cobra, estes son datos do 2025, 50.500 euros ao ano brutos. É dicir... Segundo, que extendemos el tiempo. Cobraría casi 14.000 euros menos que o que lle pretenden pagar ao xerente do Consello Municipal de Deportes. O xerente de Amtega cobra 54.000 euros. O director do Departamento de Enerxía, equivalente ao xerente, neste caso do INEGA, cobra 54.000 euros. O secretario xeral da Agader cobra 54.000 euros. O xerente da Axencia Galega de Emerxencias, que tamén me imagino que terá bastante responsabilidade, cobra 60.000 euros. É dicir, neste caso, 4.000 euros menos que o xerente. Si vamos ás fundacións, o xerente da Fundación Deporte Galego cobra 45.000 euros, 19.000 euros menos que o xerente. O xerente da Fundación Pública Artesanía de Galicia, 48.000. O director xerente da Fundación Pública Galega para a Tutela de Persoas Adultas, 48.000. O director da Fundación Galicia Europa, 45.000. O director xerente da Fundación Rof Codina, 54.000. O director xeral da Fundación Semana Verde de Galicia, 54.000. O director xerente da Fundación do Centro Tecnolóxico da Carne, 54.000. A directora xerente da Fundación Pública da Formación para o Traballo, 40.000. O director xerente do SEAGA, 60.000. E, por último, o xerente de Xestur, 54.000. Xa non vou a falar de outras que aparecen aquí, que tamén están nesas cantidades, sobre 59.000 euros, 50 e pico mil euros, vale? De toda esta ringleira que aparece aquí, que son unos cantos, sabe cal é o único que cobraría máis co que lle pretenden pagar ao xerente do Consello Municipal de Deportes? O director da Compañía Radiotelevisión de Galicia. Bueno, mire, isto é un auténtico escándalo, señor Aníbal, por máis que intente adornalo como queira. E xa non se conforman con meter os amigos no Concello, senón que inda por enriba o que pretenden é subirlle o salario de xeito obsceno e digo que inmoral, porque 100.000 euros son algo máis de 830 euros ao mes. E saben o que son 830 euros ao mes, alcalde don Aníbal? Pois mire, casi 300 euros máis dos que cobra unha persoa que teña unha pensión non contributiva, 200 euros menos do que fixo o salario mínimo interprofesional, sí, para unha persoa que traballa xornada completa. A min paréceme que isto é unha absoluta indecencia, porque non estamos a falar dunha persoa que cobra o salario mínimo, estamos a falar dun posto que ten unha remuneración de 54.000 euros brutos ao ano. E mentres os policías, os bombeiros e outros traballadores do concello seguen sen cobrar, mentres os traballadores do pabillón teñen que ir ao xulgado para defender os seus intereses porque vostedes non lle fan nin pé caso, vostedes pretenden traer esta barbaridade. Nós, desde logo, xa lle digo que non imos a votar a favor, non sei se convencerán os seus socios de goberno, pero en todo caso hai tempo que perderon o norte, que perderon a decencia, desde logo hoxe, con esta proposta, a pouca vergoña que lles quedaba, se é que realmente lles quedaba algún. Antes de pasar el turno al PSOE, simplemente decirle, señor Seara, dos cosas. Una, <clears throat> hacíamos debate conjunto por ahorrar tiempo, pero al final casi doblou o tempo, entonces <laughs> non ahorramos nada, a verdad. E por outro lado, só un apunte, en esa lista que ha sacado, creo que en este pleno todos nos quedamos con las ganas de saber cuánto gana Ana Méndez, porque es tamén unha directora general de la Xunta de Galicia que usted no ha nombrado. Supongo que sueldos parecidos. Y luego otra cosa quería decirle, <clears throat> usted siempre critica a la Xunta de Galicia y ahora la ha puesto de ejemplo, del baremo a seguir. Es curioso, porque siempre critica a la Xunta de Galicia y ahora dice, oiga, miren la Xunta lo que cobren, habrá que cobrar como en la Xunta, pero no era criticable la Xunta de Galicia constantemente. Bueno, vamos a seguir con el debate. Por favor, por el PSOE, ¿quién habla? María. Muy bien, un segundiño. Doble turno entonces tamén, ¿no? No, intentarei compensar o compañeiro. <laughs> Pero igual non. Bo día, grazas, alcalde. Benvidos a un novo curso político, aínda que nos vimos a semana pasada, pero benvidos a todos. Con respecto a este punto da orde do día, son tres temas distintos. Un é adaptar o Consello Municipal de Deportes á normativa vixente xa pendente dende o ano 2013. Outro é adaptar as funcións que actualmente ten o xerente do Consello Municipal de Deportes á realidade actual de promocionar o deporte, planificar a nosa actividade deportiva e incrementar as súas funcións e a súa responsabilidade. E a terceira, que entendo que será que é obxecto de debate, é adecuar as remuneracións do xerente do Consello Municipal de Deportes a unha nova realidade que o goberno municipal entende que debe de ser superior á actual, que leva aparellado o incremento desas funcións e que se complementa cun expediente administrativo de reclasificación do Consello Municipal de Deportes. Ben, o tema interesante sería por enriba da mesa, poderíamos debater se os cargos públicos e o persoal de libre designación nomeado por esos cargos públicos deben ou non de percibir un salario e se debe de ser acorde ás súas responsabilidades ou se se teñen que seguir uns outro tipo de criterios. É dicir, os cargos públicos temos que cobrar un soldo. Ese soldo debe de levar aparelladas unha serie de responsabilidades e temos que cumprir unhos obxectivos. O persoal de libre designación ten as mesmas características que outros traballadores. Ben, nós estamos absolutamente de acordo en que todos os postos de traballo, calquera persoa que teña unha responsabilidade en calqueira administración pública teña que ter un salario acorde ás responsabilidades que ten. Ten que ser en función das súas responsabilidades, disponibilidade en función das penalidades dos seus postos de traballo, etcétera, etcétera. O Consello Municipal de Deportes, que é un organismo dependente deste Concello, que é moi importante e que dende o Consello Municipal de Deportes está facendo un bo traballo, aínda que dende o Partido Socialista botamos en falta unha vertente se cadra máis feminina e máis social do Consello Municipal, ten que estar dirixido por unha persoa altamente cualificada e, polo tanto, a súa remuneración ten que ser acorde a esa responsabilidade. Podemos debater quen cobra máis, quen cobra menos, se moitos dos cargos de designación política están sobre remunerados e hai outra xente que cobra por debaixo das súas responsabilidades. Sí, podemos debatelo, pero non ten absolutamente nada que ver unha cousa coa outra. Cada quen ten que cobrar en función das súas responsabilidades e do seu posto de traballo. Agora ben, se temos en conta, en contexto xeral, os problemas de persoal que ten este concello, é un pouco desigual o traballo que se fai dende o Consello Municipal de Deportes de tentar adecuar os postos de traballo. O Consello Municipal de Deportes rematou o procedimento de estabilización con moitísima anterioridade ao Concello de Ourense. O Consello Municipal de Deportes está a tramitar modificacións retributivas e de persoal dentro do organismo que non fai o Concello de Ourense. Polo tanto, estamos a favor ou en contra de que se modifiquen as funcións do xerente? Estamos absolutamente a favor de que sexan acorde ás súas responsabilidades e que cada vez se lle exixa máis. Estamos a favor de que se contrate a unha persoa. altamente cualificada e que poña en valor o deporte da nosa cidade, porque en materia deportiva o deporte sempre queda nun último plano dun goberno municipal porque se cadra non importa, pero promocionar a saúde e hábitos de deportivos saudables son moi relevantes, pero temos que ter en conta que neste concello os nosos servizos públicos esenciais, bombeiros e policía, teñen sen percibir as súas retribucións. O persoal do Servizo de Cultura non cobra as horas extra e todos os funcionarios e traballadores públicos están sen cobrar determinados incrementos salariais autorizados por o goberno dende hai varios anos. Polo tanto, hai unha elección asimétrica en materia de persoal, porque ao mellor se cadra o alcalde de Ourense, que é o xefe de persoal, é o xefe de persoal por delegación de competencias, que el di que el ten todas as competencias, pero delegousas a sí mesmo nun decreto, e descoida absolutamente aos traballadores públicos e, polo tanto, hai un agravio comparativo entre o Concello de Ourense e o Consello Municipal de Deportes. E no Consello Municipal de Deportes tamén hai eivas de persoal que deberían de solventarse con anterioridade a esta, porque se son quen de tramitar un expediente administrativo impecable, paralelamente tres expedientes administrativos para poder executar unha adecuación retributiva a un posto directivo, non sei. Ya empezamos a doblar tiempos. Que non sei por que non se fai primeiro cos postos de traballo deste concello, que sí que son relevantes. Entendo que non ten que ver unha cousa coa outra, pero gobernar significa seleccionar as prioridades e sería prioritario solventar as eivas de persoal, que son moitas, e bastante graves nalgúns casos, con anterioridade a esta. A continuación es el Partido Popular, será el señor Javier Rodríguez Novoa. Cuando quiera, Javier. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Bienvenidos. Yo, por lo menos, recién incorporado en los últimos días y tal. Vamos a ver, aquí estamos debatiendo conjuntamente dos puntos. Para mí, contra todo lo que parece que pasa aquí, tiene más relevancia el primer punto, en el sentido de que es verdad que el Consejo Municipal de Deportes surgió en el año 95 y estaba formado por varias administraciones. Se participaba la Xunta, la Diputación y el Concello, ¿no? Después, con el gobierno bipartito, se rompieron este tipo de estructuras, renunciaron a participar en los organismos o consorcios de la Diputación y la Diputación se retiró del Consejo Municipal de Deportes y la Xunta también, ¿no? Y incluso se cambió los estatutos a los estatutos actuales, ¿no? Yo lo que no entiendo es por qué se ha hurtado a la corporación el debatir en qué grupo calificar, quiero decir, no sé por qué había que mantener, si vamos a hacer cambios de fondo como es esto, ¿no? De darle competencias directivas al gerente del pabellón, que es otra discusión que en buena ley y con la bonomía del señor concejal de deportes natural en él, quiero decir, no, lo digo como un, lo califico en positivo, no hay sorna ni segunda intención, ¿no? Quiero decir, pero me sorprende por qué no pudimos tener un pequeño debate sobre qué hacer en el Consejo Municipal de Deportes, si debía seguir con la actual estructura de miembros el Consejo. Ya no me meto en el número, sino con los miembros. Porque, por ejemplo, nosotros creemos que es mejor el modelo que en un momento dado propusieron los sindicatos de amortizar el puesto de gerente y el de administrador y meter un habilitado nacional, un secretario interventor por concurso y que le dé apoyo al Consejo Municipal de Deportes, y eso podría ser mucho... Es decir, hay un cuerpo de funcionarios altamente cualificados en la administración local que podían cubrir todas las necesidades de apoyo a la gestión, y el concejal de deportes ejerce sus capacidades directivas, su delegación del alcalde, porque aquí lo que estamos hablando, no sé para qué queremos concejal de deportes, porque total, ahora vamos a tener un funcionario con competencias directivas, ¿no? Que antes eran competencias o las va a compartir el concejal de deportes con este funcionario, ¿no? Nosotros creo que se ha hurtado sin necesidad un debate sobre cuál debía ser la estructura, el número de miembros, las competencias y qué hacer en el Consejo Municipal de Deportes. Yo creo en la autonomía municipal y sobre todo creo que el que gobierna tiene que decidir, ¿no? En ese sentido, nosotros no vamos a entrar en si cobra mucho o poco el gerente y si el señor concejal de deportes tiene un candidato, tendrá que ganar. Seguramente se presentará otra gente y habrá que ver, aunque sea de libre designación, no hay que justificar por qué eliges a uno y por qué es mejor que todos los demás, ¿no? Entonces ya se verá cuando se presenten los candidatos a quién se elige. Ahora, nosotros no vamos a hurtarle al Gobierno la capacidad de decidir sobre este tema, pero no estamos de acuerdo. No estamos de acuerdo en el fondo. Es decir, por lo que ya no entramos en si el gerente va a cobrar mucho o poco. Ese no es el modelo que nosotros elegiríamos y si lo debatimos, nosotros daríamos argumentos de por qué el modelo que proponemos es mejor para el Consejo Municipal de Deportes. Entre otras cosas, porque liberaría puestos para los políticos, que creo que son los que deben debatir en el Consejo. Quiero decir, ¿no? O si o tampoco hemos entrado en el debate, si llega con 9, ¿por qué no pueden ser más? Quiero decir, los miembros del Consejo Municipal de Deportes. Entonces, nosotros nos vamos a abstener, permitir al Gobierno que tome sus decisiones sobre la gestión del Consejo Municipal de Deportes. La gente decidirá en las próximas elecciones si lo hacen bien o mal, pero nos abstenemos porque creo que nos debían haber consultado previamente sobre el modelo, que lo podíamos haber hablado entre todos y podíamos haber llegado a un consenso, no ha pasado, y entonces ya discutir sobre si el gerente es directivo o no y cuánto va a cobrar, pues no tiene mucho sentido. Desde luego va a cobrar bastante más que los jefes de servicio del Ayuntamiento de Orense, y alguno creo que tiene responsabilidades en sus informes o tal, de mucho más. Segundo, repita aí. Acabé, gracias. Bueno, estaba diciendo que algunos tenían más calado y tal. Bueno, era para que no se perdiera nada, sí. No se perdiera ninguna información, porque si no, no queda, si no está el micro encendido, no queda grabado, no pasa el vídeo, ni tampoco queda grabado en el acta. Muy bien, pues vamos con el segundo turno, bajamos a 4 minutos. El grupo de gobierno, Aníbal, presidente del Consejo Municipal de Deportes, cuando quieras. Venga, muchas gracias de nuevo. Bueno, después de escucharos, nada, dos pinceladas para Javier y María y después me centro un poquito en Luis y en su discurso. Javier, el debate sobre el número de miembros y todo eso a principio de mandato fue consensuado por parte de todos los que íbamos a formar el Consejo Municipal de Deportes y todo eso. Y recuerdo que previamente a llegar tú aquí, incluso trajimos a un debate en una moción el tema de donde debatimos todos, donde todos opinamos sobre el cancelar de alguna manera lo que es el propio Consejo Municipal de Deportes o no cancelarlo, o sea que está bastante hablado, o sea, bastante hablado y bastante consensuado de que esta fue la línea a seguir. Además, todos os posicionasteis, los grupos políticos se posicionaron en que este formato actual que debería ser el adecuado, ¿sabes? Eso respecto al no debatir el primer punto, que hemos decidido todos no debatirlo. Después, María, te escucho siempre de forma muy agradable. Y sí que es verdad que nos echas como en cara que no deberíamos a lo mejor empezar por cambiar el tema del gerente, obviando las necesidades de personal y todo lo que tenemos en el Consejo Municipal de Deportes, que es real. En esa línea estamos trabajando, pero sí que es verdad que es mucho más sencillo preparar un expediente único ahora que ese cambio va a ser efectivo en breve, que lo que es modificar un RPT y con todo lo que ello conlleva, que yo adquiero mi compromiso desde aquí directamente y ya lo tienen los propios empleados para hacerlo lo más breve, en la mayor brevedad posible. Y después me centro un poquito en ti, Luis. Eu a veces, contigo gústame falar en galego, porque sei que sodes máis uns defensores a ultranza do noso idioma, eu tamén. A veces contigo, como non me ubico excesivamente ben, tíldasnos a nós de populista cantidad de veces. O discurso que acabas de facer aí non me parece populista, paréceme que raya o exceso de populismo neste caso por quedar ben con 3, 4 ou 5, porque non creo que quedes ben con moita máis xente. Mira, as retribucións que se subiron ou que se van intentar subir, e que como xa o grupo do Partido Popular nos dice Javier que se van a absteñer, pois que se van a subir, Os números desas retribucións, para que lle quede claro á xente, porque escoitándote a ti, como non estés moi atento, dá a sensación de que o xerente neste caso o directivo do Consello Municipal de Deportes vai a ser un dos funcionarios, aínda que sea de libre designación, mellor pagados do Concello de Ourense. Pero de largo, que se pasa aos cuatro pueblos. Mira, a subida real, bruta, estamos falando de cantidades brutas, do posto que vamos a cambiar, da ficha de posto que vamos a cambiar, é de 9.979.000 euros, 9.979 euros, dos cuales, sí que é verdad que fixeches mención, como non vai a cubrir as asistencias no Consello Municipal de Deportes, hai que restarlle 3.800. Entón, estás falando dunha subida de 6.000 euros ao ano. Deses 6.000 euros ao ano vai unha parte a parte variable, que tú como quedabas que iba a maiores. No, a parte variable tamén se retrotrae de esos 9.000 e pico euros, co cual, que ronda os 4.000. A subida efectiva do posto de traballo este en concreto sería de 2.700 euros. Sí que é verdade que eu estou convencido que os obxectivos que nos fixemos anualmente co directivo que ocupe ese posto, pois eu espero que cumpla eses obxectivos e que poida cobrar a cantidade íntegra que vai a quedar. Pero esa é a subida real efectiva. E aquí nos temos que atraer talento e nos temos sempre deixade esa palabra como que estades aquí como para beneficiar os amigos. No, esto non vai de amigos. Esto non vai de amigos. Temos aquí un exemplo claro. Eu non creo que Paco Cacharro, que está facendo unha labor increíble neste concello, fose amigo de Gonzalo Jácome moito antes de aparecer de City Manager. Eu non vou, o sea, non teño intención de meter a ningún amigo aí. Eu teño intención de que cando me Solo un segundiño xa para acabar. Que cando me marche do Consello Municipal de Deportes puxen o que eu, baixo a miña conciencia, baixo a miña responsabilidade, e deixo traballando aí as persoas que creo que poden axudar a potenciar unha das actividades que unha ciudade e unha sociedade sana necesita, como é o deporte. Esa é a miña responsabilidade. Eu estou encantado cos meus técnicos, con o administrador, coa coordinadora municipal de deportes, e vamos a ver si con este pequeno cambio, pois si se presenta ese talento necesario que necesitamos para que o deporte ourensán este sano e consiga os obxectivos que nos marcamos. E a miña obligación como político é rodearme dos mellores, e iso é o que vou intentar, e este é un primer paso para intentar conseguilo. Por iso agradezco que de algunha maneira os grupos que nos apoyedes, pois que confiedes, porque de eso vai esto, non vai de amigos, non vai de ningún discurso populista, non vai de que si na Xunta cobramos máis, cobramos menos. O xerente cobrará o que creemos que debe cobrar. Nada máis. Gracias, Aníbal. BNG, Luis Seara. Vostede tíldame a min de populista, e eu, a verdad que dígolle que usted non lle di a verdade nin ao médico. Mire, simplemente hai que ir aos datos do expediente para ver que a suba real son 10.000 euros e o que lle quitan porque non vai a poder percibir asistencias, vanllo compensar con dúas pagas por cumprimento de obxectivos. Entón, si queren enganar a outros, engañas. Pero non subestime a intelixencia dos demais, por favor. Mire, e ademais vamos a facer un pouquiño de historia, porque vostede vén aquí agora con un discurso de que vai a pouco menos que vai a fichar ao mellor profesional, ao mellor xerente do mundo mundial. Mire, cando se escolleu o actual xerente a finais de setembro, vai facer agora 3 anos, nós xa nos abstivemos daquela. Das persoas que concurrían a aquel proceso, había un que tiña un currículum que era verdadeiramente espectacular. O alcalde vendeunos a moto de que o actual xerente, o señor Encinas, era a persoa máis indicada porque fora deportista de élite, etcétera, etcétera, como si ser deportista de élite xa lle confire a un unha cualidade especial para ser xerente e para ter capacidade de xestión. Bueno, todos sabemos que o señor alcalde escolleu o señor Encinas porque era amigo persoal del e era o seu abogado persoal. Por tanto, isto reprodúcese esquemáticamente en moitas das decisións que vostedes toman en distintos servizos e en distintos departamentos. Que pasa? Que o señor Encinas, pois pola razón que fora, caeu en desgracia, e caeu en desgracia para vostede, non? Por eso dicía eu antes que de cese de renuncia absolutamente nada, é un cese en toda regla, por máis, bueno, que se sacaran a foto para intentar xustificar que efectivamente era unha renuncia amigable. Mire. Eu sí que lle teño que dar a razón nunha cousa, señor Aníbal. Porque se a perda de confianza respecto do señor Encinas é pola súa incapacidade manifesta, aí poderíamos estar de acordo. Porque se facemos un repaso de todo canto non se fixo, daría para escribir un libro. Un libro, eh? E despois hai outra cuestión que tamén me parece importante, non? E isto non é populismo, mire. Os traballadores do Consello Municipal de Deportes, teñen presentado desde hai tempo unha demanda de cuestións a resolver por parte de vostede. Aínda están agardando. Aínda están agardando. Un cadro, por certo, un persoal que está en cadro, non? E o digo metafóricamente. Por tanto, vostedes consideran que unha suba de 10.000 euros brutos ao ano é unha cuestión menor, a nós nos parece que é unha cuestión moi importante, tendo en conta pois cal é a situación en relación co resto do persoal deste concello. Xa o dicía eu antes, os policías, os bombeiros, o resto, moito do persoal deste concello que aínda sigue esperando para cobrar as horas extras e os pluses, sin embargo, non teñen ningún reparo en subir 10.000 euros. Eu sei que o concelleiro do Partido Popular esta parece unha cuestión menor, despistoume un pouco a concelleira do Partido Socialista, pero para nós é unha cuestión verdadeiramente importante porque nos parece absolutamente inmoral. E como nos parece inmoral, desde logo, vostede non vai a contar co apoio do Bloque Nacionalista Galego. Vale, entonces ahora va a hablar, gracias María, y por cierto, dice que despistó un poco, sí, a ver si también nos lo aclaran un poco, porque a ver si nos lo aclaran un poco, porque se ahora dijo que se estaba haciendo todo mal allí por este gerente y por el equipo, y usted dijo que todo bien. Entonces, la oposición discrepa. Bueno, nada, es una pequeña referencia. María, por favor. Eu é que non me suelo explicar ben. <laughs> Lamento. Dende o Partido Socialista estamos de acordo, consideramos que os traballadores públicos, as traballadoras públicas, deben de percibir as retribucións en función do seu posto de traballo, da súa responsabilidade, da súa disponibilidade, da penosidade do seu posto de traballo, e que o Concello de Ourense ten eivas en materia de persoal gravísimas que, coa mesma predisposición política que teñen para solventar unha situación dun cargo directivo, debería de tela o alcalde de Ourense para solventar as eivas gravísimas que existen neste concello en materia de persoal. Unha cousa é que se teña que retribuir adecuadamente o posto de xerente do Consello Municipal de Deportes, que poderíamos debater se é máis ou menos en comparación con outros postos de traballo desta administración pública, e nós, dende o Partido Socialista, o que pedimos é que todos e todas os traballadores públicos perciban as retribucións salariais que lle corresponden e que se faga un esforzo dende as administracións en retribuir axeitadamente os postos de traballo. Estamos de acordo con que exista unha mellora na redistribución das funcións que comentaba o compañeiro do Partido Popular sobre o posto de xerente do Consello Municipal de Deportes. Se é o xerente do Consello Municipal de Deportes ten unhas retribucións en concreto, ten que ter unha serie de atribucións de responsabilidade e de carácter directivo, que tiña que telas asignadas xa dende hai bastante tempo. A composición do Consello Municipal de Deportes e a súa designación xurídica está pactada co resto de grupos políticos dende hai bastante tempo, e sí que é certo que poderíamos profundizar nun debate de se esa estructura é axeitada para os obxectivos que o Concello de Ourense e o Consello Municipal pretenden conseguir, pero se cadra ese é un debate no que o goberno, que é o que ten o impulso deste tipo de cousas, non vai entrar. Pero o relevante é que se son quen de tramitar un expediente administrativo ben feito, bastante áxil, por certo, nesta materia, por que non se fai con outro persoal moitísimo máis relevante deste concello? Polo tanto, nós estamos a favor de que se retribúa a xente conforme ás súas responsabilidades, pero estamos absolutamente en contra da política de persoal que segue o alcalde de Ourense de desprestixiar, denostar e nin sequera que perciban as súas retribucións salariais os traballadores e as traballadoras deste concello. Entón, se cadra, nós non imos ser un obstáculo para que o Consello Municipal de Deportes acade os obxectivos que se pretenden, e si é certo que cunha mellora das atribucións e das retribucións se pode atraer a persoal cualificado, logo xa se descubrirá se son amigos ou non, mentras sexan xente competente e disposta a mellorar o deporte da nosa cidade, estaría ben decidido. E outra cousa é que o goberno da cidade non se preocupa o máis mínimo polos temas de persoal que realmente importen e que solamente veñan a este salón de plenos temas que son o último do que deberíamos estar a falar, porque hai demasiadas eivas en materia de persoal neste concello. Ata que non se solvente o tema da situación actual do noso persoal de emerxencias, dos bombeiros, da policía, do persoal de cultura, nin sequera se levou a cabo a subida salarial do ano pasado a todos e a todas os traballadores municipais, aínda temos un período de pago a proveedores por riba dos 90 días. Son temas moitísimo máis relevantes que o que estamos a tratar hoxe, que sí que podemos debater dende un punto de vista político se os cargos políticos, como di o compañeiro do BNG, temos dereito ou non a percibir un salario. Pero o tema sería que o goberno do Concello de Ourense o primeiro que ten que facer é solventar as eivas en materia de persoal e dignificar o traballo dos traballadores e as traballadoras públicas. Gracias, María, en todos los sentidos. Y ahora el Partido Popular. No tenía pensado intervenir, pero bueno, me explico tan mal que me pasa, es peor, en mi caso es peor. Vamos a ver, que me voy, es la edad. El problema de cumplir años es que uno tiene pasado. Yo estaba en 1995 cuando se creó el Consejo Municipal de Deportes y yo he sido concejal de deportes. Hay mucha gente que no lo sabe, pero yo fui concejal de deportes 9 meses en el año 2002-2003, en ese periodo, un parto. Y tomé decisiones sobre que fuera un grupo A de este ayuntamiento el gerente, fue una decisión que tomé yo en el Consejo Municipal de Deportes. Me refiero, ¿qué quiero decir con esto? Señor Aníbal, nosotros no cuestionamos la existencia del Consejo Municipal de Deportes. Entonces, lo que, es decir, y cuando se habló, cuando se ha constituido, que yo sepa, el nuevo consejo, la parte de consejos de miembros de la corporación y tal, de lo que se habló es respetando los estatutos que tenía el Consejo Municipal de Deportes. Pero que yo sepa, y hablando con mis compañeros, en ningún momento hemos tenido un debate sobre teniendo Consejo Municipal de Deporte, ¿qué estructura le vamos a dar? ¿Por qué 9 miembros? ¿Por qué no 15 miembros? Es por introducirle en el debate. Ese debate no lo hemos tenido. O necesitamos un gerente del Consejo Municipal de Deportes. No hay otros modelos. Yo le acabo de hablar un modelo. Podía ser como un pequeño ayuntamiento. Hay un cuerpo, el secretario interventor, se crea el puesto, se saca a concurso, viene un secretario interventor y ya le da toda la cobertura que necesita usted, administrativa o tal. Y usted, yo es que soy de los que defiendo que antes que directores generales o gerentes con cargos directivos, estamos los concejales. Porque a nosotros, a los concejales, a los del gobierno, los elige la gente cada 4 años, ¿no? Y yo prefiero que las decisiones de responsabilidad política pues la tomen políticos, no directivos. Entonces, en ese sentido, no comparto su visión de que el gerente del pabellón sea un personal directivo, porque usted ahora que lo va a rebajar el alcalde, porque le va a dar competencias que tiene usted en este momento al gerente del pabellón. Es que el alcalde para eso ya no lo necesita usted, lo mismo lo necesita en otro sitio y a partir de ahora, en vez de concejal de deportes, pues es concejal de otra cosa. Quiero decir, no sé, le quita competencias al señor Fran Lorenzo, que tiene muchas y lo mismo está desbordado. Es, quiero decir, no sé, yo no estoy de acuerdo. Yo creo que usted tiene que ser el directivo del Consejo Municipal de Deportes, no el gerente del pabellón. Solo digo eso. Y que usted en ningún momento ha puesto encima de la mesa, le ha dicho a estos grupos, por lo menos al Partido Popular, oye, seguimos con los 9, Es decir, vamos a hacer este cambio en base a la legislación del 2013 que no se había hecho. ¿Qué os parece? Ese debate no lo hemos tenido. Yo no me consta que el Bloque o el PSOE lo haya tenido, quiero decir, por lo menos oficialmente, que yo sepa. Y es lo único que le manifiesto. Por eso nos abstenemos, porque sí que reconozco que si defendemos la autonomía municipal, la autonomía empieza por darle autonomía al gobierno, ¿no? Entonces, no se trata de hacerle la puñeta y chimparle a usted sus decisiones, pero que sea consciente de la decisión que está tomando. ¿Eh? Sobre lo que tiene que cobrar un hombre, a mí hay días, hay momentos de debilidad que digo, coño, por la diferencia de lo que cobro yo haciendo lo que hago, lo mismo me presento a gerente del Consejo Municipal de Deportes si soy directivo del ayuntamiento. Pero bueno, quiero decir, yo creo que yo no digo que el gerente no se merezca lo que ustedes le van a poner de sueldo. Lo que digo que se lo merecen tanto más otros funcionarios que hay en el ayuntamiento por sus responsabilidades y ustedes no se plantean esos cambios, ¿no? O incluso personal del propio Consejo Municipal de Deportes que a usted le han pedido cambios retributivos y otro tipo de cosas, o las cuestiones que están judicializadas o tal, que yo creo que le debía prestar antes atención a eso que al hecho de subirle el sueldo al gerente del Consejo Municipal de Deportes. Muchas gracias. Gracias. Bueno, yo quisiera decir algo sobre este tema porque es muy bonito, es un tema políticamente muy interesante para la población, obviamente porque tiene que ver con el sueldo de los políticos o de los cargos de designación política y también, obviamente, de los funcionarios. Está todo relacionado, ¿no? Decirle simplemente dar las gracias al Partido Popular y al Partido Socialista en este caso, porque permiten que salga esto adelante y, desde luego, pues no se bloquea una situación que realmente para estar en la posición para bloquear todo, pues flaco favor realmente se hace, porque entonces ni gobierna uno ni gobierna los otros. Simplemente decir que el BNG es el partido del no, y yo creo que si ahora sacáramos unas medidas, señor Luis, si ahora sacáramos unas medidas para intentar que lo de los incendios no se repita en los próximos años, el bloque votaría que no. Vendrían con camisetas y todo lo que usted quiera, vendrían disfrazados al pleno, pero votarían que no absolutamente de todo. Al Partido Socialista simplemente decirle que ha puesto una serie de ejemplos diciendo que, bueno, que la verdad que ¿por qué traemos esto tan rápido? Realmente no es rápido porque la burocracia sigue siendo está muy oxidada y hemos tardado casi un año desde que estamos con este proceso, porque sabe que burocráticamente esto es muy difícil. Ahora se va a sacar la plaza de coordinador general y lleva varios meses. La cosa no es como la empresa privada, que es de un día para otro, ¿no? Y el otro día me decían del Estado central que venían aquí a hacer lo de Adif. Tenemos pendiente las reformas en Barrocanes por el puente de Ramón Puga y también el de Tarascón. Y realmente nosotros ya trajimos aquí a pleno dotar ese dinero varias veces. Y el Estado español dice, es que somos más lentos que los ayuntamientos, nos decían el Estado central, los que se encargan de esa comisión, los ingenieros. Y esperemos que se saque. Por cierto, habrá que llevar a pleno otra vez esa partida para hacer esas obras en Orense, para el convenio, que igual no se hacen, porque ellos no la licitan otra vez, el Estado español. Bueno, entonces decir que realmente fue rápido, entre comillas, y lo que dice, porque también decís que hay otras cosas mucho más importantes. Bueno, sí, pero realmente hay que ir sacando muchas veces las que se puedan. Cuando aquí traemos temas sociales y decís todo que sí al momento y votáis a favor, no utilizáis el mismo argumento, porque podéis decir, hay temas sociales más importantes que este social que traéis. Ahí votáis a favor por quedar bien. Sin embargo, aquí decís, bueno, no votamos a favor porque hay cosas más importantes antes. Pero bueno, sí, en cualquier caso os damos las gracias, porque en el fondo yo creo que explicasteis además muy bien la naturaleza, es decir, el grupo de gobiernos tiene que organizar, en el sentido como considere dentro de la ley, y tiene que tener cierto margen a la hora de hacer fichajes. Y en ese sentido no fuisteis hipócrita, y el Partido PP y el Partido Socialista, quiero dar las gracias porque han definido muy bien la situación política actual. ¿Y cuál es la situación política actual? La situación política actual es que hay unos cargos de libre designación en todo el Estado español y donde realmente quien más tiene y hace bien es obviamente el presidente del gobierno y los gobiernos autonómicos. A mí me parece realmente cuando se critica todo el cuerpo que tiene, que dicen es que el presidente del gobierno tiene 600 asesores. Primero, no son asesores, no le están cuchicheando al oído lo que tiene que hacer el presidente del gobierno. Es gente de confianza que hace labores realmente múltiples hasta como pueden ser, por ejemplo, las de chofer. Por poner un ejemplo más, el chofer tiene que ser de confianza. ¿Por qué, hombre? Porque el chofer va a escuchar y ver muchísimas cosas. Entonces, no puede ser realmente un funcionario De carrera normal, un funcionario de carrera. Bueno, en ese sentido, el Bloque ahí actúa de hipócrita porque sabe muy bien perfectamente cómo funcionan los cargos de libre designación. Ellos cuando estaban gobernando, tanto en el Concello de Orense como en la Xunta de Galicia lo hacían. Pero a mí me llama la gracia por las palabras que ha utilizado el señor Seara sobre este tema, que es muy delicado, diciendo, acabó su última intervención diciendo esto es inmoral. Inmoral. Ha dicho también que es absolutamente obsceno y una indecencia. ¿Vale? Bueno, pues esta persona de libre designación que ocupe el cargo del pabellón gerente cobraría un sueldo bruto de 60.000 euros brutos al año. ¿Vale? 60.000 euros brutos al año es lo que suelen cobrar aquí en Orense, en el Concello de Orense, muchos jefes de servicio. 60.000 euros brutos al año. Oiga, ¿por qué no le dice a esos jefes de servicio que su sueldo es inmoral, obsceno y es una indecencia? ¿Por qué no va por los departamentos diciéndoselo? Claro, tiene que ser coherente. Oiga, usted que es jefe de servicio, usted es inmoral lo que cobra. No, usted le hace la pelota a esos jefes de servicio. Pero le voy a decir otro dato. 60.000 euros brutos al año, que es un sueldazo, no lo vamos a decir porque hay cantidad de gente en la empresa privada cobra muchísimo menos, porque la empresa privada es a otro nivel, la empresa pública realmente es un abuso lo que se cobra muchas veces. Muchas veces no, en la mayoría de las veces los sueldos públicos son injustificables y hay casos que son totalmente justificables. Hay gente en la empresa, en el funcionariado que tendría que cobrar más y, en mi opinión, muchísima gente debería cobrar obviamente menos, porque tenemos que ponerlos con el mercado, el mundo real, que es la empresa privada. Los sueldos yo creo que se deberían equiparar con el mundo real. Bueno, en cualquier caso, esta persona ganaría 60.000 euros brutos al año. Si le quitamos las retenciones que le van a hacer y luego dividido entre 14 pagas, cobra al mes, va a cobrar 3.300 euros al mes líquidos, que es un sueldazo, ¿vale? Pero son 3.300 euros al mes, 3.300 euros al mes. Oiga, dice usted que es una indecencia, una inmoralidad y obsceno. Todos los 75 parlamentarios cobran muchísimo más que 3.300 líquidos al mes. Cobran en torno a 4.500, algunos 5.000, 5.500. Aquí está, tenemos a dos parlamentarios en este concello. Entonces, el BNG tiene 25 parlamentarios, 25. Bueno, oiga, todos esos 25 cobran más que 3.300 euros al mes, señor Seara. 3.300 euros al mes. Y eso no es obsceno, lo que cobran los parlamentarios del BNG en la Xunta de Galicia. Y eso no es indecente. Y eso no es inmoral. Oiga, usted es un hipócrita, señor. Usted es un hipócrita. Ha dicho usted el señor Encinas, es que vamos a ver, es que es una persona que nada, que lo cogieron porque es amigo del alcalde. Porque claro, primero nos vendió la moto que era deportista de élite, es una persona que estuvo a punto de ser clasificado para las Olimpiadas de 1992. Primero nos vendió la moto que era deportista de élite, pero luego nos enteramos que entró porque era abogado del carajo, que era abogado del alcalde. O sea, ya es dos cosas. Es una persona de porque fue deportista de élite y además es abogado. Hombre, xa son dúas cousas de carallo. Un deportista de élite y abogado. Y además de eso, es el que llevó todos los casos en el pabellón de los Remedios defendiendo a casi todos los trabajadores que le ganó al concello, con lo cual es un abogado que laboral controla de carallo. Y era además la persona preferida por casi todos los empleados del concello. Y es el que trajo la paz, como se suele decir esto en los sindicatos, la paz social, porque nunca hubo un clima tan bueno en el pabellón de los Remedios, que había guerra total, como cuando entró el señor Encinas, que es el que había defendido a casi todos ellos. Vale, y el tema laboral, ese conflicto que había, se acabó. Ahora realmente da gusto funcionar. Obviamente también fundamental la labor desde que Aníbal es presidente del Consejo Municipal de Deportes. Entonces, hombre, es una persona, yo creo que era realmente ideal para ese cargo. Vale, despois usted se mete en la vida de los demás y dices que es una persona que lo echan, que no sé qué, ya usted se hace sus teorías y todas esas historias. Nada más de este tema, simplemente decir eso. Hay una frase muy buena de, porque non me voy a meter máis en tema, que es entenderlo más, de que me la mandan aquí, a ver si la tengo por aquí, es muy buena, hombre. Ah, y habla de que son los sueldos, y dice, la frase es atribuida a Warren Buffett, pero sabe Dios que na dixo, saben que esta frase atribuida es tal. De hecho, hay un chiste muy bueno en el que sale Einstein y dice, la mayoría de las frases atribuidas a mí no son ciertas, firmado Albert Einstein. Es un chiste en sí. Bueno, pues dice, contrata a los mejores y déjales hacer lo que saben, y si no, contrata a los más baratos y que hagan lo que tú dices. El que cree que sale caro un profesional no sabe lo caro que sale un incompetente. Nosotros, básicamente, lo que queremos es intentar traer a los mejores. Y le voy a poner un caso. Tenemos aquí el tema que es del director de personal. Y tenemos varios cargos directivos que están por ahí pululando, que están algunos sin cubrir. Bueno, pues yo creo que deberíamos incrementarle el sueldo al director de personal. Ahora mismo está ocupado por un cargo del ayuntamiento interino. Pero se lo sacamos a concurso, varios cargos, se deberíamos poder aumentar los sueldos, porque si no, no podemos coger a los mejores funcionarios. Es decir, ahora mismo si nosotros queremos a funcionarios top que te vengan de otras administraciones, de la Xunta de Galicia o de otros ayuntamientos, no vienen al Concello de Ourense porque no ganan más dinero. Entonces, realmente, si nosotros queremos contratar a directores generales, si nosotros queremos contratar a directores generales, funcionarios, no estoy hablando ya de la empresa privada, ¿qué tiene que ver eso con el clasismo? El pagar a la gente lo que es el mercado. Está diciendo, pero Rueda está clasista, clasista. ¿Pero tú de qué árbol caíste? Bueno, la historia es la siguiente. La historia es la siguiente. Si nosotros queremos contratar aquí a los mejores directores generales, funcionarios, no te vienen porque los sueldos no son muy atractivos y se quedan, pues, en otras administraciones que le están pagando mucho más. Entonces, coño, flaco favor estamos haciendo al Ayuntamiento de Ourense porque no estamos dando el mejor servicio para los ciudadanos. Yo quiero contratar a los mejores funcionarios de libre designación y esos compiten por el cargo porque quieren buenos sueldos. Y entonces yo creo, si pudiéramos, obviamente, cuando se puede traer a pleno y si podemos sacar una mayoría, es traer buenos sueldos para contratar a los mejores. Porque si no, no podemos contratar a los mejores y luego los expedientes no salen. Entonces esta es la realidad, la realidad. Ustedes lo que quieren es el rollo comunista, que todos ganen igual, que es mentira, pero luego cuando pueden ustedes, bien que, como dijo en el Parlamento, se ponen buenos sueldos y contratan también personal de libre designación, como todo el mundo, porque son unos hipócritas en el BNG. Nada más. Vamos a votar en todos los dos expedientes, que es el 4.1 primeramente. Vale, primeramente vamos a votar lo del Consello Municipal de Deportes, aprobar a clasificación do organismo autónomo Consello Municipal de Deportes. Votos a favor? Democracia Orensana y nadie más. Votos en contra? Ninguno. Y abstención de PSOE, PP y BNG. Y ahora nos vamos ya con lo que sería el punto número 2, que é o réxime retributivo da xerencia do Consello Municipal de Deportes. Votos a favor, Democracia Orensana. Votos en contra, el BNG. Y abstención, PP y PSOE. Muy bien. Pois vamos ya con el punto número 4.3, actualización do inventario municipal de bens e dereitos. Señor Paco Cacharro, por favor. Este punto, se nos ten que dicir algo. Sí, procedo a dar lectura ao ditame da Comisión de Pleno de 29 de agosto de 2025, favorable á adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a actualización do inventario municipal de bens e dereitos nos termos plasmados no anexo que se acompaña co informe xurídico do Servizo de Planeamiento, Xestión Urbanística e Patrimonio de 11 de xullo de 2025, asumindo como motivación do acordo dito informe que se considera parte integrante desta resolución para estes efectos. E, segundo, inscribir no rexistro da propiedade os bens inmobles e dereitos reais incorporados ao inventario municipal de bens e dereitos nos termos previstos no artigo 36 do Real Decreto 1372/1986 de 13 de xuño, polo que se aproba o regulamento de bens das entidades locais. Vamos a votar, por favor. Si alguien quiere hacer alguna intervención. No. Sí, señor Seara, un segundo, por favor. Cuando quiera. Nada, simplemente para xustificar o noso voto, que xa se expresou na comisión de pleno como voto en contra. Bueno, eu de todos os anos, a actualización do inventario amosa, como vén sendo habitual, desde a súa aprobación, unha desconexión evidente entre as valoracións dos elementos materiais que se incorporan aos saldos do inmobilizado. Isto provoca que a contabilidade non reflicta a imaxe fiel do patrimonio do Concello. Isto, por certo, xa se puxo de manifesto en varias ocasións nos distintos informes da Conta Xeral e, por tanto, como nada mudou, desde o ano pasado a este, nós vamos a manter o voto en contra, máis nada. Yo creo que el BNG es mejor que avise cuando va a votar a favor y el resto asumimos que siempre va a votar en contra, por defecto. Permíteme, Sí. Mire, dixe antes unha cousa, gustaríame, igual un día temos que facer un monográfico, e aproveitando que está aquí tamén o presidente do Consello Municipal de Deportes, gustaríame que fora sinceiro o señor Aníbal. Vostede tamén o pode, porque tamén tivo unha etapa na que estivo presidindo o Consello Municipal de Deportes e agora está como vogal no Consello Reitor, e que lle digan á xente, ás veciñas e veciños que nos están escoitando, cantas veces os do non teñen votado a favor das propostas que recurrentemente traen ao Consello Municipal de Deportes. Gustaríame que fixera un exercicio de sinceridade. E a ver, simplemente para que a xente saiba si somos os do non ou somos os do sí. Si votáis en contra constantemente, pero bueno, que eu sepa, sobre todo en subvenciones a clubs. Bueno, algo que dicir en esto. Segundiño. Iba a hablar, pero non hablo. Con respecto ao inventario municipal, sí que é certo, nos ímonos a abster, porque é un... Perdón, nos imos a votar a favor. É que eu quería falar non do inventario, que simplemente é un trámite legal que sí que é certo que lle podíamos solicitar ao concelleiro que se podían facer unha serie de melloras ou implementar a recopilación de datos que actualmente emprega o inventario para que este se poida trasladar á contabilidade. Se é como unha especie de rogo, se se pode mellorar o sistema de clasificación dos nosos bens para que sí que é certo que as eivas que agora mesmo están tanto en temas de tasación do noso patrimonio como de reflectilos na realidade contable, se se poden solventar. Pero eu quería aproveitar que teño turno de palabra despois do alcalde de Ourense, despois do seu magnífico alegato a favor de que os cargos públicos, a dignificación da política e dos cargos de libre designación cobren un salario acorde ás súas responsabilidades, a mesma persoa, Gonzalo Pérez Jácome, que acaba de tildar de hipócritas a outras formacións políticas, cando non estaba sentado aí, senón máis abaixo, estivo máis de 6 anos denostando a clase política, indicando que renunciaría ao seu salario, que, por certo, o alcalde de Ourense percibe máis cartos dos que vai percibir o xerente ou a xerente que eu lle propoño a Aníbal que se plantexen a posibilidade de feminizar o Consello Municipal de Deportes e o deporte en xeral, porque dende o Partido Socialista xa indicamos que na primeira liña nunca hai mulleres nas fotos e hai moitas mulleres nesta cidade que teñen excelentes logros deportivos. O alcalde de Ourense cobra un salario superior ao do Consello Municipal de Deportes, cobra dietas na Deputación de Ourense e ten coche gratis. E eso, se estivese na oposición, ao igual que os asesores, criticouno coa vehemencia coa que Gonzalo Pérez Jácome fai as cousas. E agora parécenos ben. Entonces, bueno, os cambios de opinión e a hipocresía, pois a hemeroteca é complexa. Bueno, le contesto si quiere. Primero, yo nunca critiqué que el alcalde cobrara. Yo dije que en el año 2000, cuando me presenté a las elecciones en la campaña del 2015, que si llegaba alcalde yo no iba a cobrar, porque yo de aquellas no iba a cobrar, porque de aquellas <coughs> estaba trabajando en Holper. En el año 2015, no fui alcalde, en la campaña del año 2019, nunca en la vida dije que no iba a cobrar de alcalde. Nunca. Lo dije en la campaña del 2015. En la campaña del 2015 dije varias veces que yo no iba a cobrar porque mi idea era seguir trabajando en lo que trabajaba, ¿vale? En Holper y en Alvia TV y en más temas que tenía de proyectos. Y en el 2019 en la campaña no lo podrán ver en ningún lado que yo dijera que no cobraba. Y si no, a ver si lo ven en la campaña electoral del año 2019. Por otro lado, digo, si yo tengo el coche gratis como lo tenía tu padre. O sea, el coche oficial lo tienen todos los ayuntamientos de Orense, con la diferencia que yo no tengo chofer. Y tu padre, que era alcalde de Orense, Agustín, tu padre, que era alcalde de Orense, Agustín, tenía chofer. Yo no tengo chofer y agarro el chofer. Y cuando hago desplazamiento normalmente fuera por ahí, los hacemos en taxi, que sale más barato tener el coche oficial. Entonces, nosotros ahorramos muchísimo dinero en coche en relación a lo que hacían mis predecesores. Y por otro lado, usted dice que el alcalde, y ahora mismo sí que cobro, ¿por qué? Porque ahora mismo no trabajo en Holper y también he dejado de lado otros proyectos. ¿Por qué? Porque estoy metido en este, porque obvio, es el trabajo más bonito que he tenido en mi vida, el que más compromiso tiene con la población y además el que más me demanda, porque ahora mismo el ayuntamiento tiene cantidad de cosas que requieren mis horas, como suele decir, a full, ¿vale? Si alguna vez el ayuntamiento, que esperemos, cada vez funciona mejor, y si se pudiera contratar a cantidad de cargos de libre designación potentes, que esto funcionara como una maquinaria sola, yo podría ser simplemente un director y no tendría que venir aquí todas las horas al día como estoy viniendo ahora, que tengo que bajar a la arena, que tengo que bajar a la arena. Y otro tema que quiero decir, el alcalde de Orense debería ser el que más cobrara del ayuntamiento de Orense. Entonces dice usted, es que usted cobra más, el sueldo del concello de Orense va a cobrar más que ese director. Hombre, es que solo faltaría. El alcalde de Orense es el que más tiene que cobrar. Y no soy el que más cobro. Hay 13 personas en este ayuntamiento, 13 funcionarios que cobran más que yo, ¿vale? Y yo creo que el alcalde de Orense debería ser el que más cobraba, pero luego yo no voy a subir el sueldo. Y le voy a decir una cosa, El presidente del gobierno, hay cientos de funcionarios, o casi miles, que cobran más que el presidente del gobierno. ¿Vale? Y eso se hace por el buenismo, porque queda bien, porque queda muy feo que el presidente del gobierno se suba el sueldo. El presidente del gobierno cobra creo que 100.000 euros al año o 90.000. Eso es una tomadura de pelo. El presidente del gobierno de un país tiene que cobrar mínimo 1 millón o 2 millones de euros. Mínimo. Porque todo lo que no sea eso es una pura hipocresía, por Dios. Porque resulta que si el director de una multinacional, de una empresa potente, tiene unas retribuciones de varios millones de euros, no, el presidente del gobierno 90.000 euros. Pero qué broma es esta, qué broma es esta, ¿a qué jugamos aquí? Bueno, vamos, ¿qué estamos hablando? Ah, Partido Popular. Quería justificar el sueldo, sí. Gracias, alcalde. Muy buenos días. La verdad es que, ¿qué estamos haciendo? Porque en un momento me he perdido. Pensé que estábamos con el punto del inventario de bienes y de repente hablamos de retribuciones. Vaya dos, el catarro y la tos. Pero bueno, desde el Grupo Municipal del Partido Popular vamos a aprobar y votar a favor de este inventario. Hay una lista con altas, bajas y modificaciones y creemos que todas están debidamente justificadas en sus respectivos expedientes. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Pues ya sin más desvío de temas, votamos por favor este punto. Votos a favor, Democracia Ourensana, PSOE y PP. Votos en contra, el BNG, y abstención ninguna. Y nos vamos ya con el último punto de lo que sería la parte resolutiva antes de entrar en las mociones, sería el punto 4.4, nomeamiento do presidente e vocal, sustituto do Tribunal Económico e Administrativo do Concello de Ourense. Ausentouse o interventor. Sí, de forma procedente, non? Porque tense que abstener. Ah, parece que se ausentó el interventor porque decide ausentarse en este punto. Bueno, porque estará relacionado. Entonces, por favor, señor... 4.4, señor Paco Cacharro, por favor. Ben, o ditame da Comisión de Pleno de 29 de agosto en relación a este asunto é favorable á adopción do seguinte acordo. Primeiro, nomear a don Miguel González López Mosquera, funcionario de Administración Local con habilitación nacional, como presidente do Tribunal Económico Administrativo do Concello de Ourense por un período de 4 anos. O nomeamento efectúase en réxime de dedicación parcial, conforme ao artigo 46 do Regulamento do Tribunal, polo que poderá manter a súa adscripción á Administración Pública de orixe, percibindo únicamente as indemnizacións que por asistencia a órganos colexiados se establezan nas bases de execución do orzamento. Para estes efectos, o desempeño do posto de tesoureiro xeral da Deputación Provincial de Ourense, cargo que ocupa actualmente esta persoa, declárase compatible coa presidencia do tribunal ao non apreciarse a existencia de posibles conflitos de interese que poidan afectar ao deber de imparcialidade e obxectividade entre as funcións de tesorería da Deputación, allea á xestión tributaria de recadación e a tramitación de ordenanzas fiscais municipais do Concello de Ourense e as competencias do tribunal. Segundo, nomear a don Jesús Blanco Giró, funcionario de Administración Local con habilitación nacional, como vogal sustituto do Tribunal Económico e Administrativo do Concello de Ourense por un período de 4 anos. O vogal sustituto entrará en funcións a requerimento da presidencia do tribunal ou de quen a sustitúa nos casos de vacante, ausencia, enfermidade ou outra causa legal das persoas titulares dos cargos do tribunal, cesando automáticamente cando desapareza a causa que motivou a sustitución. O nomeamento efectúase en réxime de dedicación parcial, conforme ao artigo 4.6 do Regulamento do Tribunal, polo que poderá manter o desempeño do posto de tesoureiro xeral do Concello, percibindo únicamente as indemnizacións que por asistencia a órganos colexiados se establezan nas bases de execución do orzamento nos supostos en que sustitúa a outros membros do Tribunal. Para estes efectos, o desempeño do posto de tesoureiro xeral do Concello de Ourense declárase compatible coa condición de vogal sustituto do Tribunal ao non apreciarse a existencia de posibles conflitos de interese que poidan afectar o deber de imparcialidade e obxectividade entre as funcións de tesorería do Concello, que non inclúen a xestión de expedientes en materia tributaria, nin de recadación, nin a intervención na tramitación de ordenanzas fiscais e as competencias do Tribunal. Terceiro, os nomeamentos terán efectividade e serán executivos a partir do día seguinte ao da data do presente acordo. Muy bien. Pues en este tema, ¿algo que decir? Sí. Tamara, ¿quiere decir algo, no? Sí, un segundiño. Por el grupo de gobierno, Tamara. Buenos días a todos, buenos días, señor alcalde. Como acaba de leer el señor secretario, lo que venimos a proponer aquí es el nombramiento del presidente del TEA y del vocal suplente del TEA. Ambos puestos se encuentran actualmente vacantes y es Es necesario su nombramiento para poder constituir el TEA, el Tribunal Económico Administrativo, y por tanto poder continuar con la tramitación y la gestión de ciertos expedientes en los cuales está involucrado dicho órgano. En cuanto a la ausencia del señor interventor, me imagino que es, como pudieron ver ustedes en el expediente, un momento dado de la tramitación, que llevamos varios meses con esta tramitación. Él se nombró como personal implicado en el caso y vuelvo a repetir, nombramos al presidente y al vocal suplente. El caso que en su defecto afectaría al señor interventor sería el de vocal titular, nada más. Esperamos contar con su apoyo para poder continuar con la gestión ordinaria y poder continuar con los expedientes. Nada más, gracias. Muy bien, BNG, por favor, un segundo. Cando queiras. Ben, pois bo día de novo. Sin cuestionar a idoneidade dos candidatos que se propoñen, gustaríame facer unha serie de precisións a respecto deste expediente que a priori parecía de mero trámite, pero como casi todo aquí neste concello ten chicha, ten letra pequena, non? Desde a xubilación do anterior secretario do Pleno, persoa que presidía o Tribunal Económico Administrativo, este leva sen reunirse por falla de quórum. E esta non é unha cuestión menor, posto que este tribunal ten entre o seu obxecto resolver as reclamacións económico-administrativas interpostas pola veciñanza contra actos do Concello ou, neste caso, tamén do organismo autónomo dependente que é o Consello Municipal de Deportes. Un dos vogais do Tribunal Económico Administrativo, o interventor municipal, que é vogal sustituto en virtude do contido na ficha da RPT, foi removido no seu día do seu posto de traballo por un expediente promovido desde a alcaldía. Esta persoa recurriu no contencioso administrativo, este deulle a razón, obrigando ao alcalde a restituílo no seu posto de interventor, pero tamén de vogal do Tribunal Económico Administrativo. Pasaba o tempo e o alcalde non cumpría a sentencia, o que fixo esta persoa, este funcionario, foi presentar unha demanda de execución de sentenza, dándolle á xustiza novamente a razón nas súas pretensións. O Concello, meses máis tarde, a instancia do alcalde presentou un incidente de inexecución da sentenza, algo que non deixa de ser curioso por canto a sentencia xa se cumpriu en parte. De feito, o interventor está a exercer como interventor. Estamos pendentes de que a xustiza se pronuncie, aínda que a xustiza é lenta, este tipo de cuestións adoita resolvelas con celeridade e non é descartable que en poucas semanas teñamos xa unha resolución. A nós chámanos poderosamente a atención o seu cambio de criterio, en función do que máis lle interesa. Outro día, cando estábamos a discutir, a debater sobre a alegación dos praceiros e das praceiras, o alcalde dixo que había que agardar a que se pronunciara a xustiza. Nembargantes, neste caso, no que xa houbo dous pronunciamentos xudiciais para que se repoña o interventor no seu posto de traballo como vogal do TEA, palante como los de Alicante. Pode que hoxe o Pleno tome unha decisión nun ou noutro sentido e que mañá ou dentro dunhos días a xustiza nos emende a plana. Por tanto, nós entendemos que diante desta situación o oportuno é agardar a que se pronuncie a xustiza e, en función do que diga, traer novamente este expediente a pleno, porque incluso chegado o caso podemos renovar o Tribunal Económico Administrativo non por parte, sino na súa totalidade. Por tanto, nós, á vista do expediente, o que imos pedir é que se retire este punto do orde do día en tanto non se resolva o incidente de inexecución plantexado polo Concello diante do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. máis nada. Bueno, María, por favor, gracias Luis del CAR del BNG, María del PSOE. Grazas. Dende o Grupo Municipal Socialista gustaríanos solicitar a retirada da orde do día deste punto porque non sei se me vou explicar ben. O interventor municipal está o seu posto de traballo e o de que ten asignado como vocal no Tribunal Económico Administrativo do Concello de Ourense están pendentes da resolución dun incidente de execución de sentencia. Se ben é certo que o que se propón é nomear ao presidente e ao vocal sustituto, dende o noso punto de vista é unha artimaña legal, porque é legal, pero bastante cutre e burda, para privar ao interventor municipal de unha dos órganos aos que pertence, e penso que hai un interese por parte do goberno municipal de dificultar a labor da intervención municipal, limitar a labor da intervención municipal e, tendo en conta que hai unha demanda por acoso laboral, que están varios expedientes abertos e que este é un tema conflictivo e pendente dunha resolución xudicial, dende o Grupo Municipal Socialista solicitamos ao secretario do Pleno a retirada deste punto da orde do día. Non lembro o artigo do regulamento, sinto. Grazas. Muy bien. Partido Popular, por favor. ¿Quiere decir algo? Sí. Yo me sorprende el tema de la retirada. Yo creo que funcione el TEA es muy importante para los ciudadanos. Que no estamos, una cuestión, estoy hablando yo, estoy, por Dios, joder. Creo que siempre estoy callado cuando no me toca. Vamos a ver, yo creo que aquí no estamos nombrando a alguien en sustitución de el señor interventor dentro del TEA. Creo que eso está claro en el expediente, ¿no? Es suplente del vocal, que debe haber siempre suplentes de los titulares. Yo tengo la mejor opinión, conozco personalmente a las dos personas, a los habilitados nacionales, que uno es compañero mío de la Diputación, Miguel González, y al otro lo conozco desde hace muchos años porque tiene una amplia trayectoria en distintos ayuntamientos de la provincia de Orense o tal, ni un pero. Nosotros, salvo que se retire este punto del orden del día, que no le veo el objeto, pero bueno, quiero decir, no estamos en contra que se retire del orden del día. Nos vamos a abstener, pero por una cuestión. El Partido Popular nunca nombró o propuso a funcionarios del Ayuntamiento de Orense como miembros de ninguno de estos órganos como es el TEA. Precisamente para que no hubiera problemas de... Es decir, el valor se presupone, ¿no?, de que no hay incompatibilidad. Yo creo que estos órganos es mejor, órganos que resuelven sobre expedientes que se resuelven en el ayuntamiento, es mejor que estén formados por funcionarios de otras administraciones. Y sobra gente competente y con conocimiento para nombrarlos. Entonces, aunque uno de ellos, no, ninguno de ellos es funcionario en este momento del Ayuntamiento de Orense, sí que hay uno que está ocupando las competencias de la tesorería en una comisión de servicios. Entonces, por una cuestión, vamos a decir, de higiene. Es decir, y como nuestro principio, y lo hemos ejercido cuando nosotros nos ha tocado gobernar este ayuntamiento, nosotros siempre nombrábamos a funcionarios de otras administraciones. En concreto, yo creo que el señor Paco Cacharro estuvo, no sé si estuvo en este órgano cuando era secretario de la Diputación. Quiero decir, no es para... No, bueno, pues creo que algo tuve que ver yo en ese nombramiento, tal. Me refiero que no... El hecho de que esté uno de los, aunque no sea funcionario del ayuntamiento, esté ejerciendo unas competencias en este momento, rompe el principio que nosotros defendemos, que es que los miembros no deben tener ninguna relación con el ayuntamiento de Orense. Pero es más una cuestión de principios que de fondo. Pero estamos, con respecto a al interventor, a don Gonzalo Alonso, no se está ocupando el puesto que al que tendría que volver dentro del TEA, se está nombrando un suplente que forma parte de la estructura de lo que es el TEA, ¿no? Y yo creo que el TEA tiene que funcionar, tiene que ser como un reloj suizo, tiene que funcionar en todo momento por una cuestión de imperio de la ley y de respaldar a los ciudadanos que plantean cuestiones de discrepancia con el Ayuntamiento de Orense. Muchas gracias. Muy bien. Segundo turno, ¿queréis dicir algo? Sí. Tamara, un segundiño. Tamara Silva, del Grupo de Gobierno. Nada, solamente quería añadir que es que no doy crédito. O sea, estamos hablando de retirar este orden del punto del día para esperar a una sentencia judicial, cuando la sentencia judicial no implica ninguno de los nombramientos que traemos hoy aquí. Hoy traemos el presidente del tribunal y el vocal suplente. En el supuesto de que esa sentencia salga, hablará del puesto de vocal titular, no de vocal suplente. No es ninguno de los dos que traemos aquí. Entonces, también paralizamos cualquier tramitación de cualquier expediente del Concello mientras no salga la sentencia judicial que conlleve o que haya supuestamente en alguna de ellas. No, perdón, no es lo mismo. Allí en cuestión de la Plaza de Abastos, como dijo antes, en el momento que salga la sentencia se mirará si se dota de crédito o no, porque implica la Plaza de Abastos. Aquí estamos hablando de dos puestos que no implica ninguno de la sentencia judicial, que pueda salir o no, perdón, ninguno de los dos. Pero bueno, si quieren paralizamos todos los trámites del Concello mientras no salgan las sentencias judiciales. Es lo que pretenden, ¿no? Paralizar todo. Nada más. Gracias. ¿Alguén quere decir? Sí. Seara. Calm down, please. Non se alporice, non se alporice, home, non se alporice. Ás veces a política ten estas cuestións de provoca contrariedades, non sempre as cousas saen como un quere. E non saen como un quere porque vostedes non teñen maioría absoluta, teñen unha maioría absoluta encuberta co Partido Popular, pero parece que neste caso concreto, bueno, quero entender, xa deixou claro que se van a abster, polo tanto, si se absteñen, necesítase maioría absoluta, co cal xa teñen un problema independentemente de que voten ou non a retirada da orde do día, non? O vogal sustituto, tal e como explicita a ficha da RPT do interventor, é o interventor. Vostedes intentaron botalo. Intentaron botalo. De momento non o conseguiron. E, por tanto, parece lóxico que, diante desa situación de acoso e derrubo ao interventor, removendo do seu posto de traballo, dito pola xustiza de momento de forma ilexítima e ilegal, vamos a esperar a que se pronuncie a xustiza, porque, insisto, na RPT o vogal sustituto correspóndelle ao interventor municipal. No momento que se pronuncie a xustiza, esta determinará si efectivamente ten a razón o interventor ou ten a razón o alcalde. Sí, quieres dicir algo, María? No. No, hombre, vamos por turnos, vamos por turnos. Vale. Entiendo su educación, pero vamos por turnos. Por favor. Vale. Ahora, venga. Non, indicar que este expediente debería de ser retirado da orde do día porque está pendiente unha resolución xudicial. É certo que unha cousa é a tramitación administrativa deste expediente e outra é a implicación política e as causas que nos traen hoxe aquí. Porque o Tribunal Económico Administrativo, que ten que funcionar con normalidade, funcionan os autobuses e están en precario. O regulamento do Tribunal Económico Administrativo prevé a súa prórroga. Por que non está a intervención municipal formando parte do Tribunal Económico Administrativo como vocal, tal e como di a sentencia? E se presenta un incidente de inexecución. Por que agora hai xa bastante tempo que este tribunal está en precario, vén isto ao pleno do Concello? Non ten nada que ver o nomeamento do presidente e do vocal suplente, persoas, ambas, de extraordinaria cualificación e valía. Por suposto que ten que ver. E aquí estamos para facer política. O Partido Popular vaise a abster, dáme a impresión de que o mellor non, vai a votar a favor, porque non sabían que se precisa maioría absoluta para que isto saia adiante. Entón, agora cambian o sentido do seu voto porque non saben nin do que estamos falando e teñen que facer o que di Gonzalo Pérez Jácome. Eso é así, eso é do que estamos falando aquí. Porque aquí estamos para facer política. Eu son a máis partidaria de aportar datos, falar técnicamente, e eu comprendo a frustración. Dos técnicos municipais porque este órgano non se reúna. Non se reúne porque non existe unha vontade política de que así se faga, porque o regulamento orgánico de funcionamento do Tribunal Administrativo Económico prevé a súa prórroga automática ata que este pleno non designe unhos novos membros. Entón, aquí estamos falando de política, estamos falando de apartar ao interventor municipal dun órgano deste concello. É así, é unha realidade, e sabémolo todo, non estamos falando de outra cousa, porque sí que é certo que o funcionamento do Tribunal Económico Administrativo é esencial para determinados trámites neste concello, pero é unha argucia legal, porque isto é legal, por suposto, pero moi cutre, moi cutre. Bueno, o Partido Socialista vai a votar en contra no caso de que non se apoie a retirada deste punto da orden do día, que non sei moi ben como hai que facer agora. Por favor, Partido Popular. Sí, doña María, yo procuro ser, no soy el alcalde, procuro ser respetuoso con todos los compañeros, independientemente de las gracias. Que me acuse en base a lo que vota el Partido Popular, que no tenemos ni idea, lo voy a dejar ahí por esta vez, vale. Lo voy a dejar ahí, vale. No, es decir, y yo no tengo ni el conocimiento absoluto ni la verdad absoluta. Que yo sepa, para que el Pleno apruebe y que me corrija, le pido al señor secretario que me aclare si votando el nombramiento hace falta mayoría absoluta para esta cuestión. Hace falta mayoría absoluta, tienen que ser nombrados por mayoría absoluta. Bueno, pues entonces, bajo la responsabilidad que tengo yo dentro de mi grupo, que mis compañeros me han delegado esa responsabilidad, yo he dicho aquí que funcione el TEA, que funcione el TEA, me parece imprescindible. Pero me parece imprescindible yo como ciudadano frente al ayuntamiento, no sé si me entiendes. Estoy en uso de la palabra, señor Seara. Yo nunca hablo cuando a usted le toca, pero voy a empezar, es decir, a hablar cuando le toque a usted. Entonces, mea culpa, ¿vale? Mea culpa. Yo creo, es decir, los funcionarios, yo me quedo asombrado, porque vamos aquí a nombrar a dos funcionarios que todo el mundo dice que, incluido nosotros, que tienen una cualificación estupenda, que cumplen todos los requisitos para formar parte del TEA, pero que yo sepa, los dos funcionarios que vamos a nombrar, estoy de acuerdo con el grupo de gobierno, no están sustituyendo al señor interventor de este ayuntamiento, ¿vale? No, ocupan otros puestos dentro del TEA. Entonces, eso que quede claro, ¿eh? Dos, ya la responsabilidad sobre ponerlo, cesarlo, tal, es del equipo de gobierno, tal. Yo le digo que por principio nosotros no estamos a favor que funcionarios con vínculos con el Ayuntamiento de Orense entren en estos órganos, porque tienen que resolver sobre expedientes que resuelven funcionarios del Ayuntamiento. Y aunque aquí, como ha dicho el señor secretario, no se aprecia ninguna incompatibilidad, nosotros creemos que siempre puede surgir alguna incompatibilidad. De hecho, fíjese qué lío tenemos. Entonces, como es necesaria la mayoría absoluta, y me parece muy bien que estas dos personas forman parte del TEA y que el TEA tiene que funcionar con la máxima normalidad posible, vamos a votar en contra de la retirada y a favor de su nombramiento. Y lo hace el Partido Popular, no lo hace el alcalde ni de O, lo hace el Partido Popular. Yo llevo más de 30 años militando en el Partido Popular. Creo que algo en esta ciudad, de forma pequeñita, algo represento al Partido Popular. Muchas gracias. Yo que pasaba por aquí, solo quiero decir unas cosas. Una es que cuando dice el señor Javier Rodríguez Nova, que dice: yo soy respetuoso a diferencia del señor alcalde. Eso es un chiste directo, una forma muy directa, pero me recordó al chiste que decía, es de los músicos, que decía, vienen ahí, es un chiste de los músicos, que decía, vienen ahí dos músicos, uno era batería, el otro tampoco tenía dinero. Una forma que se decía tal. Y luego decir otra cosa, cuando usted. Comentó el tema que estaba hablando, me hizo mucha gracia porque usted decía, señor Seara, por favor, yo no hablo cuando usted habla. Y dice Seara, sí, pero es que, como diciendo, sí, pero es que tú no dices las cosas. Bien, ya te juzga él lo que vale y lo que no interrumpir, decide él. Decide él lo que merece ser interrumpido y lo que no. Y luego no, simplemente ahora en serio lo que quería decir era lo de la Plaza de Abastos. Ustedes dicen que nosotros aquí argumentamos distinto con la Plaza de Abastos porque dijimos el tema está judicializado, no tiene absolutamente nada que ver. Una moción de crédito que no se podía, que no procedía porque la ley no permite el aceptar el otro día como la tenía, y que realmente nosotros es totalmente distinto. Nosotros es que estamos totalmente en contra de poner ese dinero. Si la ley nos obliga, pues claro que tenemos que poner. Quiere decir que la analogía que hicieron no era correcta, solamente eso. Bueno, nada más. Vamos a votar, ¿no? Primeramente votamos la retirada de este punto, ¿vale? Retirada de este punto. Votos a favor de la retirada, PSOE y BNG. Votos en contra de la retirada, Democracia Ourensana y Partido Popular. Y ahora votamos el punto en sí, ¿vale? Votos a favor del punto, Democracia Ourensana y Partido Popular. Votos en contra, PSOE y BNG. Muy bien. Entonces el BNG lleva 4 de 4. O sea, ahora lleváis 4 de 4, creo. 4 nos, lleváis 4 de 4, 4 nos de 4, Sois un gobierno, vosotros no sois la Francia de Vichy colaboracionista, precisamente. Bueno, vamos ya con la moción. Vamos ya a relajarnos porque estamos con las mociones que son puro debate político. Esto ya no es vinculante como los anteriores puntos que eran vinculantes. Aquí ya estamos hablando de debates y de meras declaraciones de intenciones. Entonces, la primera moción es unha moción del PP. E é unha moción para o deseño dunha nova liña de transporte urbano que conecta as parroquias de Palmés, Castro de Beiro, Beiro, Vilar das Tres e Cudeiro co centro de saúde na Ponte. Vale? Bueno, pois esta moción, por favor, vaina levar Noelia. Entonces, 5 minutos e empezamos xa cas mocións cando termine un debate paralelo que teñen ahora mismo Seara e Javier de Nova. Son micro debates dentro do Concello de Ourense. Por favor, aproveiten para ir ao servicio tamén se queren. Bueno, Noelia, cuando quieras. Bueno, gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. La verdad es que fuera de aquí, de este pleno, hoy no se habla de otra cosa que no sea el transporte urbano. Los vecinos están indignados, están preocupados y desconcertados después de conocer ayer, pues a través de un PDF, el nuevo mapa de líneas de autobús que quiere imponer el Concello de Ourense. Yo creo que basta con ver las redes sociales, que desde hace un tiempo son el canal oficial de comunicación entre esta administración y los ourensanos. Es por donde nos vamos enterando de las noticias. Y a día de hoy, y por este tema están ardiendo, y yo creo que no es para menos. A día de hoy hay miles de trabajadores que no saben cómo van a hacer para llegar a su puesto de trabajo el día 16, que miles de mayores que creen que se les va a dejar tirados y miles de estudiantes que no van a saber cómo van a llegar a sus colegios y a sus institutos. Mire, yo esta mañana recibí un mensaje de una madre de O Pino que decía: el caso es que el niño solo va a poder coger el bus para ir al instituto, pero para volver ya le pasa tarde, pues no va a poder volver a comer, o no sé cuál va a ser la solución para estos padres, igual lo tienen que mandar en taxi a su centro educativo. Lo que está claro es que el transporte urbano no puede convertirse en un juego de pruebas y errores. No puede ser, por poner algún ejemplo, que a los vecinos de Quintela, que a los vecinos de Eiras Vedras se les dijese hasta antes de ayer que su autobús iba a pasar por delante de la estación intermodal o por delante del centro de salud y ayer ya no pase. Y no puede ser que una línea fuese la 2A el lunes y ayer ya fuese la L3, y como eso podría poner muchísimos ejemplos. Yo creo que este tipo de decisiones no deberían tomarse desde un despacho, que el transporte urbano tiene que planificarse escuchando a los ciudadanos, que son quienes lo usan cada día, porque es un servicio público y no un experimento personal. La movilidad de una ciudad no puede planificarse a golpe de improvisación. Yo misma, y hablo en propia persona, he subido a autobuses que por el medio del recorrido han cambiado de número y han cambiado de destino. Y cuando pensé en llegar a donde iba en 10 minutos, he tardado 25. Pero bueno, yo creo que esto no centra el debate de hoy, este debate no se acaba hoy. Vamos a hablar mucho de transporte urbano en los próximos días, porque la ciudadanía no se merece, yo estoy convencida que no se va a quedar atrapada en un laberinto de líneas que están mal diseñadas. Yo ya no voy a entrar si es legal ir modificando así a toque de semana va, semana viene las líneas. Eso ya será otro caso que tendremos que analizar en otro momento. Y paso a analizar ya la moción que presentamos hoy, que es bastante sencilla. Cuando se licita un nuevo contrato, pues, como es el caso en este momento, surge la oportunidad de mejorar la red de transporte de una ciudad y, sobre todo, de corregir las carencias que existen en ese momento. Desde luego que si lo que se hace para empeorar, es mejor no tocar lo que hay. Pero una de las carencias que existen a día de hoy las están padeciendo los vecinos de Palmés, de Castro, de Beiro, de Vilar, Covadonga, Iroás o Cudeiro, la zona del rural del Puente, que no tienen una conexión directa con su centro de salud. Hablamos de personas mayores, de personas con problemas de movilidad, que se ven obligados, pues, a hacer trasbordos o a andar, a caminar largas distancias para llegar a su centro médico. Yo creo que todos tenemos claro que no podemos tener un centro de salud cada uno debajo de nuestra casa, ni una biblioteca, ni muchos otros servicios públicos. Pero sí podemos y sí debemos tener un buen transporte que nos lleve a ellos. Yo creo que ese es el equilibrio entre lo urbano y lo rural, y de eso se trata, de garantizar la igualdad de oportunidades para todos los vecinos, vivan en donde vivan en esta ciudad. Por eso proponemos una nueva línea, lo dije hace un momento, directamente de Palmés, de Castro, de Beiro, de Vilar, Covadonga, Iroás, Cudeiro, hacia el centro de salud de A Ponte. Yo creo que es el momento de no dejar al rural atrás y mucho menos atrás de los servicios básicos. Es una medida totalmente realista, totalmente viable y totalmente justa, que supone más cohesión, más igualdad y más calidad de vida para miles de ciudadanos de esta ciudad. No es una gran inversión y yo creo que con voluntad política podemos mejorar mucho la vida de miles de vecinos. Miles de vecinos que nos votan y que nos pagan para eso, para tomar decisiones que le mejoren la vida. Y yo acabo ya y reitero, creo que vamos a hablar mucho de transporte urbano en los próximos días y desde el Partido Popular vamos a defender siempre que las líneas sean útiles, sean dignas y pensadas para las personas. Porque modificar por modificar, que es lo que se está haciendo en estos momentos, consideramos que es una grave irresponsabilidad. Yo le pido a todos los grupos el apoyo para esta moción, que lo que trata es de cohesionar el... Un segundo, por favor, que te doy un tiempo extra. Vale. No sé, un segundo solo. Yo creo que lo que le pido es el apoyo para esta moción, que lo que trata es de cohesionar a los vecinos del rural de Puente. Creemos que es una demanda justa y que es una demanda necesaria. Más nada por mi parte. BNG, Luis Seara. Boas novamente. Bueno, no debate anterior, a verdade é que eu creo que o Partido Popular cruzou unha liña vermella que para min debería de ser infranqueable, non? Pasan de ser colaboracionistas co goberno municipal a ser consentidores de purgas a funcionarios, non? E a min isto paréceme verdadeiramente grave e preocupante, non? O outro día recriminábanos o Partido Popular traer unha moción sobre a situación de Rairo e hoxe, bueno, eles fan o propio con esta moción. Entón, non sei se o fan vostedes está ben, se o facemos os demais está mal. Bueno, eu, de embargantes, coido que esta moción é, ademais de a caída, moi oportuna, non? Toda vez que en poucos días, xa o acaba de explicar a ponente, o día 16 entra en vigor o novo mapa de liñas por parte do Concello. Un mapa de liñas, todo hai que dicilo, que fomos coñecendo a contagotas a través das redes sociais do alcalde e xa moi ao final nas propias redes do Concello. O certo é que a veciñanza, polo que nós puidemos testar estos días, está visiblemente preocupada, nervosa, porque non sabe como lles vai afectar os cambios, aínda que algúns albiscan un panorama verdadeiramente preocupante. Parece de sentido común, pero falar de sentido común é jácome e incompatible que antes de pór en marcha os cambios ao inicio do curso escolar, co que iso implica, se aproveitaran este mes de agosto, testando se os cambios melloran o que tiñamos antes, e ao mesmo tempo tamén ir axustando aquelas cousas que fora necesario axustar. Non se fixo, así que agardemos que o caos non acabe de reinar nas vindeiras semanas na nosa cidade. Existe unha máxima popular que di que si algo funciona non o toques, porque ás veces os cambios empeoran o que había en vez de melloralo. E eu non digo que non haxa que acometer cambios, modificacións, porque a realidade do Concello non é a mesma de hai 20 anos, pero sobre todo mantendo o que xa funciona. E vostede emperrouse en deixar a súa impronta no Concello e, en especial, no tema dos buses, no tema do transporte municipal. Non vou repetir o que xa temos debatido en plenos pasados a respecto desta cuestión e das súas múltiples ocurrencias. En setembro de 2021, falou de que ía pór en marcha unha liña circular. Unha semana despois, a liña circular deu paso a unha norte-sur de doble sentido onde desembocarían como afluentes o resto das outras liñas. Poucas semanas máis tarde, unha liña troncal circular, pero con doble sentido e buses de barrio. Bueno, e agora unha proposta da que temos moitas dúbidas, moitísimas dúbidas, pero da que dubida tamén a maioría da veciñanza de Ourense, porque o papel aguanta todo, alcalde. E unha cousa é o papel e outra cousa ben distinta é a realidade. A min gustaríame, e dígollo de todo o corazón, que a súa proposta mellorara radicalmente a que hai. E tivera que comerme as miñas palabras, pero penso que non vai ser así. E non vai ser así porque hai cuestións que están empíricamente probadas. Mire, no pasado, xa existiu unha liña como a que vostede propón agora, que é Santa Cruz Cunial. Unha liña que xa di que é a máis longa, de 20 quilómetros de lonxitude. E tiveron que desdoblala porque esa liña non era nin operativa nin eficiente. Por tanto, si non somos capaces de sacar unha leitura positiva da experiencia pasada, mal imos. Que a veciñanza teña un transporte municipal que conecte cos principais centros de interese do concello parece lóxico. Na actualidade, un veciño de Palmés non ten unha conexión directa co centro de saúde, co seu centro de saúde de referencia, que é o da Ponte, ao que moitos teñen que vir periódicamente, polo que ten que facer trasbordo, e iso resulta especialmente problemático para a xente maior e con problemas de mobilidade. E coa súa proposta non deron solución a esta importante cuestión. É máis, calquera veciño que teña unha conexión, ten unha conexión cada hora co centro de saúde da Cuña, pero non ten unha conexión directa co seu centro de referencia, que é o da Ponte. E, por certo, aproveitamos para lembrarlle ao Partido Popular. Segundo. Siga. Que digo que aproveitamos para lembrarlle ao Partido Popular para cando o novo centro de saúde do 21, que ademais de alixerar a carga asistencial do da Ponte, que ten perto de 30.000 tarxetas sanitarias, daría servizo á veciñanza do 21 e da súa contorna rural. Imos votar a favor. A continuación, por favor. La verdad que nos ha pisado ahí un argumento el BNG. Teníamos que haberlo dicho antes. Pero yo creo que ahí es un punto clave, ¿no? Que nos trae, aparte de hablar de los buses, que vamos a hablar de los autobuses, obviamente, parece una broma que nos traigan una moción diciendo que ciertas zonas del 21 hay que dar una conexión con bus al centro de salud, cuando eso se hace para paliar lo que la Xunta de Galicia no ha hecho. Entonces, que el propio Partido Popular traiga esta moción parece una broma. Es decir, ellos mismos, el Partido Popular, son responsables en la Xunta de Galicia de no hacer un centro de salud que llevan pregonándolo varias décadas, y ahora dicen, oiga, haga un autobús para conectar con otro centro de salud porque este no lo hacemos, no lo hemos hecho. Es como si alguien, la Xunta de Galicia, no hace un colegio donde hay muchos niños y pide a la oposición que ponga un autobús para ir a otro pueblo a estudiar a otro colegio. Parece una broma, ¿no? Bueno, por favor, Partido Socialista, un segundo. Es Alba, cuando quieras. Vale, moi bo día a todos e a todas. Hoxe traen unha moción que, a ver, está ben, é coherente, pero non se nos escapa que está mesturada cun pouquiño de propaganda do Partido Popular. Explícome. Falamos de facilitar a vida dos nosos veciños e veciñas, neste caso destas parroquias concretas, vale? E ademais especialmente, como din tamén na moción, de persoas maiores e con mobilidade reducida, de acordo? Eu vivín toda a miña vida do outro lado do río e coñezo bastante as liñas deste lado. A día de hoxe, estas persoas non teñen só que facer transbordo, senón que teñen que facer cambio de parada. Esto implica que moitas veces non consigues enganchar o outro autobús co que enlazas e tes que esperar pois, a saber canto, porque os paneis non funcionan tampouco. Vale, entón tes que esperar a que baixe pois o 4, o 12 ou o 15 que baixe do Parque da Ponte. Vale, isto é un jaleo de narices e unha perda de tempo. Certo é que tes que sair cunha antelación importante, cousa que, ben é certo, pasará a todas luces con moita habitualidade se as novas liñas quedan tal e como están. Vale, entón, esta é unha necesidade real, de acordo. A proposta de crear unha liña directa ao Centro de Saúde da Ponte, pois a priori está ben e por eso o Grupo Municipal Socialista votará a favor, pero claro, está ben, pero que tamén é evidente, é que cae de caixón, é o mesmo que votaríamos se pedisen pois máis paradas aos centros escolares porque hai un número significativo de nenos e nenas na parroquia de Beiro en idade escolar. Pois obviamente votaríamos a favor. O mesmo que votaríamos se pedisen aumentar dúas paradas, o cal é moi razonable e deberían darlle unha volta ao grupo de goberno, a liña de bus de Seixalbo para que non se quede só no tanatorio, pois outra cousa lóxica e coherente coa que tamén estaríamos a favor, obviamente. Entón, estas e moitas outras cousas lóxicas pois poderían cambiarse nas novas liñas de autobús en xeral e non só nesta cuestión en concreto. Pero deixemos as cousas claras, se lles gusta o hilo ben e se non tamén. Vostedes están gobernando con este señor e isto é así. Entón, se queren, pois como moitas outras cousas, poderían negociar as novas liñas de autobuses, e digo negociar porque vostedes ceden e logo el fai o que lle dá a gana, que eso no meu barrio chámase pagafantas. Pero bueno, se queren falar das novas liñas, en relación con esta moción que traen, para min unha das liñas máis importantes da que tamén teño falado xunto co 7 é a liña 13, polo seu número de usuarios e tamén porque ten un percorrido bastante longo. Señor alcalde, vostede sabe que estas parroquias, esta xente está adscrita ao Centro de Saúde da Ponte? Porque igual non o sabía. E se o sabía, non entendo por que o novo diseño desta liña ten unha parada, sí, no Centro de Saúde da Cuña e non no Centro de Saúde da Ponte. É que non o entendo, pero bueno, facendo un estudo así un pouco entre comillas, porque como isto cambia cada 24 horas, pois non sabemos como van a quedar, pero non entendo nin esta liña nin moitas outras. Que xa me explicará tamén como pensa facer para cumprir estas frecuencias que anuncia, porque nesta concreto, a liña 13 ten aproximadamente 25 quilómetros, non chega, pero case. Ao pasar por parroquias do rural, pois sube moita xente maior. Vale, a xente maior implica que o tempo de parada pois loxicamente aumenta e tamén é algo humano. Entón, pregúntolle, que vai facer vostede? Vai ir a aupar aos señores de 80 anos para que suban máis rápido e para que o bus vaia en hora? Porque senón, de verdade que non entendo. Tamén podería ser, porque o alcalde famoso polas súas ideas excéntricas, vamos a decir. Miren, eu concordo co compañeiro Luis Seara, oxalá estas liñas trouxesen algunha mellora, oxalá esta moción que trae o Partido Popular puidese realizarse e fose factible, oxalá, pero é que sendo sincera, non o creo. E a verdade é que pinta mal, e non só polo tema do diseño de liñas, senón tamén por todo o procedimento en sí. Enterarnos a golpe de o alcalde aporreando o seu teléfono non ten ningún tipo de sentido, e sobre todo a mínima información a 15 días de cambiar toda a liña de autobuses mentras estaba no despacho da alcaldía cun gorriño de aluminio para que non se filtrasen as novas liñas, bueno, é que paréceme alucinante. Pero bueno, sobre esta moción concreta votaremos a favor. Moitas gracias. No. No, voy a parar. Bueno, pasa ahora Ana, todo de 5 minutos. 5 minutos, Ana. Sí, no, tú. No, tú. Va a hablar Ana, concelleira de Democracia Ourensana del Grupo de Gobierno. Tú. Bueno, hola, muy buenos días a todos. Estamos aquí ante una moción presentada por el Partido Popular en la que nos solicitan un tema muy concreto. Yo era consciente de que hoy íbamos a utilizar esta moción un poco para argumentar y para que todos los partidos políticos, como está pasando, estáis echando un poco contra el nuevo servicio de red urbano que se va a llevar a cabo y que se va a implantar el próximo martes 16 de septiembre. En estos momentos me voy a centrar en la moción en concreto y luego os podemos debatir sobre la nueva red. En un primer lugar, en la moción nos comenta, en este caso Noelia, exponéis que sí existen mecanismos que se pueden adaptar, que se pueden ajustar las necesidades de los vecinos. Evidentemente, sí que existe ese tipo de opción, esos mecanismos en la nueva licitación, pero evidentemente vosotros no nos estáis solicitando que se pueda hacer una pequeña modificación, un pequeño ajuste, nos estáis solicitando una nueva línea. Lo que una nueva línea, no, me quiero explicar, una nueva línea implicaría sacar recursos en otras zonas de Orense. Entonces, yo te invito a que me digas en la siguiente intervención, Noelia, de dónde sacaríamos el recurso de otra línea, porque nosotros puedo entender que tengas intereses o que son totalmente lícitos en que la gente de la población del Puente, de Palmés, Castro de Beiro, etcétera, que tengan este servicio directo, pero yo como concejala de transporte tengo que pensar en el bien común de todos los vecinos del Ayuntamiento de Orense, no solo en los de una zona concreta, y más cuando el servicio lo tienen. Es cierto que no tienen el servicio directo, pero sí que tienen el servicio hasta la zona del 21, pudiendo hacer transbordos hacia el centro de salud. Y también decir que en todos estos años nunca han tenido este servicio. Y las líneas han estado también de mano vuestra para poder solucionar ese tema. Y sin embargo es ahora cuando no los solicitan. Bueno, nada, cuando tuve en manos esta moción, tal y como comentó nuestro señor alcalde, lo que más nos sorprendió fue que están intentando que nosotros solventemos lo que ustedes no son capaces de hacer. Hace años, en concreto yo no estaba por aquí, por estos lugares en esa época, pero he encontrado noticias desde el 2012 en las cuales estaba el señor Francisco Rodríguez en la alcaldía y ya se estaba reclamando un centro de salud para la zona del 21. Repito, en su redacción nos ponen, en cuanto al transporte directo, só resulta incómodo, senón que supón unha barreira no acceso á atención sanitaria. O sea, una línea directa de toda esta gente para los centros de salud nos dice a nosotros que estamos poniendo barreras para la atención sanitaria, pero un nuevo centro de salud que se lleva reclamando años y años, que mi compañero en el Parlamento, en el que usted también está, por cierto, es su partido el que está gobernando allí. Yo creo que usted puede poner un poco la mano en el fuego por los vecinos del Ayuntamiento de Orense, que los está representando en el Parlamento, y puede un poco solicitar que se cubra esa demanda desde hace muchos años. Es más, ya que estamos hablando de este tema, vecinos que están empadronados en el Ayuntamiento de Orense, zona de la Carballeira, zona de la Avenida de Portugal, zona de las Camelias, este mismo verano han tenido que acudir a otro ayuntamiento, a otro centro de salud. A lo mejor no lo sabe, pero ha sido su partido. No había un pediatra en el centro de salud de la Carballeira y han tenido que trasladarse a Barbadás, que por cierto, un centro de salud que está también después de una pendiente bastante empinada. Y ahí, bueno, creo recordar que la Xunta de Galicia no le han puesto ningún transporte directo. No sé si me confundo, me lo dices, ¿vale, Noelia? Vale, nada, voy a seguir en cuanto a las líneas. Comentar que, como dije antes, estuvieron al alcance de todos los partidos políticos que ahora están en la oposición y, sin embargo, Democracia Orensana ha sido la única que ha tenido el valor de hacer este cambio a sabiendas que para los ciudadanos quizás todos los cambios crean un poco de incertidumbre, descontrol, miedo, pero Democracia Orensana ha sido los únicos que hemos tenido valor después de décadas con las mismas líneas de adaptarlo a la nueva ciudad de Orense. Mi partido ha sido además el que más ha trabajado en el tema de la movilidad. En concreto, en la zona del 21 del Puente, ahora mismo estamos efectuando un mecanismo de elevación vertical. Todas las líneas que pasan por la zona del 21, no solo Palmés, sino Covadonga, y todas las líneas tienen parada en la Plaza de la Marina, en la zona del 21, y dentro de unos meses, cuando esté habilitado el ascensor que se está llevando a cabo, podrán acceder a la avenida de Marín, facilitando ese desplazamiento, ¿vale? No solo estamos trabajando en las líneas, sino que estamos trabajando en toda la movilidad. Nada, por último comentar que, bueno, que desgraciadamente, dirigirme a los ciudadanos, tienen la información en la web, ustedes están intentando, son ustedes mismos, dicen que los ciudadanos están preocupados, no, ustedes están intentando crear esta incertidumbre. Yo estoy totalmente segura, después de meses trabajando en esto, y quiero decirle a los ciudadanos que tanto el trabajo que ha llevado el señor alcalde durante años, que no ha sido poco, dedicación al 100%, como el trabajo que ha llevado mi predecesor, el concejal de Transportes, Antonio Martín, y el trabajo que he llevado yo en los últimos meses, no ha sido en vano. Entonces pedimos a los vecinos un poco de paciencia, sabemos que los cambios son complicados, pero en unas semanas no nos acabarán dando la razón, porque no, quizás hay gente que no le interesa, pero verán las mejoras. Gracias. Gracias. Bueno, se me lo van a permitir, que a lo mejor me extiendo un minuto más en este tema, porque le contesto a todos los que ha dicho. Quiero empezar con lo que acaba de dicir Ana, que realmente hemos tenido valor de hacer algo que pocos grupos de gobierno, y ella ha recalcado en eso, que pocos grupos de gobierno se atreven a hacer, que es el tema de atreverse a cambiar unas líneas, ¿no? Y me llama la atención porque ustedes llevan criticando las líneas, a veces sin saber que son suyas las líneas. Recuerdo cuando una vez aquí Ana Méndez me dijo, creo que con Robles, haga el favor y cambie ya las líneas de autobús, que son un auténtico desastre. Yo le dije, hombre, pues esas líneas las hicisteis vosotros, tampoco hablan tan mal de lo que hicisteis vosotros. Entonces me estaba diciendo, por un lado, hablando mal de lo que habían hecho ellos, el PP y el PSOE y BNG, porque realmente tuvieron todas responsabilidades porque gobernaron mucho tiempo. Y luego, además, me decía, cambia las líneas porque son un desastre. Y ahora que las vamos a cambiar, dicen, qué desastre, y qué buenas eran las anteriores, ¿no? Y nos ponen algunos ejemplos, ¿no? Esto es como criticar la comida. Oye, esta comida es un desastre antes de probarla y antes de tal. Están ustedes criticando el tema sin realmente saber cómo va a quedar. Señor Seara, antes le estaban diciendo también que usted se opone a todo y también se opone a estas nuevas líneas. Que se oponga usted no es normal porque se opone a todo, pero los demás me llama la atención cómo es el no por el no antes de que se implanten las líneas. ¿Y sabe qué? Es que me recuerda a usted, me lo apuntaban, perdón, el tema aquel de la ONU, no se acuerda, ¿sabe qué? Como en ruso no se dice niet, algo así. No, bueno, no, niet. En ruso, mira, se pregunté Armando. En ruso no se dice niet. Pues en la ONU había un político de la URSS que lo mandaban a la ONU y le llamaban Mr. Niet, porque votaba todo que no. Pues usted es el Mr. Niet de Orense, sabe? Lo mismo que aquel de la ONU. Pero mírelo en internet, Mr. Niet. Es el Luis Seara de BNG. Bueno, pues le comento un tema. Resulta que me llama la atención, primero lo del centro de salud que ya hemos citado y que ha vuelto además a recordarle mi compañera. Entonces, dice aquí varios temas que son importantes. Número uno, la puntualidad. Efectivamente, ustedes criticaban antes las líneas, yo resulta que las anteriores líneas eran maravillosas y hablan todas las excelencias de ellas, como por ejemplo, me pone el caso del niño que iba a comer. Antes iba a comer un niño y ahora no puede comer. Pero lo que ella no cuenta es que si lo que dice ese niño es mentira. Porque claro, decía, acaba de ponernos un caso de un niño que iba a comer y con las nuevas líneas no, el pobriño se queda sin comer. Fíjate tú. Fíjate qué forma de manipular el tema. Pues mira, primero, el niño ese no se queda sin comer, porque el bus pasa cada media hora. ¿Qué ocurre? Que obviamente si tú tienes unos horarios que resulta que tal horario a ti te va de maravilla porque te encaja de maravilla ese horario y lo cambian pensando en el interés general, pues coño, a la persona pues le has jodido. Entonces, primero, no se queda sin comer, porque como mucho es cada media hora. Pero número dos, lo que no contó es que ese niño no iba a casa siempre a la misma hora. Por cierto, no sé de qué niño se trata, ¿eh? Ese niño no iba siempre a casa a la misma hora. ¿Por qué? Porque antes los autobuses no eran puntuales y a lo mejor tardaban más de media hora. Así que no me vengas con el rollo, porque parece ser que la anterior línea era de maravillosa, mi niño iba a comer... No, perdona, los autobuses antes no eran puntuales y era la caja que teníais todos aquí y toda la ciudad de Orense. Y ahora vamos a poner una puntualidad estricta, simplemente el retraso que tenga por el tráfico, pero ese retraso del tráfico ya no va a ser acumulativo. Es decir, ¿qué ocurre? Si tú haces unas líneas, esto es muy importante, por favor, si tú haces unas líneas apretadas, en el momento que haya un retraso de tráfico, hay un retraso de 5 minutos, y como van apretadas, no lo puedes recuperar en el siguiente. Es más, si sigue habiendo un tráfico pesado, ya pasan a ser 10, luego 15, y al final le das la vuelta al marcador. Entonces, la única forma de hacer las líneas con puntualidad en una ciudad, que no es un tranvía ni un metro, es metiéndole un margen de seguridad al final de una zona muerta, de forma que, si llega el autobús con retraso, como el chofer va a esperar 5 o 10 minutos, que además lo necesitan ellos para ir al servicio y para que le haga falta, Que lo estaban pidiendo los choferes, en esos 10 minutos resetean y ya no hay retraso, solamente el que venga por el tráfico en esa línea. Por eso los buses ahora van a ser puntuales. Eso, solo por eso, el cambio de líneas ya es para estar todos, darle la bienvenida. No pueden criticar algo que realmente va a ser algo revolucionario, que no hay en España, que es que todas las líneas tengan un margen muy grande. Eso es bestial, la mutualidad. Bueno, pues antes no había puntualidad. Y ahora va a haber puntualidad. Solo por eso las líneas son tremendas. Pero aparte hemos hecho más mejoras. Le voy a decir un tema. Mira, en el tema que me dicen ustedes, aquí salió el otro día Natalia diciendo hay recortes. Y hablan con mentiras. No hay recortes porque ahora hacemos 100 kilómetros más de los que se hacían antes, con lo cual ahora hacemos, con las nuevas líneas se hacen más kilómetros, con lo cual no hay recortes. Segundo, aumentamos el número de buses, con lo cual, ¿cómo va a haber ese recorte si ponemos más recursos? Si ponemos más recursos y lo que es medible no es opinable. Pero luego voy a dar un dato para que vea realmente el tema, cómo se llama la atención. De qué están hablando ustedes. Señor Mr. Niet, le comento un detalle, señor Seara, una broma. Mire, usted antes dijo que ya existía una línea, que era la línea 1, que ahora va a ser la línea 3, que atraviesa todo Orense y que ya existía y que se canceló porque no funcionaba bien. Primero, usted no tiene ni idea. Esa línea no se canceló, sigue existiendo la línea 1, joder. No, la línea 1, mire, la línea 1 sigue existiendo. Vale. No, se desdobló porque quería cubrir más, porque se desdobló igual que ahora, porque una va a cubrir más partes. Pero esa línea sigue existiendo no por larga. Esa línea, si no funciona y funciona mal, es porque tenía un bus. Usted lo que nos dijo es que en esta línea que vamos a poner, que cambia radicalmente, es que ponemos 5 buses y la línea es cada media hora y va a ser una línea estrella. Y lo mismo que estaba diciendo antes Alba, una cortedad tremenda en este conocimiento. Me dice que cómo van a hacer en la línea 13 para llegar a tiempo. Resulta que en la línea 13 ahora van a hacer más recorrido. Entonces ella decía, oiga, perdone, ¿usted cómo va a cumplir el horario cada hora si ahora es más recorrido? Y lo preguntan también muchos vecinos. Y yo realmente alucino porque hay que flipar que la gente haga esa pregunta. Es decir, la línea 13 antes hacía unos kilómetros y ahora va a hacer muchos más, porque se prolonga. Y me dice, ¿y cómo va a hacer usted cada hora si antes ya le costaba? Hombre, porque ponemos más buses. Ponemos más buses. Y luego me dice una falacia, que dice, es una aberración que el bus que viene de Palmés, y acabo ahora, el bus que viene de Palmés no pase por el centro de salud del puente, pero pase por el de la Cuña, que no tiene nada que ver. Perdona, pero es que no va el de la Cuña por el centro de salud para los de Palmés, señora. Es porque la línea es tangencial. La línea tangencial, ¿qué significa? Significa que tú vas hasta el centro y normalmente aprovechas y empaltas más dos líneas por si hay algún punto que le interesa al del otro lado, en este caso la residencia. Es decir, si la línea fuera radial y fuera desde Palmés al centro de Orense y volver, esa gente no podría ir nunca a la residencia. Entonces la hacemos tangencial, la unimos con otra. Y entonces los de Palmés se aprovechan de lo que pase después del centro. Y después del centro viene la residencia. Y aprovechan la residencia. ¿Qué ocurre? Como la línea es tangencial, luego hace más zonas para otra gente. Y pasa por delante del centro de salud de La Cuña, que para los del puente no le soluciona nada, pero que es casualidad, es porque la línea es tangencial. Es como si ahora le digo en el AVE, oiga, ¿cómo me pasan por este sitio que yo aquí no pinto nada, los de Orense? Mire, perdone, el AVE va a Madrid y es lo que hay. Entonces realmente están diciendo ahí una falacia. Y luego acabo con lo que decía Noelia, que es el centro de esta noción. Mire, primero, efectivamente es lo que dijo Ana. Esto es una cuestión de suma cero y son recursos. Si nosotros ponemos un nuevo bus, tenemos que hacer dos cosas, o incrementar el presupuesto o recortar de algún lado. Entonces díganos de qué línea recortemos, porque si no lo que hay que hacer es incrementar el presupuesto. Pero podemos hacer otra cosa, hacer un diseño de forma que el bus que venga de Palmés vaya por el centro de salud del puente un momento. Pero entonces me dirían que lo estamos mareando porque le damos un rodeo de la leche. Pues claro, si resulta que hacemos eso, intentar matar varios pájaros de un tiro, me dicen que estamos rodeando y mareando a la gente. Pero luego me piden que el bus pase por todos los lados. Pero le voy a dar un dato concreto para que vea que ustedes no tienen ni idea. Primero, ya le he dicho a usted, señor Seara, que el autobús número 1 ahora sí que va a funcionar esa línea, no hay que desdoblarla ni nada, porque ahora vamos a utilizar 5 autobuses y va a ser cada media hora. Si tú utilizas un autobús y pasa cada 130 minutos, coño, claro que no funciona la línea, pero vamos a utilizar 5 autobuses, por eso va a ser una línea estrella y le vamos a llamar Ourense Express, en reminiscencia al Oriente Express, porque atravesará todo Ourense, no ya por su rapidez, porque será como nosotros. Ourense Express. Pues mira una cosa, Noelia, tú me acabas de decir, para que se vea un poco cómo hablas sin saber y que no tienes de este tema, me dices que pongamos una línea de bus para, primero, me estás pidiendo un centro para llevarlos al centro de salud del puente a toda esa gente. Y digo yo, y primero, no te olvides de toda la avenida de toda la gente de la Avenida de Santiago, que son dos partes, la que está más para la zona de la calle Quintián y la que está en la Avenida de Santiago, ¿vale? Porque claro, toda esa gente de la zona del puente, perdón, toda la gente del otro lado tampoco se va a aprovechar de la Avenida de Santiago. Pero sobre todo te voy a dar un dato. Me estás pidiendo una línea sobre el papel aquí que es imposible. ¿Cómo vamos a hacer una línea para el centro de salud del puente, para los de Palmés y Cudeiro, si son totalmente rutas antagonistas? Hacen falta dos buses, chica. Lo que podemos hacer es, a los que vienen por Cudeiro, desviarlos y darle más rodeo. Pero si ponemos un autobús para el centro de salud del puente, no podemos poner uno para los de Cudeiro y Palmés, porque son rutas distintas. Entonces tardaría cada 150 minutos. Imagínate tú, ay, Dios mío, vas al médico y esperas 150 minutos para volver. Entonces ya lo que estás pidiendo no tiene sentido. ¿Por qué? Porque Cudeiro queda en una dirección y Palmés queda en otra. Otra cosa es que quedan todos de camino. Entonces sí, le metes un bus para todos, pero no. Vale, entonces esto es muy importante. Chica, ya no es un bus, son dos. Ni siquiera sabéis lo que pedís. Vamos con el segundo turno. Noelia, 4 minutos. Sabemos perfectamente lo que pedimos, que es que los vecinos del rural norte del puerto tengan un acceso e tengan un autobús directo a su centro de referencia. Es más, es que todos los vecinos de esta ciudad deberían tener un autobús directo a su centro de salud de referencia, no solo los del puente. Nosotros no estamos gobernando, no somos nosotros los que tenemos que decirle cómo lo tienen que hacer. Y al final esto nunca acaba siendo un debate, siempre es un monólogo en el que se dicen verdades a medias el 99% de los casos, y es muy difícil debatir con quien no tiene ningún interés en escuchar. Mire, yo creo, señora Fernández, después de haberla escuchado hoy, que menos ego y más escucha, que menos ocurrencias y más soluciones, y que menos improvisación y más respeto por la ciudadanía. Estas líneas no son fruto del consenso, ni de una planificación seria. Dígame usted qué tiene que ver Cudeiro con el cementerio de Velle. Pues mire, ahí qué línea hay. Utilizando el mismo argumento. El transporte urbano es un servicio público y un mapa no es solo un territorio. Un mapa son ciudadanos y por eso no se trata de mover solo autobuses, se trata de cubrir necesidades, como la de los niños que van al instituto. El mensaje que yo le leí es de una madre, supongo que después verá su respuesta cuando usted retransmita este pleno. Repito, no basta con trazar líneas, hay que tener en cuenta y pensar en los estudiantes, en las personas mayores, en los trabajadores y en las familias. Y para eso tenemos que tener frecuencias adecuadas, mejores conexiones y horarios adecuados. Y, señor Seara, nosotros nunca vamos a recriminar que traigan nada de ninguna zona de la ciudad. Es más, le repito, yo creo que todos los barrios de esta ciudad deberían tener un centro, un autobús directo a su centro de salud de referencia. Y yo siento decirle, señora Fernández, que cada vez que nosotros hablamos de un problema real aquí, de un problema que está en sus manos solucionar, ustedes sacan otro que no tiene nada que ver con el tema. De verdad que practican, le vamos a dar las gracias al señor Aníbal, porque la corporación municipal tiene un deporte favorito y supongo que eso también será una cuestión que a lo mejor tiene algo que ver, que lleva la Concejalía de Deportes, que es echar balones fuera, que es lo que llevan haciendo desde que empezaron este mandato. Reitero, no requiere inversión, requiere reorganización y yo espero que por una vez escuchen a los ciudadanos. Bueno, usted les dice, le da que no a la cabeza. Yo creo que vamos a seguir hablando mucho del transporte público, reitero, en las próximas semanas, que escuchen a los ciudadanos y que las nuevas licitaciones son las oportunidades de conectar mejor y de mejorar los servicios de la ciudad. Y no es un interés personal mío, es un interés de los ciudadanos que, como le dije antes, nos pagan para mejorar sus condiciones de vida todos los días. Nada más y muchas gracias. A ver, Noelia, ya porque... Bueno, luego te contesto, porque he dicho tres frases para enmarcar, nada más, vale. Ya me las da Marta. Bueno. Perdón, esto no va, ya está. Señor Luis Seara, por favor, cuando quiera. Pois moitas gracias, don Gonzalo Pérez. Pasamos de la niña de Rajoy al niño de Noelia, ¿no? Bueno, bromas aparte. Nós vamos a votar a favor. Pero estamos agora xa no final do seu proxecto, pero chegamos aquí e hai unha consecuencia de todo isto, non? Porque cando se empeza a casa polo tellado, dificilmente poden sair as cousas ben. Vostede, antes de deseñar o mapa de liñas, o primeiro que fixo foi mercar os buses, sin saber que tipo de buses se necesitaban, cales podían ser máis ou menos funcionais, e o certo é que agora temos un problema, que xa veremos como axustamos a este novo mapa de liñas, a todos estes traxectos, a todos estes percorridos, os buses adecuados, non? Eu xa lle dixen antes que desexo que todo isto funcione e funcione ben. Eu son usuario do transporte municipal e eu creo que canto mellor funcione o transporte municipal, mellor melloraremos, valga a redundancia, a mobilidade no conxunto do Concello. Teño as miñas dúbidas, creo que vai a xenerar ao principio un certo caos e despois, evidentemente, xulgaremos. Pero a min gustaríame preguntarlle á concelleira. Sí, concelleira. Ah, gustaríame preguntarlle á concelleira si en algún momento, porque eu creo que esta é unha cuestión importante, vostede se parou a analizar si é viable, sin que xenere unha disfunción sobre o resto das liñas, por o efecto dominó que poda ter, si é viable conectar directamente Palmés ao centro de saúde da Ponte. Eu, polo que puden averiguar e polo que puden consultar con persoas que saben disto, eu non teño nin idea, recoñezo públicamente, a min dixéronme que era factible e non requería dun esforzo nin dunha complexidade bastante grande. Fíjate un detalle, Luis, es que no es conectar Palmés, es que la moción pide conectar Palmés y Cudeiro. Palmés, claro que es fácil conectarlo, solo tiene que ir por la calle Quintián o Río Arnoya, dar la vuelta a la estación y ya está. Pero es que está pidiendo Palmés y Cudeiro, que son totalmente distintos. Que es totalmente distinto. Ah, pero entonces le estás metiendo un rodeo a los de Palmés. Perdona, le estás metiendo un rodeo de seis, perdona, de 3 kilómetros y 3 volver, son 6 kilómetros. Ah, no, escucha, lo hacemos, no creo que le guste. Lo hacemos, no creo que le guste. Van a flipar cuando después de hacer 11 kilómetros de Palmés, 11 o 12 kilómetros de Palmés, le digas, tranquiliños, que ahora aínda vamos a Cudeiro. Tranquiliños, a ver que cara che poñen os tipos. E que cando se teñan que volver pa Palmés, que digan, un momentiño, que antes vamos a Cudeiro. A ver que cara che poñen os tíos, que chegan antes a Vigo que a Palmés. Home, por favor. Alucino, eh? Bueno, por favor. PSOE. Cando queiras. Non é PSOE, sí. Sí. A ver, primeiro, No, sí. Sí. En o tempo, ai. En calqueira outra cidade avisan cun mes de antelación, un mes por o cambio dunha soa parada, unha. Pero aquí, bueno, logo dirá que a Cenicienta o caradura. Mire, se quere poñer un bus á Cuña, póñao. A mí que me conta, pero é absurdo. O centro de saúde é completamente absurdo. <laughs> Pode porse como queira. Quero un bus á Cuña, de Palmés á Cuña, póñao. Pero o centro de saúde non ten ningún sentido. Nesta liña e noutras moitas. Miren, cando estemos perdidos buscando que bus coller, porque o estaremos, acordarémonos do valente que foron os de DO. Democracia Ourensana, que valor! Jo, un caos, pero que valientes. Venga, por favor. Máis cousas. As liñas actuais, baixo o meu punto de vista, non son un desastre. Están anticuadas. Habría que facer algún axuste, modificacións, porque obviamente, a cidade cambiou, hai peatonalización, o tráfico cambiou. Eu creo que non son un desastre, son simplemente anticuadas. A ver, que eu como son corta, igual non o entendín. Din que van por unha puntualidade, vamos, histórica. Mire, señor Jácome, fixeron probas piloto? Fixeron simulacións cos autobuses pola cidade? Pregunto, porque non as viu ninguén, as simulacións. La liña es tangencial, la liña es tangencial. No, mire, La línea es una excursión. Oiga, nosotros xa coñecemos Ourense, xa o coñecemos, non fai falta que poña buses turísticos por toda a cidade. Grazas, moi considerado, pero non todo o mundo ten tempo para perdelo así. Porque sí, vale, serán puntuales os buses, pode ser, eu o dudo, pero pode ser. Pero claro, se o traxecto tarda o doble, casi chego antes andando. Que se o fai por eso, se o fai para que a xente vaia máis andando, ben, eh? Isto está maravilloso. Eu non lle vou a seguir o xogo, por moi normalizado que este xa que o alcalde do Concello de Ourense sexa un tarado. Ninguén lle toma en serio, as liñas de buses volven a ser outro chiste. A ver, un segundiño. Esta persona me lleva al juzgado porque dice que no trato con respeto a los concejales, ¿vale? Y se arma aquí un guirigay y usted ahora me llama tarado. No, usted me llama tarado, ¿no? Bueno, pues esto es el Partido Socialista, ¿no? Entonces, no, yo no voy a judicializar este tema. Simplemente digo que el partido que se escandaliza por insultar, que dice que yo insulto, igual que hace el BNG, llama y me llama al alcalde de Orense tarado. Tarado directamente, ¿no? Bueno, esto es para que vean el nivel de la persona que es concejal este mandato, pero que obviamente pues que no va a repetir. Vale, pero bueno, en fin. Siga, por favor. Como non tiña micrófono, vouno repetir. Este señor acaba de chamarme corta na intervención anterior. Chamoume esperpento, chamoume desastre político, chamoume un montón de cousas e agora que digo que está normalizado que sexa un tarado, non o digo eu, vale? É, non sei, un pensamento colectivo, ponse así. Bueno, mire, aquí a hipocresía, se quere vamos aos xulgados, eu non teño ningún problema e vostede intimídame, non intimídame nin o máis mínimo, vamos. Fágome un directo en TikTok alí no banco se quere. Mire, ninguén lle toma en serio, esto das liñas de autobús volve a ser rirse de nós, pero non de nós, da oposición, eh? Dos seus votantes, dos seus non votantes e de todo Dios. É que ninguén lle toma en serio xa. E aquí non veña a vender películas. Ourense non é o seu escenario para os seus experimentos, nin para un, non sei, soño frustrado de xogar ao Scalextric. Esto, estamos falando de cousas serias e menos mal que existe o transporte urbano, menos mal, porque non todo o mundo vive no Parque de San Lázaro desde que naceu, nin todo o mundo ten un coche pagado con diñeiro público, que sí, como todos os alcaldes, que non ten chofer, vale, pero que tamén ten e impunidade total e absoluta para non cumprir ningunha soa norma de tráfico. Iso seguro que Agustín non o facía, Gonzalo? Mire, sería poético que este tema aos autobuses, que ao parecer é o que máis lle gusta a Gonzalo Pérez Jácome, sexa... Perdón, perdón. Es que se le estropeó el tiempo, un segundo. Acabo. Ah, ya que este tema que é o que máis lle gusta sexa o que vai acabar de resquebrajar a súa popularidade xa máis que desgastada, eh? Sería xustiza poética. E agora, se quere, ladre o que queira. Moitas gracias. Después te comento, lo que antes te estaba diciendo es que hay que ser muy corto para no entender esto, porque volviste además primero, antes cuando estabas hablando, dice un compañero mío, no te entendió lo que dijiste antes del tema de las líneas tangenciales, y dice, ¿qué ten que ver unha zona con outra? Yo lo volviste a caer en el tema y además hiciste una contradicción bestial. Luego lo tengo que anotar y te lo contesto. ¿Quién queda por hablar? Nadie, ¿no? Ana. Entonces el grupo de gobierno nosotros, me voy a y luego yo. Vale, un segundiño. Cuando quieras. Bueno, nada, solo tres pequeñas cositas que quiero aclarar después de esta segunda intervención. En primer lugar, en respuesta a Noelia, nada, simplemente contestarte que me has dicho que mi debate sea basado en ocurrencias. Me parece increíble y una falta... Sí, me parece increíble una falta de respeto que digas que es una ocurrencia solicitar un centro de salud, sobre todo para esos vecinos de la zona del puente del 21 que tanto defiendes siempre, tanto defiendes siempre. Nada, simplemente comentarte eso. En tus manos está, si quieres llevarlo a cabo en el Parlamento y nada más. También me comentaste que no estábamos escuchando a los vecinos. Quizás la gente con la que tú hablas se te llena la boca, vienes aquí, lo comentas, la mamá me ha comentado. Estos días, y sobre todo ayer, que se han hecho públicos, me han llamado dos personas de varias AMPAs dándome las gracias, dándonos las gracias al grupo de gobierno por haber conectado a muchos niños con su centro educacional. Nos han llamado de asociaciones, incluso, que os sorprendería saberlo, pero de asociaciones diciéndonos que nos dan un voto de confianza y que van a esperar unas semanas porque evidentemente después de ver los horarios y las frecuencias consecuencias. Van a dar un voto de confianza y entonces nosotros sí escuchamos, quizás no le damos tanta publicidad, pero nosotros sí escuchamos a la ciudadanía. Nada, en respuesta al señor Seara, me preguntaba si se había hecho un estudio de viabilidad. Evidentemente, claro que se ha estudiado todas las posibilidades. Hemos pensado, hemos tenido a lo largo de estos meses que hemos estado tramitando esta nueva red, la gente se preocupaba, se ponía en contacto con nosotros, lo hemos estudiado, pero como bien dice el alcalde, no podemos conectar todas las zonas, la zona de Palmés, la zona de Cudeiro, incluso, no se comentó, la zona de Oiro también va a ese centro de salud. Es imposible conectar todas estas zonas, aunque la señora Noelia pretenda que Palmés sea directo, hay otras zonas que también se quedan sin el servicio, que nunca lo tuvieron, pero que le estamos dando posibilidad de movilidad a través de otras herramientas. Y por desgracia, ojalá pudiéramos llegar a todos los sitios, pero por desgracia, con los recursos que tenemos actualmente no se puede. Y sí que es cierto que los recursos que tenemos con la red que hemos hecho actualmente, hay muchísimas mejorías. Y vamos, lo digo convencida al 100%. Y nada, y por último, en cuanto a PSOE, nada, simplemente decirte, Alba, que quizás hoy no es el mejor día para hablar de transporte. Yo sé que es tu partido, quizás hoy no es el mejor día. Hoy en el mismo periódico de la ciudad, en portada, sale un titular que pone portazo de puente. El AVE no es un tren para la España vaciada. Es su partido, desde el Estado, le están cerrando el servicio, el grifo, que tanto hemos reclamado en A Gudiña, y sin embargo vosotros venís aquí a pedir una mejor conectividad. Me parece un poco... Pero bueno, nada. Decir a los vecinos que eso, que nos den unos días, que estén en contacto con la información que vamos a dar desde el Ayuntamiento de Orense. Se van a poner unas carpas en la semana de movilidad en la que vamos a informar en diferentes partes de los barrios, en la zona del centro, se le van a dar panfletos a los ciudadanos y los vamos a tener completamente informados de todo el tema. Y muchas gracias. Bueno, pues yo quiero empezar con lo que acaba de decir Ana y que realmente es algo muy fuerte. Es decir, es verdad que en el pleno de hoy quien se tenía que estar callado y no decir ni pío es el Partido Socialista, porque hoy, y recuerdo que además que el 2 de agosto, recuerdo que el día de mi cumpleaños fuimos todos allí, de varios políticos de Orense y ciudad, y estaba allí toda la provincia, a una manifestación ahí a pleno sol, pidiendo que el AVE, que no se le quitaran paradas en la Gudiña, pidiendo por las zonas que no eran. Se está riendo Natalia, no sé por qué, un tema tan serio, pero bueno. Bueno, incluso creo que estaba también había gente del PSOE en aquella manifestación y hoy había incluso gente del PSOE en aquella manifestación, que ya hay que echarle huevos, gente del PSOE en esa manifestación. Bueno, pues hoy Óscar Puente, el ministro del PSOE, le da un portazo y dice que se olvide la España vaciada, que el AVE, que se olvide del AVE, de las paradas y lo que reclamábamos nosotros, que se olviden, que va a ir a las zonas más pobladas y que el AVE no va a parar en aquellas zonas donde menos población haya. Bueno, pues lo que está pidiendo aquí el PSOE es todo lo contrario a lo que hizo Óscar Puente. Oye, que el bus tiene que parar en todos lados, hay que dar servicio a todo el mundo, totalmente distinto a lo que está diciendo su ministro en Madrid, que es cuando gobiernan. Cuando están ahí desbarrando con el pico, sí, pero cuando gobiernan tal. Entonces, lo que dijo bien Ana, en esta moción el Partido Socialista no debía haber intervenido hoy, porque realmente es un ataque bestial a toda España, a toda la España vaciada y en concreto a la Cenicienta, que es Orense, que ha quedado demostrado que es la Cenicienta, y máxime después de los incendios, ya literalmente somos la Cenicienta de forma literal. Bueno, pues después de eso, tengo que decir todos estos apuntes que anoté de lo que dijeron ustedes, lo voy a contestar a todo. Si me extiendo un poco más, después si ustedes quieren decir algo por réplica el minuto de oro, porque me voy a extender, pues tienen un último turno por si quieren decir algo más, pero ya muy rápidamente, ¿vale? Entonces, primero, acaba de decir Noelia del Partido Popular algo tremendo. Dice que esto no requiere inversión ni reorganización. Bueno, si no queremos reinversión, necesitamos reorganizar las líneas. Y entonces es lo que te dijo Ana. Perdona, ¿a dónde le quitamos? ¿A dónde le quitamos? Porque si no tenemos que hacer desvíos y entonces estamos quitando tiempos y frecuencias. Es decir, no hay ningún problema en que los buses pasen por el centro de salud del puente todas esas zonas, pero entonces tardan más. Entonces no me pidas después frecuencias de una hora para Palmés, hay que pedir frecuencias de 1 hora y 15 minutos. Entonces no hay ningún problema. Nosotros desviamos por Palmés y Cudeiro tal, pero entonces Cudeiro ya no puede tener una frecuencia como la que va a tener. Es decir, si Cudeiro quiere una frecuencia, oiga, queremos un bus cada 40 minutos. No, queremos pasar por el centro de salud del puente y que esto no incremente recursos, ¿vale? Pasamos, pero entonces en vez de cada 40 minutos llegará cada 55 minutos a Cudeiro. Lo que no se puede tener, todos los huevos en la misma cesta no cogen. Pero, oye, non anotes moito que tedes un minuto de oro, Noelia? Non moito, porque veo que estás aí escribiendo, non moito máis. Bueno, luego coge y como esto es imposible porque todos los huevos no cogen la misma cesta, porque es la cuadratura del círculo, me dice, oiga, nosotros no tenemos que decir el cómo. Usted, no, es decir, usted, nosotros decimos lo que hacer, pero el cómo nos lo tenemos que decir. No, perdona, eso es como ir a la luna, con perdona, como ir al sol. ¿No recuerdas aquel chiste que decían, hemos hecho un cohete que va al sol? Dice, ¿cómo vas a ir al sol si se derrite? Dice, sí, pero no hemos ido de día. Pero es lo mismo, chicas, si es imposible, es imposible. Bueno, me dices además otro tema tal, el tema de la hipocresía que te quiero decir aquí. Fíjate lo que hizo el Partido Popular. Me está reclamando esto, me pone el ejemplo de un niño y nos acaba de llegar un mensaje de otro niño. Y era un niño que va a la universidad laboral y le pidieron a la Xunta de Galicia si el autobús de la universidad laboral podía ir hasta subir hasta arriba. Vale, hasta la, perdona, es en la Carballeira. Entonces me dicen si el niño podía ir en la Carballeira y tenía que atravesar donde está el centro de Carballeira. Y el autobús de la Xunta de Galicia le dice, no, porque mira, por la orografía del terreno no podemos y estos autobuses no cogen, así que te dejamos aquí. Entonces, la propia Xunta de Galicia, que le negó a ese niño ese acceso, que le han hecho, es la corra. La Xunta de Galicia nos está diciendo aquí, por favor, que un niño queda sin comer y que hay que los de Palmés. Hombre, es que claro, es muy difícil reclamar cuando se está gobernando y no lo estáis haciendo vosotros, en este caso de la Xunta de Galicia. Respecto al BNG, tiene razón el BNG en lo que dice, y ahí tiene razón, ahí también con lo que decía Alba, que va a ser un tema polémico de mi popularidad, no te preocupes que si el tema, me decían mis compañeros de partido, ante el revuelo que está armando, me decían mis compañeros de partido, oye Gonzalo, ¿tú estás seguro con lo que hiciste? Porque se está armando un revuelo de la leche. Y yo le decía, sí, y me dicen, bueno, si las líneas están bien diseñadas, no pasa nada, porque es un poco lo que hizo Seara. Al principio va a haber revuelo, luego se hará justo y luego es cuando hay que evaluar. Una vez que pase toda esta historia, después de 2 meses, va a haber muchas protestas y luego es cuando hay que evaluar si se sale ganando o perdiendo. Pero sí que es verdad que va a ser un tema tremendamente delicado. Respecto a los buses, si son los adecuados, hombre, realmente las calles de Orense, excepto donde hace falta microbuses, las calles de Orense son todas muy parecidas y sí que es verdad, como ya sabíamos que había zonas menos densas, perdona, líneas de que arrastran menos población, es normal que ya hayamos comprado los busitos, porque hay ciertos trayectos que pueden ir perfectamente los busitos. Sí que es verdad que en ciertas zonas hace falta un microbús, nada más. Bueno, aunque hoy los busitos también pueden pasar casi por todos los sitios. Bueno, me dijo usted también, creo que fue en el mes de agosto, creo que lo dijo usted, de que no aprovechamos el mes de agosto para hacer pueblo. ¿Lo dijo usted o el PSOE? No sé, fue usted, claro. A ver, en el mes de agosto no se podían haber hecho las pruebas porque hay menos tráfico, entonces no sería una prueba real. Entonces, en ese sentido no lo podíamos hacer. Vale, y ahora simplemente contestarle allá finalmente al Partido Socialista, ¿vale? Y ya acabé. Mire, aquí Alba entras en muchísimas contradicciones y te digo por qué. Por un lado, me estás diciendo que no entendiste antes, es decir, oiga, ¿qué pinta una persona de Palmés yendo al centro de salud de La Cuña? Oiga, señora, les acabo de decir que son líneas tangenciales. Entonces, si nos ponemos a hacer ese razonamiento, yo te digo lo siguiente. ¿Qué pinta en una línea como está ahora un alumno del sexto instituto en Barrocanes? Hombre, porque la línea está unida, la de Barrocanes es tangencial, va al centro y del centro va al sexto instituto. Entonces, la línea, ahora mismo hay un autobús que conecta el sexto instituto en el puente con Barrocanes. Obviamente no hay nadie del sexto instituto que vive en Barrocanes y viceversa. Nadie de Barrocanes va allí, ni uno del instituto va a un centro escolar el otro lado de la ciudad. Entonces, ¿por qué están conectadas? Porque son tangenciales, no tienen que tener coherencia después del centro. Van al centro y se aprovechan. Pues esto es exactamente lo mismo, por mucho que te digas. Es decir, ahora mismo se da lo que aparece una incoherencia que no lo es, que la gente del puente pueda pasar y está conectada con el centro de salud, pero porque es una línea tangencial, nada mal. Del mismo modo que un tío que ahora mismo va a Zamora en el AVE, oiga, ¿yo por qué me estoy conectado con Madrid? Mire, señor, es que el AVE tira hasta Madrid. Allá usted donde se quiere bajar, ¿vale? Me dijiste antes una historia. Por un lado, criticaste que los bus no pueden ir de excursión. Es decir, lo que pedía Noelia, que decía que el bus hiciera un pequeño desvío, tú ya estás criticando, oiga, que no pueden ir de excursión, dando rodeos. Pero luego dijiste una cosa muy curiosa. Dijiste que el bus que llega hasta el tanatorio, que vaya hasta Seixalbo para dar servicio a Seixalbo, que poco más es. Primero, te volveríamos a decir lo mismo. Oiga, ¿por qué de excursión? ¿Por qué ir más allá? Y ahora te contesto lo de Seixalbo. Mira, a Seixalbo ya va otro autobús cada media hora y creemos que dar un servicio cada media hora es un servicio premium. Por otro lado, ¿por qué la línea 4, que va hasta el tanatorio, no va hasta Seixalbo para doblar el servicio y darle más frecuencia? Por dos razones. Número una, porque ya va un autobús cada media hora y entendemos que llega. ¿Vale? Entonces no tiene sentido darle a Seixalbo cada 15 minutos cuando otras zonas más pobladas incluso que Seixalbo no tienen cada 15 minutos. Y razón segunda y principal, no podemos ir con el número 4 hasta Seixalbo, primero porque no es necesario, y segundo, si vamos, Ya no cumplimos la frecuencia de media hora en esa línea. Entonces no podemos. Claro que a mí me gustaría prolongar más cada línea para dar servicio, pero no se puede. El día 9 tenemos una reunión con la Diputación de Ourense, ¿vale? Con los técnicos de la Diputación. Y entonces estamos mirando cómo implantar el transporte metropolitano, pero tiene un coste. Entonces, claro, el otro día me decían en la Diputación un razonamiento. Me decían, a ver, nosotros solo queremos que hagas 2 kilómetros más y pagar esos 2 kilómetros. Es lo que valoran una Diputación. Mire, no es así, perdone usted. Vamos a ver. O sea, no es 2 kilómetros. Nosotros, si vamos a buscar y atraer gente, no solo tienen que pagar 2 kilómetros, tienen que pagar el coste prorrateado de toda esa gente que una vez que entre en Orense, haga la distancia que haga. Porque si no me recuerda a mí un tipo en Galerías Centrales que me dijo, mira, yo necesito para darle salida a un bajo que tengo en la calle del otro lado, Cardenal Quiroga, atravesar Galerías Centrales, pero solo necesito 2 metros, que me dejéis 2 metros. Mira, que esto no es así, chico. Si tú realmente, nosotros vamos al Pereiro, a la de Rasa, a traer a ciudadanos por Orense, no es solo pagar el kilómetro, 2 kilómetros o 3 extra a la de Rasa. Toda la gente que monte tendrá que pagar el coste prorrateado de lo que los vamos a pasear en Orense, porque esto tiene un gasto, no es solo esos 2 kilómetros, ¿no? Entonces la cosa no es tan sencilla. Y luego, segundo, el ir a la de Rasa no es tan fácil. ¿Por qué? Porque ya no cumplimos frecuencias, entonces hay que poner otro autobús. Porque claro, nos hacían las cuentas y nos decían, no, calculamos la gasolina, pero que no es la gasolina, chico, que tenemos que calcular que nos va a hacer falta más buses, porque no llegamos si no cumplimos frecuencias. O sea que la cosa no es tan fácil porque realmente es un tetris el tema este. Y nada más, respecto a lo de estos, le pediría paciencia, y es verdad que se hacen todas de golpe la mitad de las líneas, pero sobre todo ya tenemos garantizada la puntualidad. Me dicen, oiga, ¿y usted cómo puede garantizar la puntualidad? Hombre, no critiques antes de que se implante el tema. Ya vamos a ver cómo es. Obviamente es bastante fácil calcular, sabemos cuál es la velocidad media de un autobús en ciudad, y es muy fácil calcular las velocidades. Hoy en día, Dios mío, no es tan difícil calcular si los tiempos van a ir en tiempo o no. Creemos que va a haber muy pocos fallos en la cuestión de los tiempos, como hemos dimensionado las líneas, muy, muy pocos fallos. Y nada más que decir en este tema, así que si quieren ahora replicar un segundito, y lo que sí, un minuto, por favor, un minuto de oro como mucho, ¿eh? Noelia, por favor, yo ya no voy a decir nada más. Pues yo voy a aprovechar este minuto de oro para implorarle a usted que se repiense esta moción y que se repiense esta situación. Mire, un mapa, lo dije hace un momento, no son solo territorios, son personas. Y no se trata solo de mover autobuses, se trata de cubrir necesidades, señor alcalde. Por lo tanto, yo le pediría hoy, y se lo pido con total humildad, que estamos en el momento perfecto para cubrir carencias históricas. Entonces, que con total humildad se replantee este tema y que trate de buscar una solución. Yo no quiero traer a los vecinos de excursión. Yo le dije que tuvieran una línea, una conexión directa. Replantéeselo, piense si se le puede dar solución, cómo se puede hacer. Con total humildad se lo pido, porque estamos en el momento de solucionar una carencia histórica de esos vecinos del rural de Ourense. Gracias. Luego ya sin debatir y sin nada, le digo una cosa. No, sin debatir, no debatir nada. BNG, ¿quiere decir algo? Sí. No, es para darte 2 apuntes, una semana de otredad y recordarte esa solución, pero ya no es para debatir, ¿eh? Es para acabar con contenido. No, para ser prácticos, non? Porque ao final a min paréceme que é unha moción que ten moitísimo interese e eu creo que non deberíamos despachala dándolle un carpetazo, non? Vostede antes Te comento a solución, eh? Vostede antes decía que efectivamente que van a dicir os veciños de Palmés, e claro, teñen que vir por Cudeiro, para ir ao centro de saúde, que van a suporlle un cuarto de hora máis. Bueno, os veciños de Palmés que queiran ir ao centro de saúde teñen que facer trasbordo. Os veciños de Cudeiro que queiran ir ao centro de saúde teñen que facer trasbordo. Non? No, ahora te digo, pode ir andando, ahora te comento. Bueno, poderán ir andando os que podan ir andando. Ah, entón ya non vas en bus, eh? Perdona, bueno, Quero dicir, bueno, se a cuestión son 10, 15 minutos, eu iximínome que si vostede llo explica. Vamos a explicar ahora, eh? A todas as veciñas e veciños deses territorios, seguramente estarán moi de acordo en que podan ter un acceso directo ao centro de saúde. Eu creo, o sea, lo explicamos ahora, por eso digo que no vamos a debatir. Alba, segundinho. Y tiene razón lo que dijo Seara, que este no es una moción más, es una moción de aplicación directa que tiene repercusión inmediata. Y que lo que tomemos una opinión aquí consensuada puede tener una aplicación directa, no es una moción más. Por favor. Vale, primeiro, eu non dixen que pinta o bus na Cuña. Dixen que se quere pór un bus que vaia á Cuña, estupendo, por pode poñelo, pero que non lle vexo sentido que non leven a xente ao seu centro de saúde, en cambio vaia pois a este en concreto. É a miña opinión e a de moita outra xente. Despois, o que diga Noelia de Cudeiro, pois, bueno, iso deféndeo ela. Eu o que teño que decir é que cousas como a de Seixalbo, de levar o bus ata o pueblo, cousas como o Mouchobús, que tamén teño as miñas reservas porque creo que deu unha volta impresionante, ou que o campus universitario, que xa non estaba moi ben conectado, agora quede todavía peor, pois creo que son cousas que se poderían axustar. Simplemente, non é cuestión de entrar en máis polémicas. Preguntei como poden asegurar o tema do horario porque non se fixeron probas simuladas cos autobuses na cidade. Simplemente, é fácil cronometralo, bueno, ou estudalo desa maneira? Non o sei, eu creo que fácil non vai ser porque tamén estimar os tempos de paradas según que liñas vai ser moi complicado. Pero de verdade, pode creer o que lle digo ou non. Eu son moi brava porque <laughs> son unha persoa con moito carácter, pero de verdade que quero o mellor para esta cidade. E de verdade, ojalá que o tema das novas liñas saia ben de verdade, ojalá que sí, pero creo sinceramente que non, simplemente. E co tema da moción, nada, que votamos a favor. Moitas gracias. Bueno, pues por tomar una solución que más allá del debate pueda beneficiar a los vecinos, le voy a comentar un tema. Nada, simplemente lo de líneas del tiempo que decías, Alba. Lo de líneas del tiempo te decía que lo hemos hecho por analogía, es decir, ya sabemos lo que tarda el autobús, por ejemplo, de Barrocanes a el número 6 o el número 5 o el número 7, ya sabemos lo que tarda. Entonces, con esos tiempos, estas nuevas líneas se han tomado en referencia esos tiempos. Por eso, realmente ya son pruebas reales los de los tiempos, porque hemos hecho analogía con los demás, nada más. Pero hablando de eso, no nos olvidemos lo que ahora me lo comentaba mi amigo Armando, que se lo había apuntado Ana, que esa semana, la semana que se cambian los buses 19, no olvidemos que es la semana gratuita, porque por la semana de la movilidad europea hemos tomado la decisión que el bus es gratuito y ahora ya a lo que nos baje el tema y que esta moción que trae aquí el Partido Popular pueda tener una aplicación directa. El borrador que teníamos anterior a estas líneas iba por el centro de salud del Puente y ya conectaba a los de Palmés con el centro de salud del Puente, ¿vale? En concreto esa línea. Pero es verdad que luego cambiaba muchas otras líneas porque es un Tetris. Total, tal como está la nueva línea que sale el 16 de septiembre, podemos hacer que los vecinos de Palmés y los de Cudeiro pasen por el centro del Puente sin ningún problema, ¿vale? ¿Qué? Sí, bueno, pero en principio es el bus, en principio, hombre, no, a ver, en principio no va a ir por todos los sitios, es decir, lo que antes le comentaba, no es ya por extender el debate, sino por llegar a un acuerdo que pueda ser, que pueda dar una solución a los vecinos, que es importante. Mire, lo que antes decíamos de que puede ir andando primero, una persona que casi no puede ir andando ya no coge el bus, ¿vale? Entonces, una persona que coge el bus es que puede ir andando 200 metros, 300, porque los buses no suelen parar en los portales de casa, hay que ir hasta la parada. Entonces, lo que antes decía Ana es que ahora con el nuevo ascensor que vamos a hacer, es verdad que al ir por la avenida de Santiago, ahí puedes parar en la Plaza de la Marina, bajar en ascensor y caminar 400 metros al centro de salud. Entonces, yo creo que eso lo pueden hacer todos. Si os parece que 400 metros es mucho andando, que yo creo que se puede hacer, hay una solución y el que el bus puede ir perfectamente por el centro de salud. ¿Y cómo lo hace? Muy fácil. Cuando llega a la Plaza de la Marina, va por la calle Arnoya y vuelve por el otro lado. ¿Qué problema tiene eso? Que van a ser 7 minutos más aproximadamente o 6. Entonces, yo no tengo ningún problema en comunicárselo a la empresa de transportes Avanza para que acometa esa modificación el día 16 o el día 23. No tengo ningún problema. Serían 6 o 7 minutos de retraso tanto para el número 13 como para el número 9, que es el de Cudeiro. ¿Vale? No hay ningún problema. Entonces, no sé si a los vecinos le va a gustar, porque los que no vayan al centro de salud del Puente, que le tengan que meter ese rodeo constantemente, no sé si les gustará. Entonces yo lo dejo ahí, se le puede comentar a las asociaciones de vecinos, aunque no representan a las voz de los vecinos, a ver si nos pueden testear qué es lo que desea la población, y yo personalmente voy a intentar hablar con varios vecinos para ver si les gustaría hacer ese cambio, ¿vale? ¿Vale? Porque no es lo que digan la asociación de vecinos ni lo que digan ustedes, pero la posibilidad es esa Se puede ir perfectamente por el centro de salud del Puente, por detrás de la estación, pero eso conlleva un retraso en la frecuencia. Yo no sé si le va a compensar, porque muchos van a decir, no, prefiero que nos dejéis en la Plaza de la Marina, bajamos en el ascensor y vamos andando. Desde ese puente a la estación, que son 400 metros, 5 minutos andando. Entonces, no sé si esa solución es buena o no, porque esto, ya decimos, Es lo que se pone en una balanza es en la otra. Entonces dejo ahí ese debate y la próxima semana todavía estamos tiempo en acometer cambios. Nada más. Bueno, pues vamos a votar esta moción en la que nosotros, debido a toda la complejidad que hemos dicho, nos vamos a abstener y que ustedes ya han dicho su intención de voto. Vamos a votarla para que quede plasmado. ¿Votos a favor? Votos a favor, PP, PSOE y BNG. Votos en contra ninguno y abstención de Democracia Orensana. Nos vamos con la siguiente moción, que sería una moción del Grupo Socialista sobre la ampliación de plazas... No, es el número, perdón, 4.6, me equivoqué yo. Esta es una moción, el 4.6. Es una moción del Grupo Municipal Socialista para a valoración e aprobación do Plan de Emerxencias Municipal, o PEMU, do Concello de Ourense. Entonces vai falar nesta moción e o Grupo Socialista vai falar Natalia. Un segundiño, que son 5 minutos. Natalia, cando queiras. Moitas grazas, alcalde. Bos días a todos e a todas. Antes de comezar ca exposición da moción, digo eu que o alcalde nos pide paciencia, o certo é que a temos bastante desarrollada con vostede, pero sí que é certo, implícitamente co debate anterior, que canto nos evitaríamos si fomentara o diálogo, a transparencia, a participación, porque o mismo que vostede puxo en liza unhas liñas non só xerou o caos, senón a preocupación de moita xente, canto máis fácil sería falar cos grupos políticos, cos veciños e veciñas, cos representantes de distintos colectivos e non ter que traer iniciativas aquí pois para correxir e que vostede teña que facer unha recollida de cable, que vai ter que facer varias. Pero xa decimos, por suposto que había que modificar estas liñas, por suposto que había que mellorar o servicio, pero hai que facer as cousas non a base de arroutadas. E isto vén tamén a colación deste debate que imos ter agora, que é unha iniciativa do Partido Socialista na que falamos dun tema que é unha demanda histórica dentro deste concello, que é a necesidade e a importancia dun plan de emerxencias municipal en Ourense. Ben, non é novo, levamos falando del dende fai máis dunha década, se non me equivoco, e distintos partidos políticos, o Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego, o Ourense en Común e o Partido Socialista, vimos falando deste tema e solicitando que teñamos un PEMU aprobado e en vigor. E por qué? Pois o PEMU é un documento eminentemente técnico, pero que trata de establecer as bases e imprescindible para saber os recursos cos que contamos no caso dunha emerxencia. Por desgraza, temos moi preto este ano emerxencias, catástrofes e desastres naturais e sociais como o acontecido coa dana no noso país e máis de preto pois a traxedia que vivimos neste pasado mes de agosto dos incendios en Galicia, non? E eu creo que esa necesidade temos que facer dela virtude e oportunidade, non só a nivel local, senón tamén na administración autonómica e a nivel nacional. Por eso se trata dunha proposta en positivo e que creo que debe, é o momento de que saia por fin adiante co respaldo de todos os grupos políticos. Por que queremos un plan de emerxencias municipal? Porque é importante por todo eso. Porque temos que coordinar eficazmente os nosos recursos, servizos de emerxencias, bombeiros, protección civil, coordinarnos a nivel institucional con outras administracións e tamén, por suposto, cos que teñen responsabilidades en materia sanitaria. E por qué? Porque estamos obrigados a axudar, e hoxe máis que nunca, ás persoas, os seus bens e garantizar a seguridade dos nosos veciños e veciñas. Ben, facer un PEMU, o certo é que non é sinxelo e require o seu tempo, pero vamos tarde. Que Ourense non teña un plan de emerxencias en vigor, mentres outras cidades no noso país sí que o teñen, dice moito de que imos tarde, pero nunca é tarde se a dita é boa. Outras cidades como Ferrol ou Ames, que é moito menor que Ourense, xa o teñen. Un concello limítrofe como Barbadás está traballando xa dende hai un tempo para implantalo e xa se están facendo simulacros e actividades de formación. E eu creo que é a oportunidade para que Ourense teña en marcha ese plan. E como? Pois aparte dese documento técnico temos a oportunidade, a Xunta de Galicia facilita unha guía para ese documento técnico, temos a oportunidade de aprobalo e tamén sentarnos nunha xunta técnica, por decilo de algunha maneira, tanto os representantes dos grupos políticos como os dos forzas e corpos de seguridade e tamén representación dos veciños e veciñas. E para qué? Para que cando ocorra, que Deus non o queira, non, algún tipo de traxedia, emerxencia e demais, estemos coordinados e preparados para afrontar calquera tipo de risco. Desde este concello, onde eu creo que todos remamos a prol de que eso sexa así, non? E cas distintas administracións. Polo tanto, o que vimos a pedir é a aprobación, por fin, dese plan de emerxencias municipal, a constitución desa comisión técnica de profesionais que o leven adiante e que se podan trasladar esa formación e información á propia cidadanía e, por suposto, que ese PEMU, esa... Perdón, bueno, acabo rapidísimo. Pois que esté integrado dentro desa rede de protección civil a nivel autonómico. Moitas gracias por a exposición, Natalia. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, o segundo, sí. Puga, cuando queiras. Ben, pois moi bo día. A ver, estannos mandando mensaxes e alertas, eh? Mensaxes e alertas á climatoloxía e determinadas situacións. Por lo tanto, esta moción que hoxe trae o Partido Socialista non a tomemos así á lixeira, non? Porque eso foi o que fixo o Partido Popular cas recomendacións que lle fixo un grupo de expertos no ano 2019 no Parlamento de Galiza, fixo caso omiso de todas esas recomendacións a respecto dos lumes forestais e das características dos lumes forestais, e vimos de vivir no mes de agosto nesta provincia unha situación como nunca se dera na que arderon máis de 100.000 hectáreas só nesta provincia en na que se puxeron en risco moitísimas vidas. Así que non nos tomemos á lixeira estas cousas. Porque efectivamente, como decía a portavoz do Partido Socialista, non é a primeira vez que debatemos sobre isto. Xa no ano 2022 nos trouxemos ao Bloque Nacionalista Galego unha moción que foi aprobada por unanimidade. E si estamos de acordo en facelo, supoño que hoxe seguiremos estando de acordo en facelo, é cuestión de poñerse a facelo dunha santa vez. Claro, eu o que non sei é se eso vai valer para algo, porque en realidade o que estamos vendo por parte do grupo de goberno, non sei se Democracia Ourensana e PP, pero bueno, o que estamos vendo é que en este tema dálles igual, porque concretamente siguen sin cumplir o máis básico, como é pagarlle os atrasos á policía e aos bombeiros, que son que forman parte básica dun dispositivo de emerxencias no caso de necesidade, non? E, bueno, neste caso, eu voulle tomar a Ruth, que foi quen defendeu no ano 2022 a nosa moción, pois as súas palabras e os seus argumentos así moi rapidamente, non? En realidad, o plan de emerxencias, que é obrigatorio ter, sirve para tres cousas fundamentalmente. Primeiro, anticiparse e estar preparado nun concello de máis de 104.000 habitantes, de 21 parroquias e de máis de 200 núcleos de poboación. E insisto, estánnos mandando mensaxes como o que aconteceu, por exemplo, este ano en Seixalbo e en Rairo. Fixaivos Palmés onde está, a masa forestal que ten por abaixo, vale? O tema de levarse a execución a Lei 3/2007 de prevención de lumes ao respecto dos perímetros, vale? Todo eso ten que estar incluído tamén dentro dun plan de emerxencias, non? Evidentemente, outra das cuestións que ten que contemplarse é a protección de bens e de persoas, non? E coordinar todos esos efectivos. Por lo tanto, non nos tomemos á lixeira a necesidade dese plan de emerxencias. Como decía antes, temos que ser conscientes do que aconteceu este ano no mes de agosto. Hai que ser conscientes do que pudo acontecer en Seixalbo, a non ser que pase como fixo o alcalde, que non quere ser consciente porque estaba máis pendiente das perseidas. Esperemos que desta vez nos poñamos realmente, que esta moción se aprobe por unanimidade, nos imos votar a favor, e que realmente se poña mans á obra para facer ese plan de emerxencias. Gracias, Puga. Por parte do Partido Popular vai a ser Javier, cuando queiras. Hola de nuevo a todos. Nosotros obviamente vamos a votar a favor. Me parece una moción muy pertinente. No puedo entender que no tengamos PEMU, no le encuentro explicación, sobre todo después de, como no se recuerda el señor Puga, el bloque Presentó una bien traída moción sobre esto, <laughs> donde que aún encima había unanimidad, ¿no? Quiero decir, yo es que no quiero nombrar en concreto al funcionario que creo que debía coger este toro por los cuernos y sacarlo adelante, porque además estuve viendo la guía que tiene la Xunta de Galicia y, sinceramente, no me parece muy difícil aprobar el PEMU, ¿no? El ayuntamiento tiene algún plan sectorial sobre la sequía, sobre incendios forestales, sobre inundación, pero no tiene ninguna lógica que no lo tenga, y yo creo que se le debe pedir al señor Pichel que arranque a la mayor velocidad, que arranque y nos traiga una propuesta que creo que es bastante sencilla. Porque además hay varias consecuencias que es lo que me llaman la atención, que después de 6 años gobernando de O no haya sacado un PEMU, ¿no? Porque ya lleva 6 años gobernando. Es que a veces habla el alcalde y parece que lo han nombrado ayer alcalde y no tiene ninguna responsabilidad, pero ya tiene pasado como alcalde, 6 años de alcalde. La primera consecuencia es que, aparte de la obligatoriedad por parte de la Ley 5/2007 de Emergencias de Galicia, de que las poblaciones de más de 20.000 habitantes tienen que tener PEMU, es que la disposición final de esta ley dice que no se pueden recibir ayudas públicas en materia de protección civil. Entonces, estamos renunciando a las ayudas en materia de protección civil que puede tener la comunidad autónoma para los concellos por el hecho de no tener el PEMU, ¿no? Eso creo que ya es motivo suficiente para tenerlo aparte de la obligación legal. Y es que, sobre todo, no tenerlo significa depender directamente de la Xunta de Galicia en la primera fase de la emergencia y yo creo que aquí todos somos defensores de la autonomía municipal y no entiendo que el Ayuntamiento de Orense renuncie en esta esfera a su autonomía municipal a la hora de abordar las emergencias, ¿no? Que somos los que estamos más cerca, nuestros funcionarios son los que están la primera línea de contención y en una emergencia dependemos de otra administración que por muy bien que actúe, pues no tengo por qué presuponer que actúe mejor que el ayuntamiento, ¿no? Entonces, yo creo que esto no es un capricho político, que esto no es una cuestión de ideología, que tenemos que cumplir la ley y garantizar la seguridad y tener un PEMU homologado y que no tiene lógica que después de la moción que presentó hace tiempo el bloque, esto no haya salido adelante. Votamos a favor, le pido al concejal que en esta materia, que no creo que tenga culpa en nada tal, pero que le pida a los técnicos del servicio de extinción de incendios o tal, que hagan un borrador que podamos debatir en una de las comisiones y tal, y yo creo que esto, si le ponemos voluntad todos, saldrá rápido. Muchas gracias. Uy. Muy bien, pues ahora por el grupo de gobierno, el concejal Nacho González, cuando quieras, Nacho. Buenos días, gracias, alcalde. En referencia al acuerdo solicitado, este grupo de gobierno, consciente de la importancia de este documento para la protección de personas, bienes y entorno de forma eficaz, instó a la realización del PEMU a finales del 2023 por parte del Servicio de Extinción y a finales del año 24 se contrató a Cerna, Ingeniería y Asesoría Medioambiental, Sociedad Limitada, concretar su materialización y mediante decreto 2024-009-326. Fruto de ello, el 7 de agosto de este mismo año, fue presentado en el Registro General del Ayuntamiento de Orense el documento del Plan de Emergencia Municipal, coordinado desde el Servicio de Prevención, Extinción de Incendios y Protección Civil del Concello de Ourense. En referencia a este acuerdo, el del punto número 2 no procedo por estar ya creada y constituida sus miembros. Al respecto, me sorprende esta petición porque ya creo que usted era secretaria del alcalde, don Agustín Fernández, debía ser conocedora que en sesión plenaria del 6 de junio del 2014, entre los puntos del pleno se encontraba una propuesta del Partido Popular en la que se instaba a la constitución de la Junta Local de Protección Civil como requisito necesario para elaborar el Plan de Emergencia Municipal, en la que se indica que fue creada en la Junta Plenaria 5 de enero y se hace referencia a que sus miembros están fijados legalmente y solo procede su nombramiento y ponerse a trabajar. Se informa igualmente que se procedió en su momento a la convocatoria de reunión de constitución de la Junta de Protección Civil del Concello de Ourense el 28 de julio del 2014, cuya acta denominada Acta Extraordinaria de Constitución de la Junta Local de Protección Civil describe la relación de asistentes y miembros de la misma. En este misma acta se da constancia de las intervenciones y ante la pregunta de quién se encarga de la elaboración del plan de emergencia, el oficial del servicio de extinción responde que tres mandos de los servicios de incendios. Por tanto, no procede en el punto 2 de la moción, ya que está creada la Junta Municipal de Protección Civil, lo que procede será actualizar sus miembros y seguir la tramitación del PEMU. Sobre solicitar la futura homologación de PEMU por la Comisión Galega de Protección Civil, en lo referente al procedimiento de tramitación y aprobación del PEMU, está indicado en el artículo 33.1 de la Ley 5/2007, de 7 de mayo, de Emergencias de Galicia, en base al cual los planes municipales de emergencia serán aprobados por los plenos de los ayuntamientos previa información pública e informe. En su caso, de la Junta Local de Protección Civil, y serán homologados por la Comisión Gallega de Protección Civil. Por tanto, no procede este punto por ser parte de la tramitación del documento y es obvia su homologación. Muchas gracias. Gracias. Simplemente comentar que el señor Puga, cuando me ausenté 3 minutos, que era porque tenemos una llamada por el tema precisamente de la Plaza de Abastos, que creo que hay, comentaban que habrá unas vistas próximamente, y que me dijo que comentó que yo durante los incendios estaba más pendiente de las Perseidas, algo así dijo eso, ¿no? No, lo dijiste tú. Me dijeron que cuando me ausenté lo dijiste. No, tú me dijiste hoy aquí eso. Bueno, pues obviamente es una acusación falsa y malévola de este señor. Lo que ocurrió, y le comento, es que yo grabé un vídeo ese día. El día que hubo un incendio, la única vez que hubo un municipio en el municipio de Orense, pues fue al mediodía. Allí fuimos, yo como alcalde, estaba también el diputado y concejal también Armando Ojea. Estaba también personal de confianza de Democracia Orensana y el incendio, gracias a Dios, el del municipio de Seixado, pues se extinguió en cuestión de 2 o 3 horas, porque, bueno, la verdad que era mucho más fácil distinguir ese incendio que los forestales, ¿no? Esa misma noche, además, era el día 12 o 13 de agosto, que es la noche de las Perseidas, y esa noche pues salí un momento a ver las Perseidas y grabé un vídeo. Entonces el señor aprovecha, como muchos, para criticar que el alcalde en los incendios están las Perseidas. Ya me dirás tú qué problema hay con a las 12, a las 10 de la noche ir a ver las estrellas, del mismo modo que miles de personas van a tomar algo en una terraza mientras empezaban a arder los montes de Orense. La gente va a sus casas y algunas leían un libro, otros ponían una serie de humor, otros veían el telediario, otros ponían música, otros iban a una terraza, las terrazas estaban llenas de gente y yo hago mal por ir a ver las Perseidas. O sea, fíjense la hipocresía del señor. Bueno, vamos con el segundo turno. Era el PSOE, ¿verdad? Es Natalia, 4 minutos, entonces, cuando quieras, nada más. Ben, volvendo ao tema que é máis importante que estos debates. Agradecerlle ao concelleiro de Seguridade esta información, porque sí que é certo que toda esta información que hoxe nos dá durante todas estas xuntas de área que se celebraron nos últimos meses e no último ano non obtiveron resposta ás preguntas ao Grupo Municipal Socialista e nos facilitaría moito pois coñecer todos esos pasos. Acaba de poñer no noso coñecemento primeiro que foron incapaces durante 5 anos co Servicio Municipal de Bombeiros de redactar ese documento do PEMU, que optaron por contratalo un contrato menor a dedo a unha empresa, que, bueno, é unha solución intermedia, e eu entendo que agora, pois, me imaxino que ese documento nos lo trasladarán á oposición tamén, como ben decía o compañeiro do Partido Popular, porque eu creo que entre todos o podemos mellorar antes de que se someta á aprobación. Dicirlle, por outro lado, é que son dúas cousas distintas o que é o que propoñemos no segundo punto, que é unha xunta técnica consultiva Tras a aprobación do Plan de Emerxencias Municipal, non ten que ver, aínda que se relaciona co mismo tema, con esa Xunta Local de Protección Civil que efectivamente se constituíu, está obsoleta, hai que renovar e todo o demais, e que tamén é necesaria tela pois para optar a unhas axudas que se poñen en marcha cada ano en materia de protección civil e que sí é necesario actualizar. Son dúas cousas distintas, pero que veñen a colación do mesmo. Nós creemos que esa xunta técnica consultiva, que loxicamente debería vir incluída, ou polo menos nós sí que propoñemos que se inclúa nese aprobación e desenvolvemento do novo PEMU, pois nós creemos que debe ser necesaria para o seu seguimento. A efectos prácticos, eu creo que é positivo, e aos feitos me remito, o que propoña a oposición se incorpore para mellorar sexa o PEMU, sexa unha liña de autobuses ou sexa o que sexa, dentro de que garde unha coherencia e teña sentido a proposta. No. Trátase de dar participación, de supervisar tamén o cumprimento dese plan necesario e fomentar, pois eso, estar un pouco todos en coordinación e trasladalo á cidadanía. E a futura homologación, sí, dáse por suposto, pero é que se dan por suposto tantas cousas que a veces hai que deixalo sobre o papel. Está moi claro que sí, é positivo que teñamos ese proxecto, agardamos que vostedes, pois, loxicamente, nos lo trasladen e que poidamos melloralo e simplemente decirlle, pois eso, agradecerlle a información, pedirlle que conte con nós para o que sexa necesario, porque para nós, para o Partido Socialista, en cuestións de seguridade e emerxencias, a lealdade e a coordinación institucional están por riba de todo. Por iso, sempre vamos estar ao carón seu e das outras administracións e responsables públicos para o que faga falta. Eu creo que o rédito político nestos casos, nos incendios forestais, na dana e outras traxedias que poden acontecer ante as emerxencias climáticas e de outro tipo que podemos ter en calquera cidade de Galicia, están fora de lugar, alo menos para nós. E dito esto, pois nada, eu creo que é positivo ter ese plan, que agardamos esa convocatoria e, por suposto, agradecer ao resto de grupos o seu apoio e que ogallá que esta sexa definitiva e poidamos levalo adiante, que Ourense conte por fin con ese plan de emerxencias municipal, que non era de recibo non telo antes. Seguramente todos tivemos parte de responsabilidade os que estivemos gobernando, pero eu creo que é o momento e a oportunidade, pola nosa parte. Nada. Aí estaremos para o que sexa necesario. Moitas grazas. Moi ben. Por favor, BNG. Sí, señor Puga, cando queira. Nada, eu con brevidade simplemente, aparte de agradecer a información, é que perdemos moito tempo, non? Entón, o primeiro é a poder ser que nos traslade canto antes ese plan para podelo ir mirando e incluso facer as achegas que consideremos conveniente, porque desto efectivamente puidemos ter coñecimento nas xuntas de área en algún momento anterior, non estaría de máis, non? Pero bueno, en todo caso, con esto é certo que non podemos frivolizar. Eu xa dixen antes que nos están chegando claros mensaxes, de que ou estamos alerta ou en calquera momento, ben no brao ou ben no inverno, as situacións que hai poden xenerar unha situación de extrema complexidade e que, por lo tanto, non frivolicemos con eso. E o único que denota, señor alcalde, vostede é ter mala conciencia, porque o único que fixen foi reflexar o que puxo vostede nas redes sociais. Eu non iba a estar pendiente de si estaba mirando vostede para o ceo as Perseidas ou non puxo vostede nas redes sociais. E o único que fixen mención foi a que nesos días nas que estábamos nunha situación terrorífica nesta provincia, vostede parecía que estaba máis pendente do tema das Perseidas. En todo caso, xa digo, con eso eu non pretendo máis que evidenciar o que puxo vostede e insisto, dende logo, nós non pretendemos frivolizar en absoluto con este asunto porque, insisto, é un tema de máxima necesidade que penso que no ánimo de todos os grupos que formamos parte desta corporación, pois aportaremos todo o posible a ese documento e con canto máis rápido, mellor. Moi ben. Concluímos co Partido Popular, señor Javier Rodríguez Noa, e despois con Democracia Ourensana. Moi breve. Nosotros vamos a votar a favor de esta moción. No sé si con enmiendas, sin enmiendas, si se aceptan enmiendas. Es decir, Lo que me parece importante es que salgamos de aquí de acuerdo, independientemente del sentido de voto de esta moción, con que se nos pase cuanto antes el borrador del PEMU. Nosotros, si tenemos miembros en esta Comisión de Protección Civil, se nos piden, mandaremos los representantes o tal, y facilitaremos todo lo que sea necesario para que se apruebe cuanto antes esto. Creo que no tenerlo es renunciar a la autonomía municipal y renunciar a unas ayudas a las que podemos optar y que nosotros siempre le apoyaremos para que el Ayuntamiento de Orense tenga acceso a estas ayudas en protección civil, pero mientras no tengamos el PEMU no nos podemos plantear el solicitarlas porque la propia ley lo impide. Muchas gracias. Muy bien, pues acabamos, por favor, Nacho, últimas palabras. Un segundiño. Concejal de Democracia Ourensana. Gracias. Solo un par de apuntes. En las xuntas de área sí que os comunicábamos que se estaba trabajando en ello, que estaban elaborando el PEMU. Claro que está a vuestra disposición, os lo pasaremos para que tengáis conocimiento de ello. Y lo que referencia que me comentabas de Barbadás, que sepas que vuestra compañera de Barbadás nos llamó para que nosotros le diéramos contacto de la empresa, o sea que te agradecemos que nos sentamos un poco halagados de que hemos hecho un buen trabajo. Bueno, nada más. Gracias. Muy bien, pues votamos. ¿Votos a favor? Democracia, perdón, Partido Popular, PSOE y BNG. Y abstención, Democracia Ourensana, y votos en contra ninguno. Muy bien, nos vamos a la siguiente moción, que sería la 4.7, moción do Grupo Municipal Socialista para ampliación de prazas do programa Xantar na Casa no Concello de Ourense. Ten a palabra outra vez Natalia Benéitez, un segundiño, cando queiras. Ben, a segunda das iniciativas do Grupo Municipal Socialista, que debería a veces ser innecesario traelo aquí, pero neste caso, pois, creemos que oportuno e imprescindible, non? Sabedes que fai uns meses tamén trouxemos a debate aquí outra moción para que se mantivera o servizo comedor sobre rodas, un servizo que o certo é que se foi desmantelando paulatinamente e no que o actual goberno municipal nunca tivo interese en que seguira adiante, non? Cando realmente finiquitou o comedor sobre rodas, sí que é certo, e nós así o valoramos, que o programa Xantar na Casa non deixaba de ser un bypass para manter, de algunha maneira, con respiración asistida, ese servizo básico esencial para moitas persoas maiores e dependentes da nosa cidade, que non era o comedor sobre rodas, pero entendíamos que podía ser algo positivo, polo menos para que non desaparecera este servicio, non? E así o dixemos e así o fixemos. Firmouse un convenio por parte da Xunta de Galicia e o Concello de Ourense para implantar o programa Xantar na Casa e neste ano 2025 estaba topado, por dicilo de algunha maneira, en 62 prazas. Un servizo que recordemos que o alcalde decía, pois desde barbaridades de que había 18 persoas usuarias, ata que non tiña demanda, ou que era literalmente unha merda, non? O caso é que desde que se firmou, despois de 4 meses que quedaron sen servizo os antigos usuarios do comedor sobre rodas, empezaron os novos usuarios do Xantar na Casa, esas 62 prazas cubríronse de xeito, eu penso que inmediato, e antes de comezar o que é o período estival, na última xunta de área de servizos sociais, a concelleira da área confirmábanos que esas 62 prazas estaban cubertas, que había 9 persoas en lista de agarda e tamén sabemos que a demanda non se queda só aí, que hai outra serie de persoas, a pesar de que o goberno municipal non publicita o servizo, sí que é certo que se o publicitara máis demanda habería, non nos enganemos. Ben, que é o que pasa aquí e por que traemos esta iniciativa? Porque o convenio firmado recolle unha adenda para que esas persoas que poidan estar en lista de agarda non queden en lista de agarda permanentemente ou desistan de pedir o servicio. E por que o traemos aquí? Porque a pesar de que varios grupos políticos xa o pedimos na Xunta de Área, xa nos diriximos á concelleira delegada, incluso ao goberno municipal, aquí non se move nada sen que o fagamos público e o traslademos á cidadanía, non? E máis cando é algo que non lle interesa e que para eles non é un tema capital, como outros temas en materia de política social que hoxe seguramente sairán no pleno. E que é o que ten que facer o Concello de Ourense para dar cobertura a esas 9 persoas que están esperando en lista de agarda? Pois o primeiro, dirixirse á Xunta de Galicia, que eu entendo que non terá ningún problema en firmar esa adenda, en aumentar o número de prazas como está recollido na cláusula oportuna, e poñer a contía económica necesaria para canto antes que esa xente teña o servizo, non? Non deixalos nun limbo esperando a que se calen e desistan. Pero o que ademais queremos é que, ademais desas 9 persoas, se contemple unha previsión para que de aquí a final de ano se aparecen máis persoas, tampouco queden tiradas e que de cara ao 2026 haxa unha anualidade acorde cas necesidades. É dicir, planificación, diálogo e colaboración institucional. Eso do que, desgraciadamente, escasea moitas veces este goberno co resto de administracións. Nós creemos que a demanda vai medrar, que Ourense é unha cidade moi envellecida e que non é de recibo e non é admisible que haxa veciños e veciñas que non podan gozar dun servizo básico. Polo tanto, pedimos o evidente e pedimos que deste pleno todos os partidos políticos, incluído o Goberno municipal, se comprometan a colaborar coa Xunta de Galicia para que ningunha persoa maior ou dependente quede atrás e sin un menú a domicilio. Ogallá non houbera desaparecido o comedor sobre rodas, ogallá non tivéramos que utilizar este bypass, ogallá que este goberno apostara de verdade polas políticas sociais para as persoas maiores. Pero dito esto, e a pesar de ser redundantes, nós sempre imos traer aquí e pedir onde faga falta a cobertura social necesaria para quen máis o necesita en Ourense. Gracias. Tempo clavado, Natalia. Por parte do BNG, Nerea. Cuando queiras, 5 minutos. Vale, bo día. Levamos xa pasou un ano desde que se trouxo o convenio, pouco, bastante máis dun, bueno, algo máis dun ano, desde que se trouxo o convenio a este pleno para o xantar na casa e volvemos falar do mesmo, entre outras cousas porque efectivamente aquel convenio chegou tarde, e chegou tarde por culpa dun goberno municipal que quería cargarse o comedor sobre rodas e que non planificou a solución con tempo. E chegou tarde porque ese mesmo goberno municipal se desentendeu das súas obrigas e permitiu que houbera pois dúcias de persoas que pasaran sen ese servizo durante meses e non lles importou. E chegou tarde porque non había vontade política, como se sinalou naquel pleno, de planificar con axilidade este programa que, ademais, como xa advertimos tamén naquel momento, ía ter unha demanda moito maior do que agardaban desde o goberno. Entón, aquí estamos despois, un ano e pico despois, con 62 persoas no programa e 99 na lista da garda. E a verdade é que ás veces falamos así como de convenios, de informes, non sei que, eu creo que se perde así un pouco o sentido da realidade, pero é que neste caso non estamos falando de la nada, en plan, estamos falando de vidas de persoas, estamos falando de persoas maiores que igual é a única comida que toman no día por ter este servizo, estamos falando de persoas en situación de exclusión social que tamén no mesmo, e estamos falando de persoas en situación de dependencia que igual non poden facer a súa propia comida por sí mesmas. Entón, non sei, eu creo que aquí hai xente agardando, igual que pode pasar coas axudas de emerxencia, e xente que non pode agardar, en plan, que non está nese momento da súa vida en que poidas dedicarlle 7 meses a esperar a que alguén che dé un prato de comida. E, jova, ao final, é que son uns neglixentes, porque sabendo que ían abandonar o comedor sobre rodas, permitiron que pasaran meses até que asinaron o convenio para o xantar na casa. Un convenio que, bueno, xa se sinalou naquel momento no pleno, que tamén pois era un pouco diferente, porque o servizo non é exactamente o mesmo, porque o xantar na casa viña diario e este, bueno, pois teñen diferenzas. Entón, agora mesmo iso, temos 62 persoas adheridas, máis 9 en lista de agarda, ou sexa, 71. E o que comentou a Natalia, que tan sequera está ben publicitado, entón podería haber exponencialmente moitísima máis xente que queira facer parte deste programa e non este ao día de hoxe, que, por certo, o de publicitalo recóllese no convenio e tampouco cumplen. Entón, a pregunta é moi fácil. Canto lles importan os servizos sociais? Porque nós, digamos, dicimos, bueno, pobriños, en plan, vale, fóiselles, e é un despiste o que pasou para que se tardaran 5 meses en asinar este convenio. Pero é que o despiste xa é a norma, entón. Nós non podemos pensar que é un accidente cando se repite con todos os servizos sociais, porque aparte de que é falta de vontade política, é unha decisión consciente. Porque o que fixestes co xantar na casa, fixéstelo coas unis, fixéstelo co SAF, coa teleasistencia e cos pisos de emerxencia. Entón, sempre o mesmo, cero planificación e cero prioridades e compromisos cos servizos sociais. E tamén creo que comentaba Natalia que Ourense é unha das cidades máis envellecidas da Galiza, pero tamén do Estado español. E un sitio que debería ser vanguarda e pioneira en servizos sociais, en atención á dependencia, en reforzo dos servizos comunitarios, está á cola de todo, de todo. Entón, temos un concello que recorta, que atrasa, que abandona e que se dedica á foto e á propaganda mentres a xente está sen o máis esencial porque as competencias non son propias. E desto podemos falar as veces que sexan necesarias, porque ademais nós tamén pois temos moitas veces a mesma opinión de que os concellos asumen competencias que non lles son propias, pero é que non podemos pasar pola vida da xente, por riba da vida da xente, porque as competencias non sexan propias. Entón, nós, reforzar un pouco o que se pide na moción, de nós pedimos que se cubran inmediatamente xa esas prazas, pero tamén que se pense a longo prazo que se vai facer con isto e como se vai solucionar para que a xente non este agardando meses un prato de comida, que é unha cousa escandalosa. Entón, bueno, iso, creo que temos que deixar de usar de excusa a Xunta, o consorcio e a todo o mundo e as competencias e facer pola xente, porque ao final as veciñas son as que pagan esta falta de compromiso e, sobre todo, as que máis precisan dos servizos sociais. Moitas grazas. Moitas gracias, Erea. Por parte do Partido Popular, Ana, cuando queiras. Moitas gracias, Aníbal. A ver, señora Benéitez, Natalia, non lle chame iniciativa, chámelle proposta. Chámelle proposta porque, a ver, no pleno de xullo deste mesmo ano, xa fomos nós o Partido Popular, sí, os que xa advertimos con claridade que había persoas en lista de agarda para acceder ao programa Xantar na Casa. E fomos nós, a través da nosa compañeira, que aquí está, de Noelia Pérez, os que lle preguntou directamente á concelleira, a vostede, Tamara, denunciando que, por falta de plazas, quedaban persoas maiores en ese servicio esencial. Entón, por favor, non lle chame iniciativa e chámelle proposta ou como lle queira chamar. Porque hoxe estamos aquí con esta moción do Partido Socialista que vén a decir o mismo que nós xa dixemos fai 2 meses. Pois miren, benvida sexa a súa iniciativa, pero como sempre, vostedes a rebufo, porque nós, xa lle digo, xa o adiantamos e aquí está, vólvolle repetir a nosa compañeira, xa fixemos a denuncia pública e xa reclamamos solucións. Pero porque nós sempre, sempre, sempre imos priorizar a defensa dos servicios sociais na nosa cidade e onde faga falta. E se hoxe existen as listas de agarda, a responsabilidade é única e exclusivamente, sinto moito ter que dicilo, deste goberno municipal, porque pois este goberno municipal nin cree, como din vostedes, nos servicios sociais, nin aposta por eles e cando teñen que priorizar, pois sempre deixan de lado a quen o precisa. Como tamén ben dixeron vostedes, xa sabemos que non é a primeira vez que pasa, porque pois vostedes, este goberno, xa deixaron no ano 2024 4 meses sen servizo aos usuarios do antigo programa municipal, como ben dixeron, comedor sobre rodas, e como non, como sempre, tivo que vir a Xunta de Galicia para rescatar este servizo co que o actual programa Xantar na Casa. Desgraciadamente, pois tamén teño que estar de acordo en que este non é un servizo calquera. E xa non falo de levarlle un menú ou unha comida á xente. Estamos a falar de un servizo que é pois estar un anaquiño con esa xente, con esas persoas, e comprobar que están ben, que non teñen ningún problema, e tamén é algo que tanto que falan vostedes da España vaciada, tamén este servizo axuda a que as persoas maiores pois queden a vivir na súa casa e non se teñan que ir pois a unha residencia ou a outro sitio. Polo tanto, creo que xa non é un servicio de dar un menú, senón que é un servicio pois de moitísimo máis, de humanidade. En Ourense temos agora mesmo 62 prazas. Eu dubido moito que 62 prazas sexan suficientes, porque ademais, evidentemente, temos esas 9 prazas en lista de agarda, pero tamén estou de acordo co Partido Socialista en que hai moitas persoas que nin sequera coñecen ese programa. A difusión do servicio, a difusión deste servicio é realmente insuficiente porque hai moita xente maior que nin sequera sabe que pode pedir ese servizo. E eso, por comprobación propia, hai moita xente maior que non sabe que existe o servicio. E esa publicidade tamén é responsabilidade do Concello, tamén o é. O que non podemos entender é que, existindo unha demanda real, que o goberno municipal siga de brazos cruzados, porque a súa resposta, concelleira, en xullo á nosa compañeira Noelia Pérez, foi un xa o estudiaremos. E como pode dicir que xa o estudiarán cando hai unha lista de agarda para un servicio que desgraciadamente pois é tan necesario? E oxalá non existira, porque eso significaría pois que non era necesario, valga a redundancia. E queda claro que o problema pois nin é da Xunta, nin son os convenios, nin é o programa, senón que o problema é realmente a inacción que teñen vostedes, o goberno municipal, cando teñen que solucionar unha necesidade que a vostedes pois non lle interesa, non lle interesa ou pois que, como di o alcalde, a menudo pois non lle vai dar votos. Polo tanto, pois dende o Partido Popular, nós, como sempre, temos moi clara a nosa postura en algo tan importante como é isto, e imos apoiar, por suposto, a moción, porque consideramos que é necesario ampliar as prazas e que tamén é necesaria pois a sinatura dunha adenda ao convenio para garantir máis usuarios e máis recursos. E, por suposto, tamén entendemos que deben existir campañas de información e de difusión para que todas as persoas que desgraciadamente pois non cumpren, sino que teñen uns requisitos que o necesitan, pois que o coñezan o servicio. Gracias. Gracias, Ana. E por parte do grupo de goberno, Tamara, cuando queiras. Ben, bos días de novo. Aquí traemos unha moción, efectivamente, en numerosas xuntas de área me preguntaron sempre cal era o número de usuarios de Xantar na Casa, e creo que mes a mes, se non o preguntaba un grupo, preguntaba a outro, e todos os meses respostaba. Como ben dixo Erea, este convenio firmouse en xuño de 2024, xa hai máis dun ano. Este convenio firmouse para 62 usuarios, cando naquel momento non chegaban nin a 40. Nestes meses que me preguntaron en xunta de área todos os meses cales eran os números de usuarios, en máis dun ano había prazas libres en todos e cada un dos meses. Digo por esa horrible fatal previsión que dixeron que non ia cumprir. En máis de 12 meses chegaron esas prazas. Hai 2 meses que non. E no tocante ao de xa o estudaremos, cando dixen eu que no momento de que se cubriron as prazas, dixen que xa estudarei, precisamente porque que non me gusta a demagoxia. Eu primeiro quero saber se se pode, se non se pode, revisar o convenio, revisar os presupostos e revisar todas as tramitacións de todos os expedientes. Para a demagoxia xa están outros. Por outra banda, evidentemente, habendo lista da garda, non temos ningún problema en falar coa Xunta para facer unha adenda, se neste caso que é preciso aumentar o número de prazas. Polo tanto, o noso voto vai a ser a favor. de poder facer unha adenda e poder incrementar o número de prazas se é preciso. Nada máis. Moitas gracias, Tamara, por a brevedade tamén. Segundo turno, espera que baixemos un minuto. Eras Natalia, sí. Natalia, cuando queiras. Son. Empezarei pola voceira do Partido Popular. Sinceramente, a nos danos igual que foi primeiro, o ovo ou a galiña, pero o da iniciativa e proposta, xa lle digo, con que traballaran un pouquiño máis xa se nos adiantarían en todo. Sería, vamos, fenomenal, xa lle podían chamar o que quixeran. Miren, eu agradezco o apoio de todos nesta iniciativa, que non por evidente deixa de ser necesaria. Tamén me alegro especificamente non só do apoio do equipo de goberno, senón do Partido Popular, que teñan claro algunha postura. Eso é noticia neste pleno. Pero sí que é certo que o resumo de todo isto é que non é admisible que haxa veciños e veciñas sen cobertura. E isto sí é un pouco falta de previsión de todos e a veces de vontade política, porque non só depende do goberno municipal, tamén depende da Xunta de Galicia. E algúns membros aquí do grupo municipal están moi cerca do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, que tamén se pode poñer en contacto co Concello e que non teñamos pois que vir a pleno para que empece a moverse a maquinaria, non? O que decía a concelleira é así, hai que dotar orzamentariamente, hai que revisar o convenio e nos apoiámoslo sempre, apoiamos o convenio, apoiamos económicamente todas as modificacións orzamentarias que haxa que apoiar para continuar e mellorar este servicio e apoiaremos esa adenda. E ogallá que teñamos previsión para o que poda vir no 2026. Se se informase mellor, a demanda sería maior é unha evidencia, porque ao igual que se informa excesivamente dunhas cousas, neste caso pois non se informa en absoluto. Isto é unha necesidade básica, pero está claro que se houbera a mesma difusión que outras cousas que non son tan importantes, duplicaríamos o número de prazas, mire o que lles digo. E non falamos dun luxo, falamos de dereitos básicos, saúde, benestar e dignidade. Tampouco creo que ninguén discrepe con esto. E non vai de un partido político, vai de humanidade e responsabilidade cas persoas. Polo que si hoxe somos capaces de garantir que todas esas persoas e as que queiran podan ter un prato de comida na súa casa en próximas datas e non teñan que estar agardando e ademais podan seguir vivindo a súa vellez de maneira autónoma nos seus domicilios, pois que queren que lles diga? Ao mellor neste salón de plenos de vez en cando todos e todas valemos para algo. Moitas grazas polo apoio, seguiremos traendo iniciativas, tamén se se animan outros grupos, por suposto, que en materia social así imos propostas. Moitas grazas, alégrome que saia adiante e que traballen conxuntamente para que sexa realidade pronto. Gracias, Natalia. Segunda quenda, Erea, cuando queiras. Hai unha frase que me gusta moito, que eu asocio a Mafalda, porque teño un libro en que a di, pero non sei exactamente de quen é, tampouco me importa, porque para min é de Mafalda, que é algo así como que o urxente sempre prima sobre o importante, non? E eu creo que este pleno é un exemplo, non?, de que se non tiveramos que estar facendo a lista de tarefas do goberno municipal, dicíndolle que fan o PEMU, que faga unha liña de bus que transporte a xente da Ponte e do 21 e de Palmés cara ao centro de saúde, que faga que arranxo do xantar na casa, pois creo que poderíamos facer propostas moito máis guais, aínda falta a nosa, que é a do Safi, tamén é bastante o de que o urxente prima sobre o importante, porque é moi complicado, non, intentar pensar a futuro cando temos que estar iso, facendo a to-do list deste goberno municipal e dicindolles de hai que facer isto, hai que facer isto, e despois é como, sí, xa estamos facendo, e é como, pois, Tamara, estaredes facendo, pero que non nos dá a sensación de que esteades facendo, non? Eu non sei se temos que vir cada pleno a, igual, ahora ten que ser esa nova estratexia, non? De dicir, a ver, que lles falta? Entón, pactamos, eles levan esto, elas levan o outro, nos levamos esto, e así vanse cumprindo as demandas que levamos facendo durante meses. Entón, non sei, eu creo que isto non tiñamos que ter chegado a traer aquí unha moción, ninguén,. que tiña que terse feito en cuanto se soubo que había xente na lista da garda, e non sei, creo que eso, que en algún momento o importante debería primar sobre o urxente, igual así poderíamos facer un Ourense que vale a pena. Gracias, Nerea. Segundo turno, Ana. Cuando queiras. Espera. So. Iba a falar solo para o Partido Socialista, pero vou falar tanto para o Partido Socialista como para o Bloque Nacionalista Galego. Tres puntos, simplemente tres frases. A primeira é que nós, o Partido Popular, temos moi clara a nosa postura. E a nosa postura é, primeiro, Ourense. Os que non teñen clara a postura son vostedes, que son bastante trileiros dependendo de onde lles chegue a orde. Primeiro din que van facer unha cousa e logo despois fan a contraria. Logo, señora Benéitez, cando a vostedes lles interesa, resulta que dá igual quenes foron os primeiros ou quenes foron os que presentaron a proposta, non sei que tal. Cando a vostedes non lles interesa, de repente, pois dá igual quen presente as cousas. Pero cando lles interesa, ven que vostedes din que foron os primeiros. Pero xa lle digo a todos, aquí o importante é esto que acabamos de, creo que todos estar de acordo, eso é o primordial, eso é co que nos temos que quedar. Creo que o único co que temos que son acordos efectivos. Grazas. Grazas. E cerramos a intervención desta moción coa concelleira Tamara, cuando queiras. Nada, simplemente engadir que, como xa dixen antes, Nerea, podes falar de demagoxia o que queiras, de que nos marcas a liña, de que sí, de que nos pos os deberes que temos que facer. Pode falar de demagoxia o que queira, pode pedir hasta unicornios volando se lle apetece, eu fálolle de xestión, de burocracia, de expedientes e de outra cousa que non ten nada que ver con brindis ao sol. Grazas. Gracias, Tamara. Pois sometemos esta moción á votación. Votos a favor da mesma. Por unanimidade do pleno. Pasamos á moción 4.8, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á defensa do sistema público de atención e dependencia e a mellora do servicio de axuda no fogar SAF. Aquí hai unha emenda que presentaba, creo que o Partido Socialista, non? Non sei se a aceptades ou non, que é o primeiro que aceptada a emenda, entonces procedemos a abrir xa o debate, aprobaríase ou o que sea coa emenda incluída. Vai ser, quen vai a ser por parte do Bloque Nacionalista Galego? Ruth. Ruth, sí. Cuando queiras. Pois hoxe, dende o Bloque Nacionalista Galego, traemos unha moción que pon o foco no sistema público de atención á dependencia en Galiza e agardamos que o Concello de Ourense pois manifeste o seu compromiso co mesmo, como un dereito esencial da veciñanza e tamén como un alicerce fundamental do sistema do estado de benestar. A día de hoxe, o sistema público de atención á dependencia en Galiza está a sufrir un proceso de desmantelamento. E isto afecta a todos os concellos do país, incluído o Concello de Ourense e a súa veciñanza. A día de hoxe son 2000 as persoas que agardan por unha valoración da dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia e situándose o tempo da agarda en nunha media de 361 días. O mínimo é que a Xunta, como administración pública, pois deixe de incumplir os prazos establecidos na propia lei e que reduza os tempos de espera, o que vai favorecer que as persoas dependentes e as súas familias teñan un acceso á prestación de dependencia máis áxil. Así mesmo, Galiza inviste por persoa dependente 1.317 euros de media fronte a media estatal de 2.000 euros. Polo tanto, dende o BNG reclamamos un incremento de investimento ata acadar polo menos a media estatal. Un servicio esencial tamén na atención á dependencia é o servicio de axuda no fogar. E neste punto, dende o Bloque Nacionalista Galego, queríamos lembrar a Teresa de Jesús, traballadora do SAF, do Porriño, que foi asesinada mentras desempeñaba o seu labor nun domicilio despois de que se puxese en coñecemento do Concello e da empresa de que estaba sendo víctima de acoso nese domicilio. Teresa denunciouno e non se activou ningún mecanismo de protección porque a día de hoxe non existen. E o Partido Popular debería poñerse as pilas, porque a Xunta ten a competencia exclusiva en materia de servicios sociais e deberían poñer en marcha os mecanismos necesarios e non votar en contra, como fixeron no ano 2020 ante unha proposta do BNG para impulsar eses protocolos de prevención en casos de agresión nun domicilio, de violencia machista ou discriminación, que foi rexeitada polo Partido Popular no ano 2020. O servicio de axuda no fogar é un servizo que está ao bordo do colapso por falta de financiamento e está ao bordo do colapso en todo o país porque o veñen denunciando os concellos e tamén a FEGAMP. E ante este colapso, por falta de financiamento, a solución do Partido Popular foi retirar 17 millóns de euros do financiamento do servicio de axuda no fogar nos últimos 2 meses, ao tempo que aumentaba as axudas asistencialistas para que foran as familiares ou as veciñas as que coidaran a persoa dependente no fogar por uns míseros 400 euros que non chegan nin ao salario mínimo interprofesional e aínda por riba devolvendo ás mulleres as tarefas dos cuidados na casa. O SAF é un servizo que prestan os concellos, pero non son os concellos os que teñen que financialo. A financiación ten que ser 50% Xunta, 50% Estado, e nin Xunta nin Estado están a cumplir. Na actualidade, tanto a Xunta como o Estado están a financiar o SAF con 12 euros a hora, cando o custe da prestación do servicio neste 2025 de media de 23,6 euros a hora. E esta situación repercute de xeito negativo no financiamento dos concellos, así como na oferta dun servicio de calidade. E temos o exemplo de Ourense, onde estivo a ofertarse un servizo de baixa calidade, un servizo que caducou en decembro do ano 2022 e que estaba incumprindo sistemáticamente o contrato. Era unha empresa que se lle iniciou un expediente sancionador en xullo do ano 2023. Aínda así, a empresa continuou a prestar o servizo en precario desde decembro do 23 ata o pasado xullo de 2025. E continúa a ser a mesma empresa con diferente nome a que continúa a prestar o servizo, unha empresa que incumpría sistemáticamente. Eso sí, agora en vez de 17,67 euros a hora, pois vai o primeiro ano a 23,26 euros a hora, o segundo a 24,01 e o terceiro ano a 24,85. E agardamos que ahora con estas Espera, espera, xa. Agardamos que con esta subida a empresa poida cumplir. Nada máis. Continúo no segundo turno. Ben, o primeiro, pois, a agradecer ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego que trae a colación o tema da situación do servizo de axuda no fogar, en xeral do sistema de atención á dependencia na nosa comunidade e na nosa cidade. Para nós é un tema, a verdad que fundamental e clave tanto na vida diaria da nosa cidade como no resto de Galicia. E por iso é importante que analicemos todos e todas a situación deste sistema de atención á dependencia, que teñamos todos os datos e toda a información, non só porque é un dos piares básicos do sistema de benestar, senón que é un ben recoñecido por lei e as administracións teñen que garantir que se cumpra e que chegue a todos e a todas con calidade e con dignidade, porque afecta, non nos enganemos, a persoas dependentes e ás súas familias, que hoxe en día pois, nos pode afectar a calquera de nós. E que decir? Pois o primeiro, por suposto, nós estamos a favor, podíamos matizar. Algún dos puntos de acordo que plantexa o Bloque Nacionalista Galego na súa iniciativa, pero en canto ao financiamento do servizo, porque temos unha posición similar e totalmente rotunda con respecto a eso, e o que é fundamental é que compartimos a preocupación no deterioro que está a sufrir o sistema de coidados en Galicia. E eso depende do infrainvestimento da Xunta de Galicia, que está gobernada polo Partido Popular e que vimos denunciando sistemáticamente tanto no Parlamento galego como nos concellos de Galicia, onde gobernamos ou non. E que pasa con iso? Cal é a consecuencia real? Porque hai unha sobrecarga para os concellos que teñen que asumir competencias que non son propias deles e que tamén, en moitos casos, supón un financiamento extra para poder garantir este servicio fundamental. E non é unha cuestión de que sea un debate ideolóxico, eu creo que como anterior punto da orde do día, non? Eu creo que quero pensar que por encima dos debates ideolóxicos está a humanidade en algúns aspectos, o sentido común. En Galicia e en Ourense os datos son claros. Hai listas de agarda interminables, a atención chega tarde e mal, e Galicia, precisamente, é a comunidade con menor investimento por persoa dependente, que non é un tema menor tampouco. O noso grupo, a maiores do que plantexa o Bloque Nacionalista Galego, pois o que engade con esta emenda é unha vertente máis en canto ao persoal e á dignificación da situación laboral, ademais de que é necesaria unha mellor planificación por parte da Xunta de Galicia que optimice a seguridade desas persoas que no SAF pois fan un traballo fundamental e que, como todos sabedes, pois por desgraza, no pasado mes de xuño vivimos unha realidade dramática, que unha auxiliar de axuda no fogar no concello de Porriño foi asasinada pois por unha persoa ou un familiar dunha persoa dependente a que atendía, non? A traxedia tamén puxo luz sobre outras cuestións, que son as que engadimos porque creemos que podíamos mellorar esta moción, e a inseguridade laboral nun servizo que está totalmente feminizado e que dende a Xunta de Galicia, neste caso, que é a dependente do servizo, non se fixo o suficiente para garantir esa seguridade laboral nos últimos anos. E por que non fixo o suficiente? Porque desde o 2008 temos obsoleto non existe ese novo plan estratéxico de servizos sociais. 16 anos, casi 17, non? Que levamos sen el, cando debería ser obrigatorio renovalo cada 6 anos. Que pasou aí? Por que non existe ese plan estratéxico? Pois eso é unha das cuestións que poñemos sobre a mesa. Non se entende que se pase deste tema de puntiñas, non? E logo tamén engadimos que hai que cumprir un real decreto que é o que obriga a avaliación dos riscos laborais en todos os domicilios de Galicia no SAF e tamén tomar medidas preventivas. Non queremos que volva a pasar o de Porriño nin unha vez máis. Por iso hai que cambiar o chip e recurrir a quen é organismo competente para que haxa seguridade, recoñecementos médicos preventivos e tamén protocolos antiacoso. E continuarei na segunda quenda. Gracias, Natalia. Por parte do Partido Popular, Noelia, cuando queiras. Bueno, pues nada, muchas gracias. Yo siento tener que decir hoy, porque este tema me parece muy importante, que esta moción no va ni sobre dependencia ni sobre el servicio de ayuda en el hogar. En el fondo, en la forma y en las intervenciones, creemos que es pura propaganda de los dos partidos políticos. Porque en estos momentos, en Galicia la Xunta está invirtiendo más que nunca en dependencia. La Xunta de Galicia está atendiendo a más personas que nunca y está abriendo más plazas públicas que nunca. Es cierto que hay cosas que mejorar. Yo no se lo voy a discutir y concuerdo con usted. Hay más cosas, hay muchas cosas que mejorar en todo lo relacionado con la dependencia, en todo lo relacionado con el SAP, como en otras muchas cuestiones que dependen de cualquier administración pública. Pero lo que no vamos a apoyar es que vengan aquí a tergiversar la realidad. Porque quienes están desmantelando, pues que escuché la palabra desmantelar, Y quienes no están cumpliendo con los ciudadanos en materia de dependencia es tanto el Partido Socialista como el Bloque Nacionalista Gallego. El Partido Socialista en el Gobierno central, que sigue sin dar a Galicia, y fíjense bien lo que le digo, a Galicia el 50% de los fondos que marca la ley que ustedes mismos aprobaron. Y tengo que escuchar aquí infrainvestimento de la Xunta de Galicia. Y el Bloque Nacionalista Gallego, que presume de defender a los trabajadores, hemos estado hablando aquí de los trabajadores, es solo hasta que gobiernan. Cuando gobiernan, son los primeros que vulneran sus derechos. Ustedes vienen aquí con un discurso así amable, pero debajo de ese discurso solo hay frialdad y cálculo. Ese es el Bloque Nacionalista Gallego. Miren, por no respetar, no respetan ni los descansos de las trabajadoras del SAF. Pregúntenle a las de Vilar de Barrio, porque ha salido en los medios de comunicación, conocemos todos ese caso. A nada que se rasque, a nada que rasque cualquier ciudadano en lo que ustedes hacen, quedan retratados. Por lo tanto, hoy tampoco vienen a mejorar la vida de las personas dependientes en Ourense. Es un discurso más de escaparate del Bloque y del Partido Socialista y un ejercicio de hipocresía política de quienes no cumplen con los ciudadanos y aún por encima se creen con la autoridad moral de darnos lecciones a los demás. Reitero, hay que seguir invirtiendo en todos los servicios incluidos en la ley de dependencia. Yo creo que en eso estamos todos de acuerdo, pero en este año 2025, la Xunta de Galicia en dependencia está invirtiendo más de 700 millones de euros. El SAF tuvo un incremento de un 8% este año. Aporta 12 euros por hora a los ayuntamientos, un 24% más que en el 2020 y se está negociando ya una nueva subida con la FEGAMP, sin necesidad de que lo vengan a pedir aquí ni Bloque Nacionalista Gallego ni Partido Socialista. Y ustedes hablan de recortes en su moción, y yo les estoy diciendo que no los hay. Bueno, yo no, los datos le demuestran que no los hay. Por lo tanto, solo hay dos opciones. O aquí hablan de recortes y de desmantelamiento por mala fe, mintiendo a sabiendas de que están mintiendo, o lo hacen por desconocimiento. Pueden escoger ahora, tienen tiempo para escoger cómo que prefieren quedar en este pleno, si prefieren quedar de mentirosos o prefieren quedar de mal informados. Pero en cualquiera de los dos casos, lo que le están es contando mentiras a los ciudadanos, porque ni hay ni habrá recortes en el sistema de dependencia. Y de esos 700 millones, el 70% lo está sufragando la Administración autonómica. El Estado solo está poniendo el 30%, cuando está obligado por ley a poner el 50%. Y cada año va reduciendo más, primero el 40%, después el 30%, en el 2024. Nos deben 2.500 millones de euros. Dígame usted cuántos dependientes gallegos y cuántos dependientes ourensanos podíamos estar atendiendo con ese dinero. Pero fíjese hasta dónde llega la hipocresía del Bloque Nacionalista Gallego, que le pretenden hacer creer a los ciudadanos que están preocupados por los dependientes, que en el año 2020 les dijeron, a cambio de hacer al señor Sánchez presidente, que cumpliese con el 50% de Galicia. Cero nos dio. Señora Reza, cero. Y como quedaron contentos con que no nos diera nada, volvieron a firmar otro en el 2023, volviendo a pedirle algo parecido. 2 años después, cero también. Pero ustedes ahí están callados. Sí, están callados. ¿Y sabe por qué? Porque el otro día nos enteramos no. Espera, vete. Ahí. Se pudieron enterar ustedes también, y lo podían haber dicho hoy, que al País Vasco sí le va a pagar el 50% a lo que le obliga la ley. Claro, ¿y el bloque qué hizo? Calladito. ¿Y el Partido Socialista de Galicia? Calladito, porque tenemos que seguir manteniendo al señor Sánchez con respiración asistida en Madrid. Entonces, pues sí que doy juego yo, que hablan todos. Yo no dialogo con dos, que dialogo con toda la oposición. Por eso que nosotros no vamos a blanquear hoy. Reconozco que los plazos tienen que agilizarse. Reconozco que hay que seguir invirtiendo en dependencia. Yo creo que los 27 que estamos aquí opinamos lo mismo, pero no vamos a blanquear la hipocresía del Bloque Nacionalista Gallego. Gracias. E por parte do grupo de goberno, Tamara, de novo, cuando queiras. Ben, de novo, o Partido Do Bloque Nacionalista Galego trae aquí unha moción hoxe con 7 puntos, dos cales os 6 primeiros é instar a Xunta a, instar a Xunta a, instar a Xunta a. O PSOE presenta unha emenda que engade 5 máis con instar a Xunta a, instar a Xunta a, instar a Xunta a. Vamos a ver. A min está moi ben como entretemento o partido dialéctico entre uns e outros, pero que non toca aquí. Non toca aquí. Estamos fartos de dicir de que todos teñen representación no Parlamento para levalo, que este non é un tema, porque ademais, como todos dixeron, as competencias non son neste caso municipais. Logo falarei do que sí que nos respecta. Eu non falei no teu turno. Por favor. As competencias non son neste caso municipais, como partido está moi ben, pero que isto non toca aquí, toca no Parlamento de Galicia. Pero que para máis inre, normalmente traen aquí unha moción. Ademais, esta xa trouxeron o ano pasado, xa se debatiu aquí, e se debatiu tamén na Diputación, donde falara Bernardo, logo aquí o señor Pumar, creo lembrar. Sí. Puga, perdón, o señor Puga. E xa se debatiu aquí e volvemos a reiterar o que dixemos sempre. Isto léveno ao Parlamento. Pero normalmente traen aquí e logo levan alí. Neste caso, non. No último Parlamento de Galicia xa o levaron. No último Parlamento de Galicia xa o levaron e non llo aprobaron. E ora despois traeno aquí. Non tiñan outra cousa, simplemente porque queren seguir coa súa demagoxia de queremos, pedimos, facemos. Bueno, poden seguir co partido dialéctico e cas competencias que non toca aquí. Vou falar do que facemos nós con respecto ao que dixeches ti, Ruth, do contrato de xantar na casa, perdón, do SAF. Como ben dixeches, neste ano vense de adxudicar un novo contrato logo dun proceso de licitación e de adxudicación limpo, co cual, se a mesma empresa, unha empresa diferente, a mesma con outro nome, sí ou non, nós non entramos, eu non elixo e ti tampouco, porque é un proceso de licitación e de adxudicación limpo. Digo por a mención que fixeches a que se gañaba a mesma empresa ou non, como se fose cousa nosa. En segundo lugar, o novo contrato sí que pasa de 17 euros a 23,26 e a nosa parte, pómola. Nós pasamos de dotar 4 millóns de euros ao ano a ter que dotar 7. O novo contrato vaise a 21.891.088 euros. E nós estámola por. Que máis? No tocante a... Puñan aí no último punto que solicitaban que nós asumísemos o 30% da suba para os beneficiarios. Ben, tal como está establecido nas ordenanzas, que ademais a última revisión foi feita por vostedes, puxeron que o que queda do cuarto que ten que pagar o usuario, en función da súa renta, paga ou non. Nós estamos pagando o 30% dos usuarios que non se poden permitir. Hai usuarios que pagan cero. Entón, que están a pedir? Leron o convenio, leron a ordenanza ou é que veñen sen lelo? Non entendo nada. Pero do resto poden seguir co partido, que está moi interesante, dialéctico. Nada máis. Gracias, Tamara. Pois vamos ao segundo turno. Baixamos un minuto e damos ya a palabra a Ruth. Moitas grazas, señor Pereira. Pois sinto moito que falando da dependencia e das necesidades que temos en materia de dependencia, pois ter que dicir que debaixo deste discurso do Partido Popular, un discurso moi amable, se atopa un partido fanático, endogámico, corrupto, un partido fanático, endogámico e corrupto que incluso chega a votar en contra da subida das pensións, un partido fanático, endogámico e corrupto que mesmo, ademais de votar en contra da subida das pensións, dice que non, que a débeda aqueles que a eles que non lle condonen ningún tipo de débeda. Un partido que cando estaba Mariano Rajoy gobernando e cando non cumplían co 50% estaba coa boca pechadiña como un peto, o BNG reclamouno co Partido Socialista e reclamouno co Partido Popular. Danos igual quen goberne no Estado. Ímolo seguir reclamando, que cumplan. E en relación a que este tema de instar a Xunta, pois claro que hai que instar a Xunta, porque a Xunta é a que ten, a Xunta é a que ten que cumplir. A Xunta e o Estado, a Xunta e o Estado teñen que financiar. este servizo. E claro que hai que instar a Xunta e dicirlle que polo menos nós levábamos no programa das municipais eleve esa cuantía a 20 euros, que é o que lle pedimos, e con carácter retroactivo. E a día de hoxe subiuse un 30% aquí no Concello de Ourense o prezo da hora. E ese 30% de subida estáselle repercutir aos usuarios e ás usuarias. Polo tanto, hai usuarios e usuarias moitos que están pagando un 30% máis. O único que decimos é que fagan como fixeron outros concellos, asumir esa subida para que non teñan que pagar e despois vostedes reclamarlle á Xunta, que é que non ten que pagar. E sí que hai unha ordenanza do ano 2014. Esa ordenanza do ano 2014, o Bloque Nacionalista Galego, creo que non. Bueno, non sei se estaba, sí, non estaba aquí. Bueno, non sei ahora mismo. Esa ordenanza, bueno, na oposición sí, esa ordenanza do ano 2014 pódese modificar, ten 11 anos. Digo eu, como se modifican outro tipo de cousas ou como se purga funcionarios, que se fai dun xeito moi rápido e moi áxil aquí neste concello. E despois tamén dicirlles que respecto á licitación do SAF, ao Bloque Nacionalista Galego resúltalles incomprensible que a licitación a leve a mesma empresa que leva anos incumplindo. Unha empresa, alguén vén á miña casa a arranxar algo, faino mal e vólvolle dar ao traballo outra vez. Estamos de broma. Isto non é así. E ademais, cando houbo unha persoa desa mesa de licitación que preguntou por que se estaba a retirar o informe técnico de valoración das empresas. A esa persoa díxoselle que, bueno, que eso non tiña nada que ver, que ahora había outro informe e era o que había que utilizar. Por que se lle negou? Eso está recollido, é público, pode ver todo o mundo, está colgado na páxina web. Por que se lle negou esa información á empresa? Por que a empresa aguantou todo este tempo en precario? Por que? Bueno, non digo nada máis. E, polo tanto, entendemos que é de xusticia que a Xunta e o Estado asuman ese custe que non teñe que asumir o Concello, porque o Concello está gastando 12 millóns de euros que non ten por que gastar. Eses cartos débeos gastar a Xunta e o Estado, e debe investir eses cartos na dependencia e no servicio de axuda no fogar. Pois habrá que lle reclamarlle a eles que o fagan. Digo eu. É un contrato suficientemente importante neste Concello como para traelo aquí, para que asumen ese custe da hora. Vale, gracias. Natalia. Menos mal que dixen que non era un debate ideolóxico, senón... A ver, Al final converteuse. A ver se poñemos un pouco de Sí. orden. O primeiro, con respecto ao Partido Popular e instar a Xunta de Galicia. Eu creo que hai algo impepinable que tamén teñen que darnos a razón vostedes. Hai que reformular o financiamento aos concellos con respecto ao servizo de axuda no fogar. Da man da FEGAMP, sí, porque sí que é certo que a FEGAMP ten a responsabilidade de coordinarse cos concellos e pode ser a entidade que coordine mellor todo ese traballo para plantexar un financiamento alternativo. Os concellos están afogados e a quen lle teñen que reclamar é a Xunta de Galicia. Pero como pode decir vostede queixarse dos fondos de dependencia cando vostedes acaban de rexeitar a quita de débeda simplemente por bailarlle as aguas ao seu candidato Alberto Núñez Feijóo? Non se entende, señores, algo que é bo para Galicia, algo que é bo para Galicia, non se pode rexeitar simplemente porque o único que buscan é sacar rédito político. Pois mire, coa dependencia e co SAF élle o mesmo. Só teñen que cumprir a lei. Desde 2008 non a cumplen. Non hai plan estratéxico de servizos sociais en Galicia. Cada 6 anos non fixeron nada en 16 anos. Por que non cumplen a lei? Por que non constitúen unha mesa técnica da dependencia para analizar todo iso e para reclamar a quen lle haxa que reclamar e colaborar de outra maneira cos concellos? Pois porque non lles interesa, prefiren anclarse, sí, na propaganda e noutras cuestións antes de afrontar o problema con valentía quenes son realmente competentes. E por que non se crea un observatorio do sistema de dependencia para analizar todos esos datos e poñer sobre a mesa solucións? Por que, cando o organismo competente é a Xunta de Galicia? Miren, con respecto ao equipo de goberno e á democracia ourensana, porque vostedes levan 6 anos gobernando. 6 anos nos que, señora concelleira, Democracia Ourensana leva presentado máis de 10 mocións neste concello para instar a Xunta de Galicia a algo. O sea, deixen a hipocresía. Quere que lle poña un exemplo? 2022, instar a Xunta de Galicia a continuidade da autovía AG 31 de Celanova a Lobios, verdad, señor Ojea? E aínda non era vostede diputado no Parlamento e traían mocións aquí. Bueno, entonces, deixen de facer trampantojos. Teñen que estar de acordo con esto. O Concello de Ourense necesita financiación da Xunta de Galicia para ter un servizo de calidade para as persoas de Ourense en atención a domicilio. Esto non é culpa do PP, nin do PSOE, nin de nada, simplemente é sentido común. É igual que o do tren. Vamos a ver, teñen que deixar ese discurso baleiro e non poñer en cuestión quen defende o tren ou non. No, vostedes, o seu é subirse ao tren e intentar, con argumentos burdos, poñerse como que non son os demais partidos e que son diferentes aos demais. Pero caen nunha contradicción, que vostedes, ao final, terminan facendo exactamente o mesmo, buscar rédito político. E son, ou bueno, aquí en Ourense xa é o Partido Popular a súa marca branca, pero son exactamente o mesmo que o Partido Popular. Igual, polo tanto, neste caso, en esta moción, nós votaremos a favor, por suposto, pido o respaldo para que se acepte unha emenda de adición que suma que a defensa do sistema público de dependencia, que ademais apoia ás persoas usuarias e, sobre todo, ás profesionais que exercen o seu traballo dunha maneira moi digna, pero a veces insegura e precaria. Moitas grazas. Turno ahora para Noelia, do Partido Popular, cuando queiras. Bueno, gracias de nuevo. Señora Reza, yo creo que recurrir al insulto fácil, lo único, yo no le insulté, no, perdone, yo le di datos. Usted recurrió al insulto fácil y recurrir al insulto fácil lo único que pone de manifiesto y lo único que hace es retratarlos. Mire, cada vez que les desenmascaramos con datos, sacan su verdadera cara, la radicalidad del bloque nacionalista gallego, con esos 4 insultos que nos dedicó. Dicho esto, señora Benéitez, la quita no trae ni un euro más a ningún gallego. Ni uno, al contrario, los gallegos deberemos más. Pero bueno, si en un tema de SAF y de dependencia ustedes llegaron a hablar de la quita, ratifico lo que dije al principio, que les importa el SAF y la dependencia, cero. Vienen aquí a hacer únicamente política. Nos pedía usted observatorios, mesas, en definitivamente más chiringuitos. Pues para mejorar la atención a la dependencia en Galicia no necesitamos más chiringuitos. Lo que necesitamos es que, le reitero, que el Gobierno nos dé los 2.500 millones de euros que nos debe. Y una cuestión más, porque al País Vasco sí se los va a dar, a Galicia no. Les pregunto qué van a hacer ustedes. Le pregunto, 2.500, le va a dar el 50% de la ley de dependencia al País Vasco. María Jesús Montero. Por lo tanto, le pregunto a usted del Partido Socialista por qué a Galicia no, porque a lo mejor pueden hacer alguna gestión cualquiera de los dos. Y señora Silva, yo creo que sí debería prestar atención. ¿Sabe por qué? Porque este debate sí que toca aquí. Y toca aquí porque en el año 2023 el Gobierno de España, a través de un Real Decreto y de forma unilateral, se lo digo por si no lo sabía, modificó, sin contar con nadie más, el sistema de prestaciones en dependencia. Se ampliaron las cuantías de las prestaciones y eso supone más obligaciones para los ayuntamientos si no ha contado con ellos para darles financiación. Por lo tanto, sí que es un tema que afecta al Concello de Ourense. Y acabo ya, porque se dijo en la primera intervención del Bloque Nacionalista Gallego una falsedad. Se dijo que se había retirado dinero de la atención a la dependencia y no es cierto. Miren, Mire, ningún ayuntamiento del SAF, pues no se ha retirado. Mire, ningún ayuntamiento consume todas las horas que se le conceden. Y la Xunta de Galicia ha concedido todas las horas que le han pedido los ayuntamientos y ninguno las consume. La Xunta, cuando hace sus presupuestos, y eso es gestión presupuesta al máximo, pero llegado un momento, cuando ve que va a quedar dinero en esas partidas sin gastar, lo que hace es reasignarlo a otros programas de cuidados. No se ha eliminado nada. En este caso, el bono en el hogar. No se pierde ni un solo euro para la ayuda de nuestros mayores ni para la ayuda de dependencia. No hay ningún tijeretazo ni hay recortes. Lo único que hay es una buena gestión. Lo que se está haciendo es gestionar bien el dinero de todos los ciudadanos. Sí, señora Reza, sí. Mire, gobernar es ver en dónde está el problema e intentar solucionarlo. Muchas gracias. Gracias. Pois rematamos a moción co turno de Tamara, cando queiras. Nada, simplemente tres puntualizacións. A señora Pérez, cando queira, poderíame dar clase, porque usted leva moito máis tempo ca min sentada aí que levo eu, pero non sei quen lle dá clase a quen a día de hoxe, digo por a mención a Norma, que creo que de momento controlo as que levo eu. No tocante á señora do BNG, me parece que fixo unhas acusacións bastante graves sobre un proceso de licitación e de contratación, bastante graves. Vostede saberá, falar por falar é gratis, pero estamos falando dun proceso de contratación, dunha mesa, bueno, de moito diñeiro público. No tocante ao que dixo a señora Benéitez, é certo que aquí traíamos mocións de instar a Xunta, como vostede dixo, e como vostede deu a data, ata 2023, que curioso porque non tiñamos representación na Xunta de Galicia. Ahora temos o noso compañeiro Armando. Ahora teño o noso compañeiro Armando Ojea, donde, por certo, cando levan alí a Xunta non temos ningún problema en apoialos. Esta mesmo que levaron o mes pasado ao Parlamento foi apoiado por o grupo de goberno. Pero aquí non toca. Nada máis. Perfecto, Tamara. Eu sí que quero, antes de someter a votación, profundizar un pouquiño, porque o iba a facer, xa o fixo ela, neste caso, os compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, porque esa mesma cousa pasou, non sei se lembras, Luis, cando nun Consello Municipal de Deportes Acciona, a empresa gana a licitación máis que limpa do servizo de limpeza e votaches en contra porque había salido non os audios ou non sei que. Eu penso que é bastante serio o tema de poñer como deixar unha mínima duda sobre como se está licitando ou sobre os servicios destas licitacións que están medianamente claras. Eu naquel momento que tú formas parte do Consello Municipal de Deportes quedei francamente sorprendido, porque creo recordar como que me pedías que como é posible que Acciona, que se contemple que Acciona. Eu realmente non daba crédito naquel momento, e hoxe sí que é verdad, Ruth, que a sensación que tiven eu foi exactamente a mesma. Douche palabra sin ningún problema, pero por lo menos a min, e creo que aos seus compañeiros quedoulle esa sensación. Dende o BNG simplemente puxemos de manifesto e fixémolo público, falámolo aquí, o que está recollido nas actas das mesas de contratación e, porque eso está aí recollido, non todo o mundo accede a esas actas, e é o que puxemos hoxe, eso está recollido nunha acta dunha mesa de contratación e fixemos un relato de como foi evolucionando o servicio, o sea, de como foi o contrato da empresa, que volve a ser a mesma que agora, é un relato que estamos facendo dos feitos. É un relato. Eu solo che digo que si preguntamos un por un, probablemente levaríaste unha sorpresa dos que tivemos a sensación como que se poñía en entredito esa licitación, como foi no seu día o do Consello Municipal de Deportes. É un relato do que pasou. Sí. Bueno, non tiña pensado intervir, pero acaba de facer unha afirmación que me deixa bastante sorprendido, non? Como si quixera sementar algunha dúbida respecto de que nós pomos en cuestión os procedementos. Nós claro que pomos en cuestión os procedementos cando consideramos que hai que polos en cuestión. E esta situación a que vostede se refire, eu creo recordar, non sei se era esa empresa con ese nome en concreto, pero eu fixera unha mención a que había unha empresa que fora condeada e que, por tanto, a mí non me parecía de recibo que o Concello contratara cunha empresa que previamente fora condeada. Agora mesmo estou falando de memoria, pero gustaríame bucear nesta cuestión e aclaralo, porque a min paréceme absolutamente gratuito a afirmación que vostede acaba de facer. Perfecto, Luis. O nombre da empresa era esa, o nombre da empresa foi a que ganou a licitación, e si se lle permitiu presentarse a unha licitación con opcións de ganar, non sei se había sido condeada ou non había sido condeada, pero ten tanto dereito como calquera. A eso me refiro, a esa sembra de duda, pero e xa procedemos á votación. Temos o mesmo dereito no, tú podes, claro, de plantexar as nosas dúbidas al respecto dos eso, procesos sin de ningunha duda, sin ningunha duda. Bueno, digo porque en todo caso sempre que consideran que no, que para dicimos nada, non se trata de eso. Atentatorio contra honorabilidade das empresas, si é que as empresas teñen honor. Perfecto. Sometemos a votación entonces a moción. Votos a favor da mesma. Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista. Votos en contra, Partido Popular e Democracia Ourensana. Pois nada, pasamos ao punto número 5, asuntos de urxencia, que neste caso non hai. E o punto número 6, que é a parte de información, impulso e control con rogos e preguntas, que xa... Moi ben. Pois entón vamos a facer seis rogos ou seis preguntas por grupo municipal. E despois tamén contestaremos aquí unhas que me deixaron do PSOE. Pero moi rápida. Se non a teño. Bueno, del PSOE. Bueno, empezamos con el BNG, por favor. BNG. Vou facer dúas eu e despois o resto os meus compañeiros e compañeiras. Ben, a primeira cortita e al pie, no? Cando teñen previsto saldar dunha vez as débedas pendentes con policías locais, bombeiros e demais persoal municipal polos traballos realizados? Pois, habla de las diferencias de unos pluses, no del sueldo principal. No sé quién puede responder a esta pregunta con más conocimiento y criterio que yo, los datos concretos. No sé si Tamara o si el señor secretario puede decir algo. Sí. Señor secretario, entonces le preguntamos, sí. Ah. Conozco, no por mi faceta de secretario, pero sí era de coordinador general y de director general en funciones en el periodo vacacional de director general de Recursos Humanos. Están en trámite, son expedientes reglados que están en trámite en el Servicio de Recursos Humanos. Es todo lo que le puedo decir. Es decir, no disponen ahora mismo de crédito adecuado y suficiente para pagarse eso y están en tramitación. Estas semanas que estuve yo, 2 semanas de agosto como director general de Recursos Humanos, pues se remitieron algunas propuestas, concretamente pues, en temas de ayuda social, a fiscalización, van saliendo y siguen su curso burocráticamente. Vamos, no puedo decirle más. Muy bien, pues la segunda, por favor. Sí, a veciñanza da rúa Berea Vella, na Ponte, leva moito tempo demandando unha serie de melloras, amosan a súa preocupación pola situación desa zona do saneamento e por cal vai ser a solución que se lle dea ao desaugue da futura piscina no Parque Coto de Canedo. Entón, a pregunta é si se vai a aproveitar esa obra, primeiro, por onde está previsto o desaugue, si se vai a aproveitar a obra para renovar, nese caso, tanto a rede de saneamento como a pavimentación desa zona. Me imagino que a pregunta vai máis para o concelleiro de Infraestructuras. Pois Fran, de concejal de Infraestructuras. Buenos días a todos, gracias alcalde. Sí, bueno, en referencia a esto, estuvimos hablándolo la semana pasada con los vecinos de Berea Vella en cuanto a una solicitud que era lo que más urgían, que era sobre el tema de desbroce de un poco de las calles adyacentes interiores a las casas, pues están muy agradecidos de que ya está solucionado. Y respecto al tema del abastecimiento, está previsto ampliar el colector existente a un colector de 1000, porque va a recoger todas las aguas que vienen de Parque Canedo y Y si una vez que aprovechemos para abrir y renovar el colector, pues también pavimentaremos, que teníamos un presupuesto ya previsto también para eso. Muy bien, perfecto. Señor Puga del BNG. Ben, pois unha tamén breve. En relación cos radares instalados en distintas rúas da cidade, a pregunta concreta é cando teñen previsto a entrada en funcionamento? Creo que entran este mes de septiembre, me parece. En este? Sí. Outra, un rogo, máis que unha pregunta, ás persoas que, bueno, fomos, nos molestamos en ir ver despois do lume de Seixalbo, non? Cales foron os motivos, máis alá despois da situación dramática que viviron alí tamén a veciñanza, e constatamos que se produxo por un problema de chispas do tren, non? Curiosamente, vese clarísimamente que non estaba o suficientemente limpo, de maneira que as xestas estaban casi conectadas na zona de dominio de Adif coa parte do monte, non? E aí, a raíz desas chispas que foron pegando lume, é por o que saltou e provocou os problemas. Por lo tanto, o rogo que facemos é que se traslade desde o Concello tanto a Adif como a Renfe. Digo a Renfe porque utilizan vagóns moi vellos, moi antigos, que son os que van provocando as chispas, e este ano, coas condicións climatolóxicas que se deron naqueles días, vale? Por lo tanto, tanto Renfe, por o tema dos vagóns, como a Adif, por o tema da limpeza que corresponde das zonas urbanas de Ourense, que se dirixa ao Concello para que cumplan estrictamente a lei e que a teñan perfectamente limpa, porque recurrentemente está habendo problemas coas vías do tren que provocan incendios. Que nós lles facemos chegar a Adif ou queda eso no aire? Ou nós temos que facer chegar a Adif unha instancia ou algo? A ver, sí. Eu creo que como rogo quedou claro, vale. verdad, que o Concello se dirixa a Adif e a Renfe perfecto. para que uns non teñan esos vagóns en tan malas condicións e outros que teñan todo limpo. Moi ben. Moi ben. 4 ou 5? 5 ou 4. 5, eu. Dígame. Sí, as redes sociais do Concello de Ourense levan sen actualizar desde o día 16 de xuño. O que? As redes sociais do Concello de Ourense. Entón, obrigando a veciñanza a ir ás súas redes persoais e se opinan o que tal, pois bloqueadas. Entón, se pode ser que actúen as redes sociais como teñen e que se actualicen. Que es un ruego? Es un ruego? Sí, sí. No, es un ruego, muy bien. 6. Vale, a fonte do tinteiro... Bueno, es que sepa, le contesto, no hay ninguna obligación de actualizar las redes sociales del ayuntamiento. Pero es un podo ruego, rogar. vale. ¿Eh? Que as actualicen, Sí, sí. non? Puedes rogarlo, sí. As túas, bueno. ¿Y el 6? Sí, a fonte do tinteiro, que é un reclamo histórico e fonte de saúde e benestar para as usuarias, pois rogamos tamén, que eso sí que é competencia do Concello de Ourense, a ver si tampouco, que a decenten e a arranxen porque dá pena vela. Sí, a tinteira. Segundo, Fran va a hablar ahí. Bueno, se reparó la semana pasada porque alguien la golpeó y, digamos, la rompió lo que es la parte del grifo y lo que es los platos los vamos a restaurar y usaremos un material que no se deteriore con el tipo de agua termal. Lo que se estaba usando hasta ahora, la pintura dura muy poco, entonces usaremos un acero corten o seguramente lo haremos unos platos de piedra. Nada más. Muy bien, muchas gracias. Pasamos al Partido Socialista. Sí, Natalia, por favor. Dando continuidade á pregunta tamén que facía o compañeiro BNG con respecto aos veciños e veciñas de Verea Vella, nós o que queremos saber, que tamén era unha das súas preocupacións, é se o goberno municipal vai aproveitar que van a, agora que xa informaron a veciñanza de como van a ser esas obras de instalación de colector, si van a aproveitar ou non para renovar a rede de abastecemento da zona, que non o explicitou o concelleiro, e si tamén van a poñer por fin orden desde a Concellería de Seguridade e xestionar o aparcamento nesta zona, que se convertiu nunha guardería de vehículos. Realmente aí hai máis de 100 persoas que viven alí, e que pois xa non é que non podan acceder, eles, sino que tampouco poden acceder. En que zona, dixo? Verea Vella, antigo Santiago Apóstol. Está na rúa Ribeirinho á dereita. Entón, si van a aproveitar a oportunidade que dan estas obras para abastecemento novo, para a accesibilidade nas beirarrúas que non teñen, e si tamén van a aproveitar para eso, para poñer orden ao aparcamento ilegal que alí se produce e que perxudica aos veciños residentes. Muy bien, segunda. Non van contestar. Hizo una. No, le contamos por escrito. Oh, hablas de no, habla ya, no, le contestamos ya, perdón, le contamos ya, Fran. Bueno, es lo mismo que dije antes. Simplemente la zona ahora mismo tiene abastecimiento y saneamiento. El saneamiento deriva en este colector, que ahora hay riesgo de que con todo lo que va a recoger pues, pueda entrar en carga, y por eso lo vamos a renovar. Con la renovación del colector también mejora toda la red de saneamiento de la zona. Una vez se haga eso, se pavimentará completamente nuevo, que eso estaba pendiente también de hacerse, pero preferimos esperar ahora que vamos a abrir la calle, pues para luego no tener que abrir dos veces. Vale, gracias. Bien, la número 2, Natalia. Con respecto ás obras de reforma integral do Xardín do Posío, preguntarlle tamén ao goberno municipal, ao concelleiro delegado neste caso, por que durante estas últimas datas non funciona o sistema de rego e se deixou secar pois toda esa flora existente no xardín, ademais de por que non se expón públicamente á veciñanza, como xa requerimos noutro pleno proxecto, e que non se dé lugar a esta preocupación evidente bueno, xustificada para nós. Me dá a sensación de que hecho usted unha formación falsa gratuita. Creo, eh? Fran, por favor. En primer lugar, el proyecto es público desde el momento en el que se licita, está en la plataforma de contratos del Estado y lo puede descargar cualquiera. Sí, pues está seguro porque de ahí lo bajan las empresas, es decir, el pliego técnico está no. Al portal. Es público igual, es igual. Lo puedes descargar igualmente. En segundo lugar, todos los grupos son conocedores del proyecto, que vino aquí a dotarse de crédito, y las obras se están realizando con normalidad y según lo planificado. El resto son bulos, la mayoría son bulos y mentiras para tratar de meter una alarma social a la gente innecesaria. Y nada más, y esperemos que en unos meses la obra esté ejecutada y todos lo podamos disfrutar en el jardín. Lo que yo me pregunto es por qué Natalia te haces eco en un pleno del Ayuntamiento de Orense oficial de un bulo, sin saber si se estropeó el riego, cómo afirmas que se estropeó el riego y que los árboles no se han regado y que están muriendo especies por falta de agua. ¿Cómo puedes decirlo sin saberlo? Has dicho eso. Explíquenos, por favor, por qué se estropeó el riego y las aguas tal. Has hecho una afirmación. Explícolle, simplemente dixen porque non se había regado, eu non dixen que se estropeara o rego. Non sabes que non se regou, porque decir, díganos porque non se regou, es afirmar que non se regou. Como sabes que non se regou? Pero mire, eu non teño unha bola de cristal para saber que se estropeou o sistema de riego. Pero non afirmes, pero es que has afirmado, Natalia. Pero que non afirmei. Sí, dijiste, por qué non se regou? Estás afirmando que non se regou. Mire, o que lle estou afirmando é que as especies están secas. Eso lo di, pero ¿dónde sacas tú que están secas? Pois vaya por alí e mire. Pero ¿dónde sacas? Además non puedes entrar. Es que ya hemos preguntado a los técnicos, oye, dicen esto, es cierto, no, se está regando, está todo bien. Eu pregúntolle aquí, basicamente, pero porque si foran tan transparentes como dicen que son e non esconderan información, non teríamos que estar normalmente guichando, ¿no? preocupados por esto, claro. Queredes guichar, é a verdad. Pero que queredes nas obras entrar? Ei, poñed, no. que vai entrar a veciñanza ás obras, Mire, veña, non sexa hipócrita. Por favor, por Vostede dá información do que lle interesa. E neste caso, pois non cierto, lle interesa Natalia Benéitez. Tercera pregunta, por favor. Pois xa rematei. Tercera. Tercera es María, un segundiño. Non, volto ao cole para distender. O proxecto ao que sí que poden acceder as empresas do Xardín do Posío, se poidese o alcalde de Ourense na súa rede. A ver. Tercera pregunta. Esto no es un debate ni contestar la contestación de Fran. Esto es un ruegos o preguntas. ¿Cuál es la tercera ruego y pregunta? No te me pongas a contestar la segunda e debatir con Fran. Por favor, ruegos y preguntas. Enfadouse. No, hombre, es que vale, se puede ser jetas. Pregunta. O luns, día 8 de setembro, comeza o colexio, desexarlle sorte aos, sobre todo aos rapaces e ás súas nais e pais os pequenos que comenzan este ano a súa escolarización, e o colexio leva aparellado o inicio das actividades extraescolares das que dependemos moitísimos pais e nais para organizar a nosa vida. O Concello de Ourense, neste caso o Consello Municipal de Deportes, temos deficiencias dende sempre con respecto ás pistas polideportivas e a asignación aos distintos equipos, e aínda non están confirmados os horarios dos que dependemos milleiros de pais e nais nesta cidade. Entón, era por saber se o Consello Municipal, que dende logo ten moitos problemas nese tema e os intentan solventar continuamente, saber cando se lle vai trasladar aos distintos clubes deportivos da cidade os seus horarios para que eles llos trasladen cando consideren aos. Aníbal Pereira. Ese é unha das labouras específicas da Coordinadora Municipal de Deportes, que é Marta Míguez. Sacou unha primeira listado provisional, abriuse un período de alegacións e no momento en que se respondan cada unha das alegacións, pois xa será o que vai a quedar definitivo. Pode ser cuestión, creo que na semana que vén debería quedar. Estamos intentando a maiores pois establecer algún tipo de convenio con algún tipo de colegio ou instituto para habilitar esas pistas para que os equipos que queden un pouco descolgados pois teñan esa ubicación física. Muy bien. Cuarta pregunta, por favor. Que non che costaba nada pór o proxecto nas túas redes sociais e os que non estén bloqueados, como a min, poden acceder a él. A cuarta pregunta é que era por preguntar como vai a relación de postos de traballo, a súa modificación e aprobación do Concello de Ourense. De que? A relación de postos de traballo, a súa modificación no Concello de Ourense. Eu seguro que contestan que se está traballando nelo, pero penso que existe máis se cadra unha premura, porque veo a este pleno hoxe un informe do secretario xeral do pleno que di que a relación de postos de traballo actual é ilegal e debería de iniciarse un expediente de revisión de oficio. Entón, o di con matices en mitad dun informe, pero di o secretario xeral do pleno que hai determinados postos de traballo deste concello que poderían ser ilegais e, polo tanto, se debería de iniciar un expediente de revisión de oficio. Ya estamos con ello. Entón, eso é unha interpretación nunha ficha, correcto? Sí, bueno, pero ya estamos con ello. Esperemos, este mes igual ya se lleva alguna modificación. Se van a llevar paulatinamente modificaciones de dirección de crédito. É que se leva traballando moito tempo. No, es que hai dos formas, o hacerlo de golpe con una gran modificación ou ir poco a poco. En principio vamos a ir poco a poco. Sí, pero porque eso... los más precavidos prefieren eso. Yo prefería de golpe, pero bueno. Como, yo prefería hacer como la línea de autobús. Todo de golpe. Sorte con eso, ¿sabes? Tamén. Recuerdo lo que dijo Maquiavelo, lo malo todo de golpe y lo bueno poco a poco. Grazas. A ver, quedan dos más el PSOE. Cristina. Hola, bo día. Seguindo o fío do que dicía María do comezo de curso, gustaríanos saber, xa que empeza o luns, cando estarán resoltas as listas definitivas para o comedor escolar, de axudas a libros, asumindo que non pasará de outros anos que quedarán fora familias que si teñen os requisitos, sobre todo ter en conta que as bases están obsoletas e o orzamento moi pouco, insuficiente. As listas definitivas sairán logo de dar o prazo de enmendas legal establecido nas listas provisionais. No tocante a dar cabida a esa lista da garda, como fixemos nos últimos anos, démoslle cabida a todos e cada un dos alumnos que estaban en lista da garda, non quedou ningún fora. Vale, e ahora a sexta, algunha máis? Non, fixeron solo cinco PSOE, non hai ningunha máis. Sí, Cristina, outra. Nada máis. Moi ben, pois gracias. Ah, pois mira, xa que fixeron solo cinco, vou aproveitar para unha sexta. No, Natalia, es tuyo, viene firmado por ti. Eh? Viene firmado por ti. Una solicitud que hicisteis por registro la contesto ya aquí porque tiene que ver con los autobuses y así ya queda contestada. Vale, sobre os autobuses nada, simplemente preguntáis a publicación inmediata do estudio de mobilidade e a demanda na consistente reestruturación. Esto de aquí que hacéis es el típico, bueno, a publicación inmediata do estudio de mobilidade na que se manda. O que vos queredes a resposta que buscades é que non hai estudio. Nós entendemos que non fixo falta ningún estudio para facer esa modificación de líneas. Esa é a resposta. A número 2 é a representación dun mapa corporativo entre as líneas actuais e as novas, incluindo... Non vamos a facer a presentación dun mapa corporativo comparando as líneas. É o que nos faltaba co traballo que temos. A terceira é a convocatoria urxente dun proxecto de información e participación pública cos veciños, asociacións, sindicatos e colectivos sociais, é que nos faltaba. O cuatro é o establecemento dun período piloto ou fase transitoria como lección ou posibilidade de axustar antes de consolidar os cambios. Non podemos facer programas pilotos de cambio de línea, non se fai en ningún lado. E o terceiro é transparencia nos custos operativos e financeiros do novo modelo. A transparencia xa é o que obliga a lei. Entón creo que xa queda contestada esa carta que me fixo. Te quere dar as gracias? A ver. Grazas pola resposta e simplemente trasladarlle que non esperábamos menos. Vale. Alcalde. Que, señor Seara del Ben? Sí, no, digo, que dixo? Que dixo? Sí, dixen señor Seara do BNG. Ah, no, vale. No, digo para o futuro, Esas preguntas contan como unha única pregunta. No, me foi por aproveitar a ocasión. No, digo por saber. No, foi porque como era un tema de autobuses e viña a colación para contestar no pleno. Ah, vale, correcto. Bueno, Popular van facer 6, 5 ou menos, verdad? Non sabedes, non? Bueno, quen empeza? Sonia Ogando, non? Pumar. O señor Javier, sí. No sé si darle las gracias por lo de señor, si me llama mayor o lo que sea. Tres ruegos y una pregunta. Primer ruego, el plan de estabilización va con mucho retraso. Le pediría que le diera un impulso, que le dedicara más medios, porque ya no fuera de plazo, vamos en, no sé, por Neptuno, ¿no? Y tal. Rogarle, hay un programa que me consta que ha funcionado muy bien y están los usuarios muy contentos, el programa de envejecimiento activo, que creo que va con un poco de retraso en este momento. Pedirles, mi madre es usuaria y me está muy contenta, pedirles que le den el impulso y lo creo que está pendiente usted de que licitar, ¿no? Pues tal, bueno, le alabo el ejercicio del programa y que cuanto antes mucho mejor. Después, hay un proyecto en el ayuntamiento que es el vial de Prabobó a Pereiro, que está pendiente de revisar los precios para poder tener... le pediría que hicieran la revisión de precios lo antes posible. Y una pregunta que tiene que ver con personal. Miren, le pongo en contexto porque si no, no se entiende la pregunta. En el año 2018 se sacó un decreto en el área de personal que sacaba la lista definitiva de admitidos y excluidos para el proceso de sargentos de incendios del Ayuntamiento de Orense. Fueron admitidos 3, ¿no? Entonces, en este verano salió en casación una sentencia del Tribunal Supremo que dice que una vez que salen estas listas de admitidos, esos opositores tienen unos derechos y en concreto tienen el derecho que hay que terminar el proceso. ¿Y a qué viene esto? Ustedes en la Junta de Gobierno Local del 5 de septiembre de este año han aprobado una... El 5 de septiembre es hoy. No, perdón. Pues, es hoy. Espere. Es esta mañana. De esta mañana. Sí, diga. Sí. Aprobaron una oferta pública de empleo de 3 plazas de extinción de incendios. Por los números que me salen a mí, me puedo equivocar, no hay 3 más 1, quiere decir, hay un proceso que hay que terminar, porque además está claro la jurisprudencia lo que dice sobre ese tema, y ahora se sacan 3. Entonces, quería preguntar, porque a mí no me salen los números, este procedimiento que no se terminó, ese puesto o plaza estaba incluido en estas 3, y si es así, les pediría que rectificaran el acuerdo y hicieran 2 más 1. Si no está, fenomenal, 3 más 1. Esa era la pregunta. Muchas gracias. No sé, le contestaremos por escrito. Vale. Vale. Venga, nada, vale, contestamos por escrito. Muy bien. Noelia. Yo quería reiterar un ruego, que es que en el mes de junio el Grupo Popular le pidió que actuasen en la acera que hay en la avenida de Marín, enfrente de donde está haciendo las obras Adif. No se puede utilizar la acera que está del lado de la estación, hay que ir por el otro lado. Está llena de baches, no tiene accesibilidad y empieza el colegio. Por ahí pasan muchísimos niños todos los días y pasan muchísimas personas todos los días. En el mes de junio nos dijo el concejal que era una cuestión de 2 o 3 meses y que se iba, y que si no, que se buscaría una solución consensuada. Pasaron los 3 meses, por lo tanto yo lo que le pido es que busquen una solución porque por ahí circulan muchos niños todos los días para el colegio y muchas personas mayores. Y Vale. ¿Nos queda una? Y nos queda una, Vale. Sí. Y la última es que les pediría que hiciesen una limpieza. Incluso dos te quedan, sí. Les pediría que hiciesen una limpieza exhaustiva en el Parque del Ribeiriño, porque los vecinos y vecinas se están encontrando allí con cosas no muy deseables. Entonces, que vayan a revisar lo que hay allí y lo que hay alrededor y que hagan una limpieza exhaustiva. Muy bien. Nada más, simplemente comentarle del debate que tuvimos antes de los autobuses y de las propuestas alternativas que poníamos al final, que ya tenemos algún feedback de algunos usuarios y de los pocos que hemos tenido, lo que nos dicen algunos usuarios que no representan obviamente a la mayoría, porque solamente son muy poquitos, si no sería falacia de generalización apresurada, nos dicen de que no quieren hacer un rodeo para que el autobús vaya al centro de salud del Puente y que prefieren desde la parada, desde la avenida La Marina, pues ir andando. Repito, son solamente los pocos usuarios los que nos han dicho eso, nada más. Bueno, se levanta la sesión.